Hello. Hi. Hi. Rinne mé dearmad an join button a bhrú. Ná bí buartha, sin ceart go leor. So, um, ok, so sin gach rud anois go raibh maith agaibh as sin a dhéanamh agus Tá na drag anois le clár Gael-Linn. Ha? Le clár Gael-Linn. Agus tá Maith agaibh. Fáilte roimh tweets má tá éinne amuigh ansin ag iarraidh aon cheist a chur orainn. Yeah, má tá éinne ag iarraidh aon cheist a chur orainn, bígí ag tweetáil. Freagróidh muid ar ball. Anyway, bhí Niamh ag críochnú suas faoi Siansa, is dóigh liom, an raibh? Bhí uirthi é a mhúchadh. Yeah, no, tá muid anois, yeah. Ó leithscéal. Bhfuil beo air? Tá muid beo agus tá mise ag cur isteach ar chuile shórt, tá brón orm. Tar éis an bhriseadh sin, fáilte romhaibh ar ais agus bhí Niamh just ag críochnú suas, is dóigh liom, faoi Siansa. Go díreach, bhí mé ag tagairt don phróiseas, an trí chéim a bhíonn i gceist. An dara céim ná go roghnaítear méid áirithe grúpaí le páirt a ghlacadh ins na ceardlanna as na teaglaim cheoil a thagann isteach chugainn i dtosach báire, nó na taifid a thagann isteach chugainn ar CD nó go leictreonach. Agus is éard atá sna ceardlanna ná bíonn deis ag na ceoltóirí óga am a chaitheamh le ceoltóirí aitheanta ar nós leithéidí Mary Bergin, Ciarán Ó Maonaigh, Muireann Nic Amhlaoibh, Cormac de Barra, ceoltóirí atá ag déanamh slí beatha is dócha trín cheol agus go bhfuil cleachtadh acu chomh maith ar a bheith ar a bheith mar bhall de ghrúpaí iad féin thar na mblianta so go dtuigeann siad an saghas discipline a bhíonn i gceist agus an saghas rud a bhíonn i gceist le cóiriú a dhéanamh ar chúrsaí ceoil agus ar chúrsaí amhránaíochta laistigh de ghrúpa. Agus ansin beidh na ceardlanna sin á reáchtáil idir an Aoine 27 Feabhra agus an Mháirt an 3ú lá Márta agus beidh tuairim is 32 grúpa nó mar sin páirteach iontu sin thar an 4 lá agus nuair a bheidh deireadh cloiste ag na moltóirí i mbliana roghnóidh siad an 8 ngrúpa is fearr astu sin le páirt a ghlacadh sa chraobhchomórtas agus beidh an craobhchomórtas ar siúl sa Cheoláras Náisiúnta arís i mbliana. Bhí sé lán go doras anuraidh, bhí atmaisféar iontach ann, bíonn i gcónaí. Agus tá an clár teilifíse fós le feiceáil ar YouTube nó ar suíomh Gael-Linn. Tá go deimhin, agus táimid ar ndóigh an-bhuíoch do RTÉ Raidió na Gaeltachta a dhéanann craoladh beo ar an ócáid gach uile bliain. Agus tá duaiseanna bhreátha le buachan ansin ag Craobh Siansa, príomhdhuais 2,500 agus trófaí Gael Linn, agus ansin don dara háit 1,000 2500 agus an tríú háit 750. Ach deirtear linn go minic nach é an duais nó na duaiseanna an sprioc ar chor ar bith ach díreach an deis a fháil seinm ar phríomh ar stáitse ceann de na príomhhallaí. ceoil atá sa tír agus is maith sin a chloisteáil mar is chuige sin atáimid le fírinne, ardán a thabhairt don tallann is fearr is dócha d'ógthallann cheoil agus amhránaíochta traidisiúnta na tíre agus an deis mar a deirim a thabhairt dóibh bheith bainteach le ceoltóirí agus amhránaithe aitheanta. Díreach, agus Dar ndóigh, tá stáitse eile á chur ar fáil againn i mbliana. Bhí, ó 2005, is dóigh liom, bhí Gaelscoileanna Teo i mbun comórtas ar a dtugtar Scléip, ach leis an socrú nua le Foras na Gaeilge agus a leithéidí, tá Agus nach bhfuil an póstaer go hálainn! Ar bhliain an Fiachra Ó Táirne. So tá Scléip á reachtáil ag Gael Linn ón bhliain seo ar aghaidh, ach é sin ráite, tá, in fairness di, tá Claire Spáinneach tar éis an-chuid cabhair a thabhairt dúinn, Claire atá ag obair le Gaelscoileanna. Tá sí tar éis a bheith an-chuiditheach ar fad leis an swap over, más maith leat, agus ní amháin sin ach go mbeidh sí ag teacht linn ag na réamhbhabhtaí agus ag an craobh chun cabhrú linn inár gcéad bhliain ina bhun. Ach céard tá in Scléip ach, you know, bhí Niamh ag caint ar na comórtais ceoil ansin, Siansa agus a leithéidí, ceol traidisiúnta agus amhránaíocht traidisiúnta. Ach chomh maith leis sin, dar ndóigh, bíonn corrdhuine ar scoil go mbíonn spéis acu sa rac-cheol nó sa phopcheol agus rince cruthaitheach agus leithéidí sin. So tá Scléip dírithe ar na Gaelcholáistí agus na scoileanna Gaeilge dara leibhéal, scoileanna Gaeltachta agus a leithéidí. Agus tá, is dóigh liom, 4 chomórtas ann. Tá ceol comhaimseartha agus tá comórtas ann do dhaoine aonair agus do ghrúpaí. Agus séard atá i gceist ansin ná ceol comhaimseartha ná grúpaí amhránaíochta nó daoine aonair ag casadh amhrán nua-aimseartha agus go hiondúil is rac-cheol nó popcheol nó a leithéidí sin agus mar a deirim comórtas do dhaoine aonair agus comórtas do ghrúpaí agus taobh istigh de gach comórtas freisin tá sóisear agus sinsear so faoi bhun Teastas Sóisearach, bhuel is dócha bliain 1 go bliain 3 agus bliain 4 go bliain 6 ansin do na sinsir. Agus so ceol comhaimseartha aonair, ceol comhaimseartha grúpaí. Tá comórtas ansin do rince cruthaitheach agus glacfar le rince cruthaitheach de chineál ar bith sa chomórtas seo. Is dócha an rud atá i gceist i ndáiríre seachas ballet nó seachas rince ar an sean-nós nó tada mar sin, is cineál bopáil agus rapáil agus a leithéidí sin nó Glacfar le rince cruthaitheach de chineál ar bith. Ní ghlacfar le rince ar an sean-nós, rince Gaelach ná ballet ann féin, ach glacfar le heilimintí díobh mar chuid de léiriú cruthaitheach ina iomlán. So, bígí cruthaitheach sibhse atá ag cur isteach air. Tá comórtas eile ansin do sceitse. So, is sceitse a mhaireann 10 nóiméad agus saothar nuachumtha atá i gceist. Tá cineál béim ar i Scléip ar rudaí a bheith nua-chumtha agus ins an chomórtas sceitse sin atá i gceist gur sceits 10 nóiméad agus nua-chumtha agus bheadh muid ag súil gurb iad na daltaí féin a bheadh ag cumadh na sceitse ach dar ndóigh le cuidiú ó na múinteoirí. Agus ansin chun gach rud eile a shní isteach tá comórtas ilchineálach agus clúdaíonn an comórtas seo Gnéithe nach gcuimsítear ins na comórtais eile, mar shampla seó draíochta nó seó grinn. Tá dreamanna anois ag déanamh greann as Gaeilge, Gael, Tá. Gaelgáirí. Gaelgáirí, na Gaelgáirí, yes. Iontach an t-ainm é sin. Ó, Gealgáirí, ab ea? Gealgáirí nó Gaelgáirí. Gaelgáirí. Tweetáil isteach. Tweetáil isteach. Gaelgáirí nó Gealgáirí, tá gáirí ann, pé scéal é. I know go raibh siad ag an, bhí siad ag an. Oireachtas. Ag an fest, ag an. Nach an Ploughing Festival, but an rud eile, an. An Féile Leictreonach. An Féile Leictreonach, bhí tusa thíos ann. Bhíodar páirteach ansin, nach raibh? Sílim go raibh, ní, yeah, yeah, bhí, yeah, i bPuball na Gaeilge, yeah, yeah, sílim go raibh, ní fhaca mise iad sna. Bhuel, má tá aon dreamanna óga ins na scoileanna atá ag iarraidh tabhairt faoina leithéidí sin, is ins an comórtas ilchineálach a bheidís, seó draíochta, seó grinn, cleasaíocht, puipeadóireacht, mím nó rudaí eile den tsórt sin, is féidir leo dul isteach faoin chomórtas sin. So it's, you know, de réir, bhí mé i láthair ag Craobh Scléip anuraidh agus bhí sé thar a bheith go maith anois, go háirithe na grúpaí ceoil, racghrúpaí agus popghrúpaí agus mar sin de, bhí an-lá ar fad againn. So táimid ag súil go mór le tabhairt faoi sin. Beidh muid, an t-aon difríocht, bhíodh Scléip á eagrú tar éis na Nollag, an rud ar fad ach i mbliana de bharr an cineál méid a bhíonn ar siúl againn díreach théis na Nollag le craobhacha Díospóireachta agus Siansa agus a leithéidí. Tá muid ag cur tús le Scléip roimh Nollaig. Beidh 4 cinn de bhabhtaí réigiúnacha, ceann i nGaillimh, ceann i gCorcaigh, ceann i nDoire agus ceann i mBaile Átha Cliath agus beidh sé sin ar siúl roimh Nollaig agus ansin beidh an chraobh ar siúl i mBaile Átha Cliath ar an 24ú lá de mhí Eanáir. So éinne amuigh ansin atá ag freastal ar Ghaelscoileanna don dara leibhéal, cuirigí shout orainn nó tá an t-eolas curtha amach, bróisiúr an-dheas ar fad, Scléip, curtha amach ag na scoileanna ar fad, cuireadh amach é sin an tseachtain seo caite. So, cuirigí ar ais na foirmeacha iontrála nó cuirigí glaoch orainn anseo i nGael Linn agus cuirfidh muid an t-eolas amach chugaibh. So sin rud amháin nua atá ar siúl againn i mbliana nach raibh ar siúl anuraidh. Agus cén áit a mbeidh, cé An ceann i gCorcaigh beidh sé ar siúl ins an Firkin Crane i gcathair Chorcaí. Beidh an ceann thiar i nGaillimh, beidh sé ar siúl sa Taibhdhearc. Beidh an ceann i nDoire sa Chultúrlann, Cultúrlann Uí Chanainn, agus beidh an ceann i mBleá Cliath sa Clasach agus beidh Craobh na hÉireann ins an Clasach freisin. Agus ó thaobh moltóireachta de, cén sórt moltóirí agus Bhuel, is dócha ó thaobh na moltóirí, bheadh mise ag súil go mbeadh thart ar triúr moltóir ann don lá ar fad so go mbeadh réimse eolais idir an triúr, go mbeadh ceoltóir, go mbeadh rinceoir, drámadóir, b'fhéidir, so go mbeidís ar fad ann don lá ar fad agus níl, de réir mar a thuigim ins na blianta atá imithe romhainn, ní rud ró-dáiríre atá i gceist ó thaobh an chomórtais ach Mar a deireann sé ar an póstaer álainn sin, is libhse an stáitse, tá muid díreach ag tabhairt an stáitse dos na daoine seo. Agus is dócha, nuair a chuimhníonn tú air, nuair atá tú, abair, ag dul ar scoil, scoil Ghaeltachta nó Gaelcholáiste, bíonn an-bhéim ar rudaí traidisiúnta ar nós na drámaíochta agus ceol trad agus a leithéidí sin agus is cinnte go bhfuil spéiseanna eile ansin freisin. Agus breathnú ar Seo Linn, an cineál ruda sin, tá an t-uafás spéise ag daoine óga ina leithéidí sin. So sin é. Beidh Seo Linn nua. Beidh Seo Linn nua. Ag teacht uaidh seo. Beidh, le cúnamh Dé, beidh an cineál ruda sin ar siúl. Le cúnamh Dé, beidh sé go maith. So caithfidh go bhfuil tú ar bís fá sé seo anois. Tá mé ar bís, a mhac. Ní bhíonn sé in ann codladh san oíche, like. Ag corraí ag iarraidh. Agus tá Jamie á rá seo leis nach bhfuil aon bhaint aige féin leis. Agus ar ndóigh, tá muid ag caint an t-am ar fad so faoi lucht dara leibhéal, ar ndóigh tá coirm ann chomh maith. Tá coirm ann agus tá. Do lucht. Bunscoile, yeah. Dóibh siúd go mba mhaith leo dul ar stáitse agus cinnte tá go leor daoine óga. Tús a chur leis ag aois breá óg. An t-X-Factor, mar a deir siad. Yeah, bhuel tá coirm bunaithe ar dos na bunscoileanna agus tá sé dírithe cuid mhór ar na Gaelscoileanna agus scoileanna Gaeltachta don bhunleibhéal agus tá sé ar siúl againn le trí nó 14 bliana anois agus ag éirí go hiontach ar fad leis. Séard atá i gceist i ndáiríre ná go gcuireann scoileanna seó scoile ar an ardán a mhaireann 20 nóiméad nó mar sin, gan dul thar 20 nóiméad. Agus an rud faoi, níl na rialacha ró-dhocht nó daingean, tá cead acu a rogha rud a chur ar stáitse an fhad is go bhfuil sé trí Ghaeilge. Agus cuid de na scoileanna déanann siad scoraíocht, cuid acu déanann siad cabaret, cuid acu ceoldráma, cuid acu just gnáthdhráma nó sceitse. nó meascán de rudaí mar sin agus an rud faoi níl aon comórtas i gceist so i ndáiríre is díreach ar mhaithe arís leis an stáitse a thabhairt dóibh ach tugann muid amach duaiseanna deasa agus déanann muid cinnte go bhfaigheann chuile scoil duais de chineál éigin agus tugann muid gradaim orthu agus bronnann muid iad ar ghnéithe des na seóanna a sheasann amach atá ar ardchaighdeán so abair dá mbeadh seó scoile agus go raibh an amhránaíocht ar fheabhas ann. D'fhéadfaimis ceann a bhronnadh don chaighdeán amhránaíochta nó d'fhéadfaí a bhronnadh ar aisteoir a sheas amach nó you know aon rud ins an seó a Sin rud sheasann is amach. fearr faoi, bhí mé i Sligeach ansin ag an deireadh seachtaine agus bhí daoine ag caint air agus ag rá gur iontach an rud é go bhfuil rud éigin ann nach bhfuil eilimint an chomórtais per se ag baint leis, like níl sprioc ann an rud a bheith go maith agus go hiontach ar stáitse ach ar mhaithe leo féin ach just nach bhfuil siad in iomaíocht le scoileanna eile mar is dócha Agus an labhraíonn brú sin, daoine, bíonn sin brú é, ar bíonn pháistí brú, agus ar yeah. mhúinteoirí agus yeah. Agus chomh maith leis sin, feicim, abair, thiar i nGaillimh, bíonn go leor de na scoileanna beaga agus ó dheas i gCiarraí, an-chuid dos na scoileanna beaga Gaeltachta. Ní bheadh an dóthain páistí acu le dráma iomlán a dhéanamh, b'fhéidir, nó whatever, ach fós bíonn tallann iontach Yeah, sin é, ins an gur féidir leo Tá sketch a féidir leo dhéanamh. sketch beag a dhéanamh nó nó just a bheith ann nó ceoltóirí whatever. Ach arís, you know, is breá leo just teacht isteach agus an rud a chur ar an ardán agus a bheith ag dul abhaile agus de bharr go bhfaigheann siad uilig rud éigin, tá na páistí ag dul abhaile ag ceapadh gur bhuaigh siad pé scéal é. So, Bhuel bhuaigh, I you mean know, just bhuaigh, ag an yeah. aois sin just fiú dul ar stáitse. Go díreach, yeah. You know, tá sé deacair go leor just dul ar stáitse. Sin é. So is éacht ann féin é go Yeah. bhfaigheann siad, go ndéanann siad é, go bhfaigheann siad an So deis. déanann muid 9 gcinn de fhéilte ar fud na tíre a mhaireann lá ar fad. Beidh muid ag tosnú i mí Feabhra, an t-aonú lá déag i mí Feabhra in Mainistir Fhear Maí san Amharclann Ionad Óige ansin. An lá ina dhiaidh sin beidh muid in Amharclann Naomh Mícheál i Ros Mhic Treoin, Contae Loch Garman, agus an 24ú lá Feabhra i Siamsa Tíre i dTrá Lí, Déardaoin an 26ú Feabhra in Áras Ealaíne san Mhuileann gCearr, Dé hAoine an 27 Feabhra in Ard Mhacha, an 3ú lá Márta ins an Hawkshead i Sligeach. Dé Céadaoin an 4ú lá Márta sa Ghrianán i Leitir Ceanainn agus Déardaoin an 5ú Márta ins an Clasach i bhFionnradhairc anseo i mBleá Cliath agus Dé Máirt agus Dé Céadaoin bíonn 2 lá againn i nGaillimh, bíonn an oiread sin éileamh air, beidh muid in Amharclann na Cathrach i nGaillimh an dá lá sin, an t-aonú deichiú lá agus an t-aonú lá déag Márta. Ach arís, d'aon mhúinteoirí atá amuigh ansin a bhí ar scoil agus atá sa mbaile anois, Bígí cinnte cur isteach ar fhoirm, tá an dáta deiridh iontrála ar an cúigiú lá déag Nollaig agus tá sé tábhachtach na foirmeacha a chur isteach ionas go mbeidh fhios againn cén cuma a bheas ar na ar na féilte len iad a shocrú. Ceist amháin, an mbeidh Giggles ann i mbliana? Sé Giggles an fear is fearr. Giggles an, chomh maith le leis na scoileanna ag dul ar an ardán i rith, ar, idir gach seó a bheith ar stáitse Bíonn an fear grinn Giggles ag dul thart in éineacht linn agus coinníonn seisean na páistí gnóthach ins na briseachaí sin. Bíonn sé amuigh ar an stáitse ag pleidhcíocht leo agus baineann siad an-an-sult as. Tá Gaeilge iontach ag Giggles agus scanraíonn sé corrpháiste ceart go leor ach. Agus corr-mhúinteoir, Agus sílim. Corr-mhúinteoir, sílim. Tugann sé go leor múinteoirí suas ar an stáitse agus. Náiríonn sé iad. Rud a bhaineann na páistí Píosa craic a bhíonn ann. So, mar a deirim, is lá iontach do na páistí ó thaobh spóirt agus spraoi agus craic agus mar sin de. So, an rud eile atá ag teacht chun cinn go luath, sibhse a bhíonn ag plé leis an tríú leibhéal, an tseachtain tar éis an Oireachtais, a bhíonn ar siúl chuile bhliain agus sin é Bréagchúirt Uí Dhálaigh. Tá sé seo dírithe ar mhic léinn atá ag déanamh an dlí ag an tríú leibhéal agus is achomharc ar Oh yeah, yeah, yeah. Is dona linn an briseadh seo mar duine éigin ag pleidhcíocht. Ach beidh an Bréagchúirt ar siúl i mbliana ar an seachtú lá de mhí na Samhna. So aon duine atá amuigh ansin go bhfuil spéis acu cur isteach air anois an t-am. Tá gach eolas ar suíomh Gael Linn. Anuraidh ba iad an dráma UCD a bhuaigh Simon Mac Giolla Easpaig, Aoibhinn Ní Chionnaith agus Peadar Ó Lamhna agus d'imigh siad abhaile le seic ar €600 do na buaiteoirí agus bronntar seic €300 ar an bhfoireann a thagann sa dara háit. Agus an rud is fearr faoi seo ná dos na daoine a ghlacann páirt ann, tá siad ag cuimhneamh ag dul ar aghaidh le bheith ina n-abhcóidí dar ndóigh, agus is taithí iontach é. Faigheann siad seans, go hiondúil faigheann siad seans an dá thaobh a throid i rith an lae ins na réamhbhabhtaí agus ansin bíonn an chraobh ar siúl ins na ceithre chúirt, in ceann des na cúirteanna ansin agus go hiondúil bíonn breitheamh ón Ard-Chúirt nó fiú amháin ón Chúirt Uachtarach againn le bheith ag déanamh breithiúnas ar an chraobh. So, is taithí iontach é d'éinne atá ag cuimhneamh ar a bheith ag dul ar aghaidh le bheith ina n-abhcóidí agus mar a deirim beidh sé sin ar siúl ar an seachtú lá de mhí na Samhna ach ní mór arís a bheith ag cuimhneamh ar na hiarrataisí a chur isteach. Agus bhí tú ag caint ar an Oireachtas ansin, nach mbeidh an comórtas tríú leibhéal ansin thíos agus bhí sibh páirteach tráth dá raibh sa chomórtas tríú leibhéal. Yeah, tá an comórtas, tá muid. Labhróidh muid faoi sin. Tá strainc orthu fós. Swag, you think that I keep another girl? Deacair anois go bhfuil muid fós ar an aer, tá. Deacair, yeah. Deacair le rá. An tríú leibhéal, comórtas tríú leibhéal díospóireachta atá muid á eagrú i gcomhar le Féilim. Óige ón USI, fear mór na Gaeilge sa USI, tá sé ina leas-uachtarán don Ghaeilge agus eagraíonn Féilim, beidh sé ag eagrú babhtaí timpeall na tíre, réamhbhabhtaí agus beidh ceann i ngach réigiún aige, 4 cinn, agus beidh an 4 bhuaiteoir de sin ag dul ar aghaidh ag an Oireachtas le bheith páirteach sa chraobh a eagróidh muid ar an Satharn ag a 3 a chlog thíos i gCill Airne agus duaiseanna maithe ansin dos na buaiteoirí agus is sé ceann de na hócáidí is mó freastal é ag an Oireachtas le roinnt blianta anuas. Sé Claudia. Bíonn suas le 300 duine i láthair nach bíonn, dar ndóigh bíonn na mic léinn thíos ag an Oireachtas. Anuraidh is Dara Ní Dhálaigh as beirt ábhar fiaclóireachta tá mé Sin é, yeah, fiaclóireachta, yeah, yeah, samhlaigh. Wow, tá muid bheith faire amach daoibh siúd sna blianta amach romhainn. Cailín amháin as Ráth Chairn. Sea, cailín Deirdre Ní Dhonncha as Ráth Chairn agus Dara Ní Dhálaigh as Gleann Maghair. Agus an bheirt acu siúd, tháinig siad tríd an gcóras, bhí siad páirteach ag an dara leibhéal sa díospóireachtaí dara leibhéal agus tá sé sin fíor faoi go leor de na foirne a bhíonn páirteach sa tríú leibhéal, go bhfuil siad tar éis teacht tríd an chóras ag an dara leibhéal. Ach bíonn na bíonn na rialacha difriúil sa mhéid is ní bhíonn ach beirt ar fhoireann tríú leibhéal agus labhraíonn siad ar feadh 7 nóiméad agus tá cead ag na cainteoirí eile bheith ag cur isteach orthu Ó tá, ó tá. So tá sé i bhfad níos deacra cineál a leithéid a dhéanamh. Seachas díreach seasamh suas agus do chuid pointí a dhéanamh. Tógann sé tuiscint mhaith is dóigh agus. Bíonn ort a bheith an-eagraithe do chuid smaointe a bheith in ann labhairt, freagra a thabhairt. Ag caint ar Ráth Chairn, Jamie, tá tusa i do chónaí i Ráth Chairn. Tá, agus ag caint ar Ráth Chairn, beidh Gael Linn ag eagrú deireadh seachtaine cultúrtha agus Gaeilge do dhaoine fásta i Ráth Chairn an deireadh seachtaine seo chugainn, so. I do theach? Fair play! Tá sé dochreidte an méid oibre a dhéanann muidne mar eagraíocht. Nach bhfuil dochreidte? Bhí bhí ar mé a bhrú istigh taobh istigh you know taobh istigh de uair a chloig. D'fhéadfadh muid leanacht ar aghaidh ar feadh. An Fáinne Nua, An Fáinne Nua, yeah, yeah. Bewley's ag a sé, ócáidí siamsaíochta éagsúla. Beidh muid in Rath Chairn don deireadh seachtaine. Tá Éigse Dharach Uí Chatháin ar siúl i Rath Chairn an deireadh seachtaine seo ach chomh maith leis sin beidh thart ar 15 ag dul síos ar chúrsa Gael Linn. Beidh muid páirteach sa spraoi agus sa chraic ach beidh rangannaí dos na daoine sin ar an Satharn chomh maith. Beidh Niamh ag Bewley's ag a sé, bíonn sé ar siúl chuile mhí anseo i mBleá Cliath agus ceoltóirí den scoth óna sé go dtína hocht. Cén dáta? An chéad ócáid eile anois an t-aonú lá fichead de mhí Dheireadh Fómhair ach faraor géar níl suíochán fágtha againn. Beimid ag súil le an-cheol an oíche sin ó Edel Fox. ar an gconsairtín agus ó Neil Byrne ar an bhfidil agus beidh amhráin ar an sean-nós againn ó Róisín Chambers so beidh an-oíche ceoil. Arís duine a tháinig tríd Siansa. Go díreach, go díreach agus ceoltóir den scoth í féin. Nach Ciorcail, ciorcail, ciorcail. So, taobh amuigh de sin, bhfuil an t-am caite? No, níl, go fóill. 3 nóiméad. 3 nóiméad. Beidh cupán tae agamsa i ndiaidh seo, níl plean fúmsa. Tá, is féidir linn bheith ag faire amach don bhuiséad an tseachtain seo chugainn, féachaint an mbeidh aon fheabhas ar chúrsaí dúinn agus ar Cúrsaí cánach. Cúrsaí cánach. Tá mé ag fáil níos mó agus. páí. Agus. Tríd an cáin ní dóigh liom é. Arís, má tá éinne ag iarraidh bheith ag obair le Síomha ag plé leis an Ghaelbhratach ar an dara leibhéal, tá muid ag faire amach do dhaoine le Job iontach, post iontach. Sure féach orm, tá mé chomh sásta. Agus just ar fhaitíos go n-imíonn an t-am ba mhaith liom gach rath a ghuí ar pheileadóirí agus ar iománaithe Bhleá Cliath i 2015. Bíonn Jamie ag eagrú Breaking Ball chuile bhliain, comórtas go gcaithfidh tú chuile sheachtain a phiocadh cé a cheapann tú a bhuafas na cluichí Championship gach Domhnach agus faraor níor tháinig mé féin sa chéad áit i mbliana, ná sa dara háit, ná sa tríú háit, ná sa ceathrú háit. Ach tá baint ag Jamie leis an duine a bhuaigh, is dóigh liom. Tú féin, ab ea? Chaith mé cuid mhaith den airgead sin agus chuir sé ormsa ó Ó, Úna, thuigeas é sin. Ana bhí an-craic ann, yeah. Sin ceadú. Cé a chreidfeadh go mbuafadh Ciarraí, ha? Ciarraí! Yeah. Tá Ciarraí ach amháin inniu. Yeah, bhí bhí an-bhliain againn i mbliana nuair nach rabhamar ag súil leis, so. Bhí. Yeah, yeah. So go raibh míle maith agaibh ar aon nós. Ceapaim go bhfuil Raidió na Life réidh ansan le le dul ar aghaidh. So tá brón orm mar gheall ar an bhfuaim agus an briseadh agus gach rud, but maith agaibh páirt a ghlacadh as an tacaíocht ar fad. Agus táim chun an fhuaim a thabhairt do Raidió na Life anois. Comhrá 14, beo ar Raidió na Life agus tá ansin ag breathnú orainn. Conas tá sibh? Hi. Anois tá muid beo ar Raidió na Life 106.4 FM ach ag an am céanna tá muid le feiceáil beo ag www. Seachtain na Gaeilge á reáchtáil an Curaíocht Domhanda le haghaidh an Comhrá Gaeilge is faide a bhí ann riamh. Cuireadh tús leis ar an Domhnach. Beidh sé ar siúl go dtí an Domhnach beag seo. Tá muidne ag tacú leo. Chuireamar tús leis inné agus tá muid ar ais anois ar feadh uair a chloig. Le cloisteáil ar an raidió agus le feiceáil ar snag.ie, beidh roinnt ábhar speisialta á phlé againn. Beimid ag caint faoi man flu, agóidíocht, ceol agus neart eile. Inné an ceist mór a bhí againn ná asailíní nó burritos agus seans go mbeimid ag díriú ar ais isteach air níos déanaí. Ach chun tús a chur le rudaí, ba cheart dom a rá, tá Joyce Ní Chionnaith, Pádraig Ó Conaola, an bhfuil ceart? Níl an taighde déanta agam. Agus dar ndóigh, níl cead ag Kate dul in áit ar bith ach an oiread. Agus an chéad ábhar a bheas á phlé againn ná Mars, agus tá Pádraig mar ár saineolaí réalteolaíochta linn chun labhairt faoi Mars. Má tá tú ag iarraidh bheith i do chónaí ar Mars, tá deis ann anois, nach bhfuil? Yeah, tá deis ann. Tá sé cineál deacair áit a fháil ach go bunúsach tá an comhlacht príobháideach seo ann darb ainm Mars One agus tá siadsan ag cur misean spáis chomh fada le Mars agus is é an cineál an sprioc atá acu ná go mbeadh daoine in ann cónaí ar Mars. Is cineál, I suppose, is coilíneacht plainéadach é seo agus I suppose an difríocht mór idir é seo agus rud, misean spáis eile ná is comhlacht príobháideach iad seo ón Ísiltír, so is rud mór millteach é sin. Ceart go leor. N'fheadar, cailíní, an mbeadh spéis agaibh bheith i do chónaí ar phlainéad eile? Em, no, ní bheidh liomsa ar aon nós, ní bheidh aon, an mbeidh Wi-Fi nó aon rud ar, ar fáil in, in Uh, no, ní bheidh aon Wi-Fi. Tá mé ag ceapadh go mbeidh tú ag bailiú cineál samplaí de rudaí ar an bplainéad agus á chur sin abhaile. Ach an rud is measa ná níl tú níl tú ag dul ach bealach amháin, níl tú ag teacht ar ais uaidh Mars. So it's one way ticket é? Cén cineál aeráid Oh, atá ar wow. Mars? Cén sórt aeráid? Yeah. Tá sé dearg, tá sé Suimiúil, right. Cad a cheapann na Martians ar fad, mar gheall ar an cheist seo? Yeah, Martians. Well, Cé I hiad guess. Martians? An iad sin na daoine atá... I don't know, maímse go dona do na Martians bocht. I suppose go bhfuil sé cosúil le coilíneacht de chineál ar bith, beidh na Martians bocht buailte. Mór an trua é. Bhuel, ceart go leor, is dócha, tá roinnt fíricí agat ar phíosa páipéir anseo, tá roinnt staidéir déanta agat air, so Lean ort roinn an ansin. t-eolas sin le linn le. Well, you know, is maith liom cineál rudaí a bhreacadh síos. Um, Ok, bhuel go bunúsach sé an méid airgid tá siad sásta a chaith go fóilleach ná tá siad ag rá go gcosnóidh sé 6 billiún dollar a dhul chomh fada le Mars le ceathrar. So, I'm like, agus chuile mhisean ina dhiaidh sin go gcosnóidh sé thart ar 4 billiún. I'm like, but ní sin féin, I'm like, tá Lockheed Martin páirteach sa taighde, sa taighde coincheapa. So, I'm like, níl Lockheed Martin iontach maith ag coinneáil le buiséad, so, I don't know, b'fhéidir go mbeadh sé níos fearr muna bhfuil Lockheed Martin páirteach sa tionscnamh. Bhuel, yeah, I'm like, chuir 200,000 duine isteach. So tá 200,000 duine chomh míshásta sin. Yeah! Atá againn, níl siad in ann. Mar bhí mé, actually, bhí mé ag caint faoi taisteal inné agus b'fhéidir is féidir díriú air sin níos déanaí, like an áit ab fhearr le dul ar saoire nó pé rud. So tá daoine áirithe, tá 200,000 duine ann ar an bplainéad seo ag rá, bhuel, b'fhearr liomsa dul chuig Mars. Yeah. An bhfuil siad as an tír céanna nó ar fud an domhain? No, thimpeall an domhain, yeah. Tá cónaí orthu ar fad i gCeatharlach nó rud éigin. So, Brón orm. I'm like, dúirt siad go bhfuil ar na daoine bheith, you know, measartha cliste, but obviously ní fhéadfadh siad a bheith ró-chliste or else ní bheadh siad ag dul ann ar an chéad mission because is cineál guinea pigs iad dáiríre. But obviously tá siad ag iarraidh go mbeadh intleacht réasúnta ard acu so nach n-imeoidh siad craiceáilte díreach ar an bpointe. Cé hiad na daoine atá, bhfuil éinne roghnaithe acu? Níl mé cinnte bhfuil an ceathrar roghnaithe fós, tá mé, tá siad ag basically briseadh síos na figiúirí agus, yeah, bhuel tá 8 bliana traenáil ag teastáil uathu roimh a imeos siad chomh fada leis. So, I'm like, tá mé ag ceapadh go bhfuil, níl 'fhios a'm cén stáid atá siad ag faoi láthair. Same boat. Yeah, but like smaoinigh, tá tú ag dul go Mars agus ní bheidh tú in ann boladh tada a fháil, ní chloisfidh tú tada riamh níos mó seachas daoine eile istigh sna podanna. So beidh tú leis an daoine céanna, daoine céanna an t-am uilig. Yeah, imeoidh siad craiceáilte. Like, beidh sé ar nós The Shining, you know, faoi chéad. Yeah, mar tá tú ag caitheamh b'fhéidir 8 nó 7 mbliana ag traenáil leo. So tá tú bréan den rud ar fad ag an bpointe sin agus ansin tá tú chun an chuid eile de do shaol a chaitheamh ina cónaí leo i pod. Why not? You know, tá roinnt daoine, tá mé ag smaoineamh ar roinnt daoine ba bhreá liom a chur ar an pod sin ach is dócha caithfidh tú a bheith ag iarraidh dul, ní féidir leis a bheith mar pionós ar dhuine éicint. Cosúil leis an Astráil na blianta ó shin, sheol na Sasanaigh muidne ar fad chuig an Astráil. Tá brón orm. Yeah, agus yeah, I suppose sé an rud cineál magúil nó b'fhéidir greannmhar faoi ná go bhfuil siad ag dul cineál rud teilifís réaltachta a dhéanamh dhó. So beidh muide in ann breathnú air seo uilig cos beidh ceamaraí ar na clogaid, beidh ceamaraí sna podanna, beidh ceamaraí ar an carr plainéadach, beidh ceamaraí chuile áit. Agus tá siad ag rá nach mbeidh fiú an Big Brother in ann dhul gar dhó mar gurb é an rud is mó a tharla ariamh, níl sé tarlaithe fós agus you know feicfidh muid má tharlaíonn sé. An mbeidh sé an spriocdáta atá acu le you know, go mbeadh chuile dhuine ann agus chuile shórt socraithe agus lonnaithe ná 2030. 2030. Mar bhí mé ag léamh, bhí mé ag breathnú ar an suíomh sin a thaispeáin tú dom inniu agus tá cailín óg, tá sí thart ar like 12 mbliana d'aois agus tá sí ag iarraidh a bheith mar páirt den tionscadal Mar seo. Martian. Mar Martian agus tá ceithre teanga á fhoghlaim aici i láthair na Spáinnis, Béarla, Tuirc, Fáth go bhfuil sí ag dul chuig Rúisis. Mars. Bhuel is dócha ní n'fheadar cén teanga a labhraítear ar Mars so caithfidh siad ceann nua a chruthú. Yeah, tá sí ag Gaeilge. Mars. Tá sí óg. Tá sí óg agus tá Yeah, sí ar agus an ceithre teilifís go minic agus um, Cé as í? bhuel na Stáit Aontaithe. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Ceann de Agus na tá daoine sí sin. ag freastal ar scoil éigin i Texas nó rud eicínt mar sin agus n'fheadar bheadh imní an ní ní maith liomsa fiú a bheith ag taisteal ar eitleán cé gur tuigim go bhfuil gá leis So bheadh imní an domhain ormsa dul ar Dul ar spáslong spás. chuig Yeah, Mars. yeah, actually, sin pointe maith. Cé chomh fada is atá an turas? An bhfuil eolas agat faoi sin? Yeah, tógann sé 7 mí dul chomh 7 fada mí le chun Mars. dul. Yeah. So an bhfuil tú sa roicéad sin ar feadh an 7 mhí Yeah. nó Yeah. leis na daoine Mhm. céanna? Mhm. An bhfuil tú chun do saol uilig B'fhéidir go a mbeidh siad an chaitheamh? cairde is fearr riamh, like. B'fhéidir go mbeidh siad like chomh mór le chéile. Beidh orthu. B'fhéidir go mbeidh cúpla like relationships ann. Bhuel, is dócha. Rómánsúil. Beidh sé rómánsúil mar níl an dara rogha agat. Like, well. Ah, lads, tá mé dul chuig Mars. Yeah, so sin spéisiúil. Like, 7 mhí mar nuair a bhí mise ar scoil na blianta fada ó shin. Fada, fadó, fadó, yeah. Fada, Fadó, nó nuair a bhí na fadó. Bráithre Críostaí fós i gceannas, of course, bhí linn ar fad. Um, Deireadh go minic, Ó, ní féidir le duine ar bith taisteal chuig Mars mar tógfaidh sé 100 bhliain ort nó rud éigin mar sin. Cúig scór bhliain, a deir siad, ort chun Mars a shroichint mar bhí sé chomh fada sin agus dúirt siad ní raibh seans. Bhíodar ag caint mar gheall ar Jupiter nó rud éigin, b'fhéidir go mbeadh seans againn taisteal ansin. Ach anois tá, cad é faoi Mars? Bhfuil gach éinne ag iarraidh cónaí ar Mars? Cad é an rud? Bhuel, like, Níl David 's a'm, Bowie tá chuile tógtha leis. tairní go dtí Mars, I'm like, cheap siad it is b'fhéidir go raibh leac oighir ann, so therefore má tá uisce ann, b'fhéidir go mbeadh seans go bhfuil, you know, go mbeadh daoine agus organisms eile in ann maireachtáil ann. Um, I don't know, tá sé ar nós an ghealach, cén fáth a raibh muid ag dul go dtí an ghealach, ag iarraidh dul go dtí an ghealach sna caogaidí, sna seascaidí, tá muid just, níl 'fhios a'inn tada. So caithfidh muid just dhul áiteachaí. So just roghnaíonn siad áit atá cineál feiliúnach is nach bhfuil ró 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 the. Ok. Níl sé ró the. Ok, is dócha, cad é, an bhfuil na Stáit Aontaithe taobh, bhí tú ag rá an Ísiltír ansin, tá an Ind saghas tógtha leis an smaoineamh seo chomh maith, nach bhfuil? Yeah, yeah, yeah. Tá, bhí, rinne an Ind rud dochreidte. Um, chuir siad uh, teascálaí spáis chomh fada le Mars ar 60 milliún, díreach faoi 60 milliún euro agus chuir na Meiriceánaigh ceann, an Maven Orbiter, chomh fada le Mars agus chosain sé 670 milliún euro. So 10 n-oiread. Ceart go leor. Yeah. Cén fáth a bhfuil muintir na hInde chomh tógtha sin le spás? Yeah. Mar má tá má tá na tíortha eile ag dul a bheith you know má tá siad ag dul a bheith ag caint leat nó má tá siad ag iarraidh a bheith mar pháirt den cineál. Oh, I guess eagrú domhan, you know, má tá tú ag iarraidh an bheith páirteach sa gcomhrá sin, caithfidh tú dhul chomh fada leis an spás. Is tír mór í an Ind, tá sí ag iarraidh bheith teacht Tá sí chun cinn. tinn tuirseach leis na tíortha eile, so Yeah, tá sé just exactly. dul chuig Mars. Yeah, exactly. Tá an Ind. Sin deireadh. Tá sé cosúil le bhfuil fhios agat nuair like tá cóisir Nollag b'fhéidir agus bíonn daoine like atá b'fhéidir ardnós ag caint faoi, 'Ó, cheannaigh mé gluaisteán nua le déanaí' nó measaim go dtarlaíonn an rud céanna ag na Náisiúin Aontaithe ag na cruinnithe sin, 'Ó, bhuel, tá muid ag dul chuig Mars'. Céard atá ar bun agaibhse san Ísiltír? 'Ó, níl muid ach tar éis dul chuig an gceann. Cheannaigh mé geansaí nua. Tá muid ar Ghaeleagar go maith, ní féidir linn é sin a rá go hiarrta ach so. you know, I'm like, tá daoine, I suppose tá daoine ag iarraidh dhul go dtí an spás cos tá 's acu, ok, b'fhéidir go bhfuil like cúpla milliún bliain ann ar an, ar an domhan seo nó níos mó. I'm like, you know, fad go bhfuil an atmaisféar feiliúnach dhúinn beidh chuile shórt togha ach ina dhiaidh sin féin, you know, sé an smaoineamh ná go bhfuil chuile dhuine ag iarraidh an cine daonna maireachtáil go deo. B'fhéidir nach féidir sin a dhéanamh, but sin atá muid ag iarraidh anyway, ar aon chuma, you know. So, sé an freagra ná dhul go amach sa spás agus áit eicínt eile a fháil nuair a, nuair nach bhfuil an pláinéad seo feiliúnach dhúinn. Alright, sin an plean, an sprioc atá leis. Cé go bhfuil an ceathrar seo a bheas ag taisteal am eicínt chuig Mars, is dócha gur guinea pigs ceart iad. Yeah. Agus sin. Agus an bhfuil teorainn aois ann nó an caithfidh tú a bheith like faoi 18 nó? Um, well, See tá an rud seo ag dul tarlú I'm like beidh siad ag dul tosóidh siad I suppose 2029 am eicínt so I'm like má tá an cailín sin 12 bhliain anois beidh sí like well yeah yeah so níl 'fhios a'm go díreach cén chaoi a n-oibríonn sé sin amach. Seans go mbeidh duine eicínt ó pláinéad eile tar éis cuairt a thabhairt dúinn. Bheadh sé sin go deas. Well thug sé cúnamh dhúinn. Ní bheadh orainn an oiread airgid a chaitheamh. Yeah, deir siad, alright tá saghas spáslann agamsa. Bhfuil tú ag iarraidh roicéad s'againne a úsáid cos like tá an s'agaibhse sách úsáid. Agus an bhfuil aon criteria ann like an caithfidh sibh aon rud a dhéanamh nó an caithfidh sibh like cúpla teangacha a Um well is go bunús I suppose tá tá traenáil le déanamh acu agus sa Yeah. traenáil beidh orthu foghlaim cén chaoi le caoi a chur ar rudaí so is innealtóirí a bheidh iontu uilig is Right. cineál you know beidh siad beidh orthu in ann le you know leighis córas leighis cineál thabhairt dá chéile like you know so beidh orthu bheith you know Like, yeah, yeah beidh orthu go uilig cineál chuile shórt a bheith ar eolas Yeah, acu. yeah. Ní fhéadfaidh just duine amháin é a dhéanamh cos má tharlaíonn tada don duine sin then gheobhaidh chuile dhuine eile bás. Yeah, yeah, yeah. Wow. Yikes. Yeah. N'fheadar. Agus briseadh rudaí síos like. Yeah. Like smaoinigh air, chuile chuile shórt nua a dearnadh riamh briseann sé síos i Níl gcónaí. mórán daoine So ann, an bhfuil there like ochtar. Ha? Níl mórán daoine ann, níl like football team ann like. Anois faoi láthair like ar No, ochtar daoine like. Níl nach bhfuil ochtar ag dul. Níl ach ceathrar ag dul. Ceathrar, Níl ach yeah. ceathrar ag dul. Yeah, ar dtús, ar dtús, ar dtús. I'm like, tá Seans siad go ag dul cúpla mbeidh daoine mission a eile dhéanamh ina dhiaidh Agus sin. cé mhéad daoine théis théis ama? I bhfad níos mó daoine ag dul Bhuel, I caithfidh know. tú pobal beag a chruthú ann. So, tá sé seo Ó, cosúil ó, leis an ceathrar. slí. Yeah. Tá an-chuid cosúlachtaí idir é seo agus an rud a tharla sa tír seo le Rath Cairn, tá mé ag ceapadh. Tá mé ag bogadh Contae na Mí. So ceathrar, so sin an ceist atá againn do gach éinne atá ag éisteacht. Cuir téacs chugainn ar 0 8 6 600 1 0 6 4 nó tá muid ar Twitter ag Raidió na Life. An mbeadh spéis agaibh bheith ar bhur cónaí ar Mars? Tá sibh bréan den pláinéad seo. Fiú mar tá daoine bréan den tír seo ach, you know. Is breá liom an pláinéad seo agus níl mé ag iarraidh fágáil. Sin an pláinéad ab fhearr. Bhuel, sin é, sin Mars. Tá sibh ag éisteacht le Comhrá 14. Is dócha go mbeidh muid ag díriú isteach arís ar Mars roimh deireadh an chláir seo ag a 5 a chlog mar tá an méid sin spéis againn ann. Ach bogfaidh muid ar aghaidh. Tá sibh ag éisteacht le Raidió na Life 106.4 FM ach chomh maith leis sin tá i láthair na huaire agus ní féidir libh mé a fheiceáil fiú amháin. Hello! Anois tá muid ar snag.ie mar tá muid ag glacadh páirt i Comhrá 14. Seo curaíocht domhanda atá á reachtáil ag Seachtain na Gaeilge. Thosaigh sé, cuireadh tús leis Dé Domhnaigh seo caite agus tá sé ag tarlú go dtí an Domhnach beag seo agus tá muid chun an churaíocht domhanda a bhaint amach le haghaidh an comhrá Gaeilge is faide a bhí ann ariamh agus is dócha go bhfuil na hábhair atá á phlé againn chomh spéisiúil sin. Seans go leanfaidh an comhrá seo ar aghaidh feadh seachtain eile. Ach mar a deirim, tá muid ar 106.4 FM má tá sibh ag éisteacht le Raidió na Life. Ná bí buartha, tá Kate de Molder fós anseo, nach bhfuil tú, Kate? Tá mé, Tá imní tá an mé. domhain uirthi. Yeah, tá. Ní cead agam dul. Níl cead aici dul go dtí leathuair tar éis a ceathair. So tá sibh fós saghas ag éisteacht leis an meangadh beag ach tuigim, is mór an trua é mar is maith liom an ceol a mbíonn á chasadh agat ar Ó, an go seó. raibh maith agat, Cian, go raibh maith agat, Cian. Yeah, bíonn siad kind of retro, well, Tá dhá pheann agam. Tá no, na nóchaidí. Yeah, na nóchaidí. Caith siar go dtí Scoth na na nóchaidí, scoth na nóchaidí. No, na hochtaidí. An bhfuil na nóchaidí ar ais like i bhfaisiún i láthair na huaire. Ceapaim! Ceapaim, yeah. Sin, mothaím sean ag Cineál rá. scrunchies agus dungarees agus gach Agus na rud. chokers Yeah, yeah, freisin. nach bhfuil? So tá na héadaí ar ais arís. Tá na héadaí ar ais arís. Cinnte dearfach. All right. Ah, shell suits. Shell suits. Shell suits, yeah. Shell suits? Shell suits. No, cad é sin? Na Ah, tracksuits Joyce, duit, mother. Oh, okay, yeah, okay, okay. Yeah, agus dathanna Yeah, cuirfidh mé really cúpla ceann álainn ag- orthu. Yeah. Actually, bhí Yeah. bhí actually ceann corcra. Bhí an faisiún go hiontach sna Yeah. Oh, nóchaidí, bhí. seans nach cuimhin libh é ach bhí sé ar fheabhas. So, um, lean oraibh ag caint faoi na nóchaidí, caithfidh mise an Twitter a chur ar siúl, so lean oraibh ag caint, Okay. beidh mise ar ais i gceann cúpla Cén nóiméad, í- agus tá cén í- sibhse i gceannas I gceannas ar an chomhrá anois, agus tá oh an wow. Corn Domhanda seo ag brath oraibh anois. Iontach. Tá Oh, ní raibh seacláid mise agus i gach gceannas rud ar linn chomhrá anseo. ariamh i mo shaol. So céard faoi na nóchaidí? Cén aois a raibh sibhse ar sna nóchaidí? 21. Cén aois a raibh a raibh mé? Yeah, no. Rugadh mé i 93. 93, so bhí tú i do pháiste. No, bhí. Bhí. Agus céard fútsa? Bhí mise chúig bliana d'aois i 1990. Agus céard, cén chaoi a raibh sé ag fás? Like, bhí tú cineál like, ní raibh, bhí páistí cineál fásta tú nuair a raibh tú 5 bliana d'aois. Yeah. But. Although ní cuimhneach liom tada go dtí 1994, mar gheall ar an Corn Domhanda i Meiriceá. Oh yeah. Sin é mo chéad chuimhne, sílim. An bhfuil? Yeah. Bhuel, chéad chuimhne le dáta leis. Le dáta, yes. Yeah, no, bhí nóchaidí sound. I'm like. Sound. I'm like, bhí Ah, mise yeah, is óg. cuimhin Bhí liom, mise is óg. cuimhin- I'm like, ní raibh mise ach ag ag caitheamh clocha agus ag imirt soccer ar chuma ar bith, so. Bhí, tháinig mise beo in 1994 agus níl mé ná, yeah. 1993, Fergal. Céard fútsa, Fergal? Bhfuil tú 21 chomh maith? Rang 93 agus Oh, Fergal! Is fuath le seandaoine. Liomsa dar ndóigh. Stop it. Seriously? Is Ah, cuimh- níl eh, no, well, mar okay, seo, tá mé in Fergal. ann Bewitched a a chuimhne agus eh, céard eile. A fuair mé Oh, cuid bhí sé autograph, sin sílim. Mé went, Oh my god, in Arira, cén áit? Fuair i Droichead Nua Chill Dara. Oh my Yeah, god. bhí sí, bhí an oh, Sinéad is dócha an um, an cailín le gruaig fionn, bhí sí like ag déanamh babysitting ar mo ar mo chol ceathrar. Agus like fuair only in tú Éirinn. do sí Yeah, yeah. a shín tú. Oh, nach bhfuil Yeah. ar an tarn. So muid Yeah, sin caint my ar claim to Bewitched, fame. bhfuil? Bewitched, yeah. Okay. Bhí Bewitched. So dhá chailín a bhí ann, nach bhfuil? No, ceathrar. Oh, ceathrar cailín. Ceathrar cailín. Ceathrar, yeah. Yeah, it's Rud it's a ceathrar. it's a Yeah, bhanna bhí ceoil siad ag Bewitched. caitheamh denim. Yeah, féidir- agus Agus ag déanamh rince Gaelach so like páirceanna. Oh Bhí siad gosh, yes, an iontach, yeah. físeán sin nuair a bhí- nuair a réitíonn tú ar ais leis, you're like, oh Yeah. god. Bhí Agus ceann bhí ceann aige um, acu ag caint faoin aimsir nó weatherman nó Oh, don't blame it on Don't blame it on the weatherman, sin Yeah, go díreach, an yeah. ceann sin, yeah. Agus um, Sin an ceann am an cén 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 banna ceoil eile a raibh san nóchaidí? Uh, Boyzone. Boyzone. Yeah. Oh my god. Oh yeah, bhí sé. Girl bands. Girl bands. Well, you know, sin fág Bhí- Oh, Spice Girls, TLC. Spice Girls. Yeah. Spice Girls. cinnte. TLC. TLC. Agus Boyzone, mar gheall ar Adam Take Lambert. That agus Adam Boy, uh, Backstreet Um, Boys. TLC. Uh, dun, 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 Oh, dun, okay. dun, Oh, dun, cut it. dun, Tug. dun, dun. No? All right, Mr. Uh, Agus Ronan, Agus- sna nóchaidí a rinne Peter Andre a chuid Oh, airgid. lads. Like, cé Ag dul tharla as sé an sin? airge, ag teacht as an airge gan ar Yes, bith. sin like- an ceann. Yeah, yeah, yeah. Mysterious girl. Oh, ag ag. Like S Club 7 agus Oh my! Oh, Oh, Double bhí Trouble. S- yeah, bhí An clár teilifíse. Bhí um, Oh, yeah, S Club oh, yeah. Juniors fresh. Oh, bhí, yeah. Tá sé go léir sa Saturdays anois. Yeah, yeah, yeah. Céard a dúirt tú? Céard a dúirt tú? Is é DJ go mbíonn tabhairt imeacht aird ar rudaí mar sin sin an fáth nár éirigh leis san Ardteist. Nuair a bhí mise ag déanamh mo Ardteist i 2002 bhí an Corn Domhanda ar siúl agus ní raibh mise ag breathnú ar thada ach an Corn Domhanda. John Decker. Ah, yeah, ah, yeah. Yeah. Yeah, Fuair mé céad oíche den communion Ardteist sa bhliain sin. agamsa díreach an oíche roimh ré sin Béarla páipéar a haon. Yeah. Yeah. Bhí Die Hard ar siúl an oíche roimh ré. Oh, no. Yeah, Tá sé I know. sin We Die Hard ar an sin. scrúdú. Die Hard a haon nó dó? Uimhir uimhir a haon. Oh yeah. Agus níor sé feiceáil. Níl fhios agam cén cén cinn is measa. Ar scríobh tú faoi ar an pháipéar? Bhí mé ag iarraidh é sort of brú isteach sna haistí ach bhí sé an-deacair é a dhéanamh. Oh, yeah. Bhí sé, you know, you know, graffiti. It's like Well, Yeah. Yeah. you know. Chomh maith sna nóchaidí, actually, rud a dhéanfá sna nóchaidí ó thaobh teilifís de agus ag scannán ná thógadh siad amach. na droch-abairtí i scannán. Yeah, actually. Agus chuirfeadh siad isteach dubbing de, you know, abairt glan. I don't think go ndéanann siad é sin a thuilleadh. No, No, ní dócha. So, I mean- Droch-abairt. Well, Cad é you know, sin? Bhfuil sin an, focal an, an abairt sin i Die Hard nuair a deireann sé yippee-ki-yay agus tá duille Yeah, duille yeah, Yeah, yeah. Well, an, like, thagadh sort an guth seo isteach agus deireadh sé Yippee-ki-yay, Kemosabe? Agus agus just a rá, like, um, ok, tá sé go breá ach sort is, is, is guth iomlán éagsúil Sasanach atá anois ag, ag críochnú an abairt seo. So ní dhearna sé aon chiall, go háirithe UTV. Agus fáilte chuig Right. UTV chuig UTV. Má tá aon postanna agaibh. Sin cinnte aisteach. Yeah, yeah. Agus- Nílim cinnte conas a raibh a tháinig mar ar an ceann seo. Ar an Ar an ábhar ábhar sin, na Na nóchaidí. na nóchaidí, na nóchaidí. Mar tá ag mé dul gcónaí ar ag, ais. tá mé tá mé gcónaí, bleh, tá mé gcónaí ag déanamh scoth na nóchaidí ar an Meangadh Beag. Cosúil le TLC. Tá mé gcónaí ag déanamh é. Conas go Ag dul bhféadfá ar ais go an-chuid nóchaidí. cláracha a fháil as sin? Return of the Mack. Return of the Oh, Mack, man, Return sin of the ceann. Mack, yeah. Déanfaidh mé cúpla Oh, seachtain ó shin. Sin ceann. Is maith liomsa an amhrán sin. Mm. Return of the Mack. Yeah. Oh yeah. Agus scannán na nóchaidí a dhéantar arís. A Ar fáth dhéantar. éigin. Faoi láthair. Yeah. Tabhair sampla dúinn. Bhuel, ag labhairt ar Mars, an raibh Total Recall sna nóchaidí? An Ní chéad mé. ceann. Níl mé in Nó ann raibh sé sin aon sna nóchaidí? scannán No. a Agus dhéanadar é No, sin níl níl an arís foighneach mar agam. gheall ar Chun uh, scannán. saol ar Mars. Well, just taispeáin sé, níl siad really chomh cruthaitheach sin i Cé Hollywood. a chreidfeadh? Cé a chreidfeadh sin? Rinne an rinne an Titanic sa nóchaidí sna nóchaidí. Yeah. Oh yeah, Yeah. rinne. Oh, Yeah. right. Sin an Cuimhin liom go maith é. Sin an Bhí mé- chéad uair bhí sin an mé chéad uair a cúig. d'imigh mé go cinema agus chonaic mé cíocha ban. Sin an chéad uair. Sin an chéad Sin an uair. cuimhin liom ar Céad uair sa Titanic. phictiúrlann. What? Céad uair céad? Sa Chonaic mé phictiúrlann nó? cíocha ban. Oh. Um, Brón orm, brón orm. ní cuimhin yeah. I lár na Is dóigh. cathrach i nGaillimh nó an raibh ceann Well, speisialta ar an like, is dóigh gceathrú go rua? chonaic mé cíocha Hey, hey, like hey. mo mháthair ní So táimid anseo, yeah, i stiúideo Raidió na Life. Tá súil agam go bhfuil gach éinne in ann muid a chlos anseo agus muid ag caint faoi na nóchaidí anois. So, b'fhéidir go bhfuil iarratas ag duine, má tá sibh ag iarraidh dul i dteagmháil linn le iarratas le ceol ó na nóchaidí, ba é Kate atá i bhfolach faoi láthair. Abair hello, Kate. Ar like, Hi. taispeáin do lámh. Tá just lámh. Yeah, eh, Kate bocht, tháinig muid isteach ar an chlár aici. Isteach sa deep end right there. Yeah, yeah. Yeah. Is dóigh Kate, um, níl líon na héisteoirí um, a bhíomar ag súil leis ag teacht i dtreo do chlár so tá orainn rud eicínt a Yeah, dhéanamh anois, you know. interjection atá i gceist. Right, Tá okay. an fógraíocht imithe, níl urchar againn don chlár. So tá orm actually go raibh maith agat a rá. Go raibh maith Yeah, agat. yeah, yeah. Míle buíochas as Yeah, seo. míle buíochas. Deacair aghaidh Kate a fheiceáil ach ní buíochas atá i gceist ar an aghaidh sin faoi láthair. Yeah. Tá sí anseo. Tá ach tá sí anseo agus tá sí Hey lads. Fair play. Yay! Um, so na nóchaidí, an bhfuil muid críochnaithe ar an ábhar sin? No, níl an fógra Kit Kat leis an Oh. panda. No, Bhí sé sin sna nóchaidí. Agus Nach raibh? arís, d'eisíodar arís é. Okay. Le déanaí, thugadar amach arís Kit é. Kat, Right. okay. Fógra Mí- iontach a bhí ansin. Bhí Yeah, bhí sé mhínigh ar- an yeah. fógraí sin dom, níl mé in ann é sin a chuimhneamh. Um, No, it's bhí uh, ceamaradóir tinn é agus é ag zú agus bhí sé ag fanacht leis an panda theacht amach so you know, ní raibh an panda teacht amach so bhí sé ag fanacht is fanacht just tinn tuirseach. So shuigh sé síos agus d'ith sé Kit Kat. And then nuair a thosaigh sé ag ithe an Kit Kat tháinig an panda amach ar roller skates. Oh, oh yes, okay, yeah, cuimhin mé anois. Tá sé Oh, yeah, deacair é sin cuimhin mé sin, yeah. a So it's na nóchaidí, ní Kit Yeah, Kat, yeah. Léiríonn sé leis an meon atá ag panda. Níl siad Yeah. sásta daoine a shásamh riamh. Like, tá na daoine seo i gcónaí ag iarraidh ar pandas saghas Ah, yeah, like, bíonn siad méiteáil cantalach. lena chéile Yeah. agus yeah, agus ní dhéanann siad é sin. Tá siad go léir sassy nach bhfuil siad. Yeah. Yeah, agus Just níl siad Mar very- ainmhithe, Cool. like. Agus Caithfidh cool. muid rud éigin a shocrú le pandas chun cinntiú go bhfuil níos mó pandas ann sa todhchaí. So oibrigh siad amach cén chaoi leis sin a dhéanamh. Abair. Yeah, lig siad cead don panda firinscneach theacht isteach i cage an, an bean agus Oh. marcáil sé an áit uilig lena Oh. chuid fuail or cibé cad a úsáideann sé. So nuair a tháinig sise isteach sa cage arís, fuair sí an balla agus bhí sí réidh. All right. Bhí sí Yeah, bhí sí réidh. réidh. Bhí sí Yeah. réidh. Sin an chaoi a tharlaíonn sé. Well, níl Raidió na Life ag craoladh é sin mar slí chun cailín ar bith a mhealladh. Um, Muna gur panda thú. Muna- Más panda thú, sin an stíl. Yeah. Más gnáthduine thú, is dócha caithfidh siad dul le haghaidh date nó bualadh le chéile. Yeah. Coppers. Bosca No roses. take Yeah, coppers. coppers. Yeah, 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 coppers. well, seans go bhfuil rud Yeah, éigin mar sin. Cén rud céanna dul ar aghaidh Coppers. Cineál trapped anseo. Ach sin ábhar. Ní raibh Coppers againn sna nóchaidí. An mbíonn suim agaibhse i gCoppers? Sin an Ní chéad raibh mé cheist. riamh ann. No, Yeah, jeez. caithfidh mé dul. Bhí mise Tá ann. cosúil le drochbhainis gach uair a théann tú. Yeah. Bhuel, Yeah. drochbhainis. Drochbhainis. Like ag Ní bheadh deireadh na sam. hoíche agus tá like I don't know, Westlife ar siúl ar an raidió. Oh, Like, oh my okay. God, tá sé deadly. Chuaigh mise ann dhá uair mar bhí mé ag siúl amach le múinteoir agus dar ndóigh más múinteoir thú No, caithfidh tú do shaol ar fad a Stereotype chaitheamh é, istigh. Okay. I know gur stereotype é ach is stereotype fíor é. Yeah, You know, true. No, Sin an Gardaí. le An Gardaí Agus stereotype é Gardaí má tá sé Gardaí fíor. agus múinteoir or múinteoirí agus Gardaí agus an bhfuil éinne? Peileadóirí. Yeah, peileadóirí. Peileadóirí. Hello. Yeah. Yeah. Agus anois gach éinne i mBaile Átha Cliath. You know what I mean? Deireann daoine, Seachas like, Bhí oh, íoróin i gceist le dul chuig Coppers ag deireadh na hoíche. Ó, rachaidh muid chuig Coppers. Agus ansin thosaigh daoine a bheith dáiríre faoi agus ansin bhí sé mar áit go rachadh. It's like, no, no. So thosaigh daoine ag dul ann níos luaite agus níos luaite. Yeah, Yeah. Yeah, yeah. So bhí sé cineál like magadh ag Bhí an sé cosúil, tús. bhí sé cosúil le Abrakebabra nó rud éigin. Ní hé á Yeah, tá Ní ceart rachadh fáil ann go actually. dtí Rud like, stímáilte. like trí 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 a chlog ar maidin. Ní raibh aon gá dul ann mar bhí áiteanna deasa le dul. Mar Ach ar fáth éigin, tá- tháinig glúin nua suas ó na nóchaidí. Agus Ó na eh, nóchaidí. ó na ó na Lofa. nóchaidí agus eh, thosaigh ar dul chuig Coppers. Is So bhí sibh chuile shórt. Yeah, Go maith. ní raibh like, ní raibh- Agus Kit Kats. agus Kit Kats, níl fiú sibh ar an eolas faoi na fógraí teilifíse a bharr. Yeah. Is dócha le le Coppers tá cara liom agus bíonn sé ann aon uair atá cluiche mór i bPáirc an Chrócaigh ar siúl, téann seisean ann ó 9 a chlog ar aghaidh ionas go bhfuil sé réidh agus ullmhaithe chun bualadh lena Class buffer zone. Yeah, just a Wow. spás féin, like a spás féin a chruthú, yeah, mar panda, is dócha. Like mion VIP section dá chuid féin. Oh Yeah. my Like God. rópaí beaga thart timpeall air. Agus ag siúl Rópaí timpeall beaga agus thart múinteoir é. air. Anseo, Is múinteoir é, spás okay, ansin. okay, déanann Agus sé tá sin an cara eile cineál. liom agus is peileadóir é agus tá cárta speisialta aige agus tá cead aige Oh, fan- gold card, yeah, yeah, tá yeah. cead aige Tá fanacht gold um, card i Oh, gCoppers. tá, oh, san tá. óstán saor in aisce. Like, Óstán. Scuaine eile. Yeah. Ceanglaí leis an áit, yeah. Yeah. Oh, Is it VIP? So cad é an- yeah, agus agus bíonn sé saor in aisce nuair a bhíonn gold card agat. Oh my God. Really? Agus an caithfidh tú like Níl aon Cén rud neoin faoi tú? sin in aon chor. Yeah, cén chaoi a Cárta a faigheann órga. tú? Yeah. Caithfidh caithfidh tú bheith in a like Z-lister nó rud éigin like. Caithfidh tú bheith cáiliúil in Oh, okay. Éirinn like. So Oh. caithfidh tú Yeah, dul yeah. ar California. Cáiliúil in Yeah, Éirinn. yeah, Yeah. basically. Okay. No, no, listen, tá mo chara, ní féidir liom a ainm a lua ar an raidió, is peileadóir Oh. aitheanta é. Ó, is So, peileadóir aitheanta é. yeah. No, Hey, agus an cara, Teresa. an cara Smoothie. eile a théann ann ag a 9 a chlog, is Smoothie na daoine múinteoir é. cáiliúla. Yeah. Is múinteoir é. Sin an difríocht. Níl a gold card aige siúd. No, tá roinnt airgid Yeah. aige agus tá sé tógtha leis agus bíonn sé ann. Níl daoine cosúil leis sin mar tá muidne timpeall an chúinne ón Gingerman agus tá roinnt daoine i Raidió na Life agus tá siad cosúil le gold card acu don Gingerman. So Yeah. is dócha gur sin an set. Tá, look, tá, tá bocanna móra an saol sa, sa Gingerman. Enda Kenny. A Taoiseach Enda Kenny, an pub is fearr a thaitníonn leis ná an Gingerman timpeall an chúinne ar Fenian Street. A bheith? Yeah, Sin caithfidh é. go bhfuil poiblíocht éigin á déanta ansin, tá brón orm. So ar cheart dom dul go dtí an Gingerman? Well, braitheann sé ar Nó cén saghas. ar cheart dom é a sheachaint? An caithfidh tú a bheith do mhúinteoir Braitheann chun dul ar ann nó do pholaiteoir? Is dócha go bhfuil áiteanna gur gá duit a bheith mar mhúinteoir nó banaltra nó garda. Ach siad, okay, yeah. Banaltra, So, yeah, come on. yeah. No, Bíonn banal- altra. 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 Yeah, sin an focal nua. Ó, cén fáth? Yeah, ní Mar ní ní firinscneach nó baininscneach. Yeah. Ó, right, tá brón orm. Gabh mo leithscéal. Okay. Okay, Ní caithfidh so tú a bheith PC. so Anois. oh, so Sin rud banaltra eile tháinig altra. isteach sna nóchaidí. Yeah. Yeah. Na nóchaidí bhí bhí Ní raibh sé sin bangarda. againn roimhe sin. Okay, so altraí, múinteoirí agus gardaí. An bhfuil drochmheas ag daoine orthu i gcónaí ag rá gur bhfuil, you know, coppers an áit a théann siad agus Hmm. Flannery's. An bhfuil siad níos ciallmhar ná sin? An- Oh, no, ní ní Sin dhéarfainn é. ní dhéarfainn go bhfuil drochmheas orthu ach is bíonn daoine sách sciobtha a dhul ag spochadh orthu. Is, you know, is jabanna iontach sábháilte atá acu so ní gá dóibh a bheith d'fhéadfaí a rá nach gá dóibh bheith ag triail an-chrua i gcónaí le bheith ag dul ar aghaidh 'cause Oh! Conspóideach. Conspóid ar an aer. Sin stereotype. Yeah. Sin Bhfuil sé fíor? stereotype. Níl fhios a'm. Beirt múinteoirí a bhí i mo chuid muintirse so Bhí bheidí. Abair hello. Seans go n-osclóidh mé suas scáileán na téacsanna mar seans go Yeah. bhfuil sé go Yeah. Táimse ag breathnú ar an Twitter. Tá súil agam go bhfuil sibh in ann muid a chloisint. Kate, tá do chlár críochnaithe ag leathuair tar éis a 4, an bhfuil aon rud le rá agat do na héisteoirí Faic dílis? ar bith. Faic. Aw. No, Oh. tá brón orm, tá brón orm. Níl Okay. níl duine suimiúil mé like ar chor ar bith, so like Sin scéal eile ach is féidir linn ábhar eile sin a phlé. Tá roinnt tweets faighte againn ó fear atá i gcónaí ar an Twitter sphere. An t-ainm atá ar an fear seo ná Peadar Caomhánaigh. Hey Peadar. Conas atá? Dúirt sé Saxy baby ar an raidió faoi dheireadh. Faoi Fergal Sachs. Yay Fergal! Ansin tá sé tar éis an fógra sin leis an panda le haghaidh Kit Kat a chur chugainn ar YouTube. Oh yeah? Agus ansin caithfidh tú a bheith i do ceart chun dul go Krystal. So, níor luamar an club sin ach is dócha go bhfuil sé go breá cosúil le gach club oíche agus gach gnó atá i mBaile Átha Cliath. Tá buntáistí agus míbhuntáistí ag baint le gach aon áit ach níl muidne ag moladh áit amháin thar áit eile. Ar Sráid Fhearchair. Really? Níl. No. Just really deacair dul ar thuras. Dul go dtí club oíche muna bhfuil tú ag cuartú bean. I'm like, cén fáth a n-imeofá go dtí club oíche muna bhfuil tú ag cuartú? Chun damhsa! Oh! Ní damhsóir thú. Chun a bheith ólta. Ah! Is as Gaillimh tú, come on now. Ní damhsóir thú, an bhfuil? Oh sea. Oh sea. Yeah, but ní bhíonn mé ag dul go dtí club oíche le dhul ag damhsa, b'fhearr dul go dtí like, I don't know, áit faoi beagáinín. An chistin. Yeah, go díreach an chistin, ar an gCeathrú Rua. Tí Josie's. Yeah. Tá club oíche nua i mBaile Átha Cliath anois ar Shráid Fhearchair, an Black Door, agus ní dhúnann sé go dtí like a sé a chlog ar maidin. Tá sé in aice le D2. So cén cén am a osclaíonn sé? Thart ar a 10 agus tá cead isteach agus bíonn grúpaí ceoil ann like ag casadh ar an piano agus an guitar. Tá siad ag déanamh iarracht é a bheith saghas classy nó rud éicint mar sin nó ardnósach. Classy go dtí an sé a chlog ar maidin. Yeah. Like classy ag tús an oíche. Agus casann siad Faoi dó dhéag casann agus siad rudaí cosúil le no. Breakfast at Tiffany's ar an raidió ar like an piano agus guitar agus bíonn siad an-dian ort nuair atá tú ag siúl isteach like they're like hmm nílim cinnte faoin Like faoin an éadach a chaithfidh tú. Yeah níos like bhí mé ag siúl isteach le cara liom tá féasóg aige agus bíonn sé i gcónaí ag caitheamh hata agus Yeah. fleece agus tá an chuma air you know go bhfuil sé beagáinín dainséarach ag breathnú air agus níl níl cead aige bhí shiúil sé isteach agus dúirt siad caithfidh tú an hata sin a bhaint agus dúirt sé nach raibh sé sásta é sin a dhéanamh. So scaoil siad isteach é agus dúirt siad go breá agus ansin an chéad uair eile rinne sé iarracht dul isteach and they're like no, bhí tusa ag cruthú trioblóid. So bhí What? And an, agus an raibh sé in No, bhí sé, dáiríre bhí sé ag caitheamh hata. Agus b'in é. Sin é. Yeah, I know, but Tá like, béasaí i gceist. Sin- Tá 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 sé mar sin, yeah. Yeah. Tá But sin sé fós cruthú- mar nós. An leithscéal sin tá tú ag cruthú trioblóid, sin an ceann is comónta. I'm like, Yeah. Dúradh liomsa sin geábh agus bhí mé I'm like, seo do mo chéad uair am sa chathair seo. Tá siad mar seo leis na brógaí freisin. Nó Yeah, an brógaí chomh brógaí maith. a úsáid ar a caitheann tú, go háirithe na Well, fir. De réir taighde, má Tá- tá tá- tá brógaí bróga- ort ní chruthóidh tú trioblóid, ach má tá cons ort nó Yeah, yeah. Yeah. trioblóid. Díreach amach as Compton. Bhí áit actually ag caint mar gheall ar Cathair na Gaillimhe. Bhí áit blianta ó shin agus bhí sé, ní raibh sé, bhí sé in aice le Eyre Square, ní cuimhin liom cén t-ainm a bhí air ach bhí sé an-ardnósach arís, Halo nó rud éigin mar sin. Halo ar ar an príomhshráid, yeah. Yeah, agus is cuimhin liom ní raibh cead isteach gan brógaí a bheith ort. Yeah. Agus bhí mé i mo chónaí ann i rith an samhraidh uair Ní amháin. tú smaoineamh ar CPs? Cinnte No, sé Halo. no, Halo atá ann. CPs, So, rud éicint agus bhí ort siúl isteach, so ní raibh ach duine amháin linn agus bhí péire brógaí aige. So shiúil seisean isteach agus bhí cead agus tháinig sé amach agus bhí muidne taobh leis an áit agus chuir muidne na brógaí air agus shiúlamar amach arís agus isteach agus bhí cúigear againn. Ach an fadhb leis an leaid seo ná um, an tomhas a bhí aige le haghaidh na brógaí was like, a sé nó rud éicint mar sin. Oh my God. So bhí sé an-deacair na Cinderella brógaí yeah, bhí sé moment. an-deacair na brógaí a chur ort agus a siúl agus Oh my God. Sin é, so bhí siad sásta tú a ligint isteach sa rud é go raibh an cumas agat brógaí a fháil ó duine éicint eile agus iad a roinnt leo, mar ní raibh tú ag cruthú trioblóid. Agus chaitheamar níos mó ama ag shocrú é seo ná a chaitheamar istigh sa chlub ansin. Mar bhí an club like, ah yeah, níl an atmosphere, tá sé róiontach. Yeah, gan Ar brógaí. shiúil sibh amach ar fad amach lena brógaí Yeah, well is dócha bhí an seo siar i Bhí an cosc ar tobac díreach tar éis teacht i bhfeidhm agus bhí saghas taobh leis, like bhí cúinne beag taobh amuigh agus bhí daoine ag siúl amach agus ní raibh an bouncer i ndáiríre ag breathnú. So shiúil mo dhuine isteach, fuair sé an stampa, chuaigh sé amach le haghaidh toitín agus bhí muidne ag fanacht taobh leis agus chuir sé, thug sé na brógaí dúinn. Rinne, shiúil mise isteach leis na brógaí, chuaigh mé amach le haghaidh toitín, thug mé na brógaí don chéad duine eile. Agus ehm. Bhí scuaine fada ann. Yeah, is dócha, n'fheadar céard a bhí ar siúl againn, cén fáth ar cheapamar go raibh sé chomh tábhachtach sin a bheith sa chlub áirithe seo. Ach píosa craic a bhí ann. Cinnte. Yeah. Cinnte. Agus ansin shiúil an leaid sin abhaile. Mar níor Gan na dul brógaí? chuig an club No. just chonaic níor thugamar cuireadh ná riamh don duine sin bhí sé ag cónaí le duine eicínt. Níor níor bhean Ná roinnt thóg againn air brógaí I was just like as look duine nach nach raibh bhfuil linn. Tháinig sibh ar strainséir ar an tsráid. Ghoid sibh a chuid bróga. Chuir sibh isteach is amach trí Fear gan dídean ach le Cuir ar bróga. Twitter cé hé an buachaill seo. Má tá tú ag éisteacht linn inniu, Yeah. cuir tweet ar orainn. Agus is cuimhin leat an scéal seo. Yeah, Níl teach agam. Trending ar Twitter le Hashtag Ní fhaca mé an fear seo riamh. Bhí an fear seo na Stáit Aontaithe. Bhí mé bhí mé amuigh le roinnt bhí cara amháin fear ó Chontae Liatroma agus na lads ann ó na Stáit Aontaithe agus bhí an fear seo ag cónaí leo bhí sé ó na Stáit Aontaithe chomh maith ach ceapaim gur chaith siad é amach ón teach go gairid ina dhiaidh sin. Mar ní raibh pearsantacht ró-iontach aige seachas go raibh sé sásta a chuid bróga a roinnt le gach éinne. So ní fhaca mé é arís riamh. Bhuail sé bhuail sé le cailín actually bhuail sé le cailín ó Sligeach agus tá mé ag ceapadh go bhfuil siad pósta anois. Sin sin deireadh Agus leis an brógaí ag Tá na saol brógaí céanna breá aige. Tá saol breá aige anois agus féach ar an fad tar éis an bróga a ghoid. Díreach mar atá mar a raibh Yeah. bróga Ní raibh deasa. aon drochscéal taobh thiar de, ní raibh aon drochrud a tharla. No, so um, tá cúpla tweets eile anseo. Cóilín Dúi Ó Dúi, dar ndóigh bíonn sé le cloisteáil ar Raidió na Life. Uh, comhrá iontach ar Raidió na Life. Sibh beagáinín grainy ar an cam, lads. Tá muid, hi Cóilín. Um, ach deas Fergal a fheiceáil ar an raidió. Coinnigh oraibh. Oh, Fergal, tá tú Tá na cuid grá Léim na smash seó. ag dul i dtreo Fergal Sachs. Yeah. Sachs. Is dócha go bhfuil an Mór an trua nach ligtear dom an bheith ar an raidió níos mó. Is mór an Yeah, trua é. cé- Cad a tharla? Bac orm. Oh well, bhí clár, bhíodh cláracha agam ar an raidió. An raibh? Yeah, ach ansin mheas duine éigin gur chóir dom fíorobair a dhéanamh. So é dul isteach ag tuilleadh cláracha an raidió an t-am ar fad agus mo cheol a sheinnt agus é. Tá sé sásta bheith sa dorchadas anois. Maith leat sin, Ryan. Ní hé go raibh tú conspóideach ná tada, ba? Ní raibh mise conspóideach riamh. B'fhéidir an rogha ceoil. Cén saghas Peter ceoil? Andre arís. 14 chlár. Is dócha nach bhfuil an meas Sraith iontach. ceart ag daoine ar Peter Andre. Trua. Níor thuig daoine, tá sé ag déanamh fógra teilifíse le Iceland na laethanta seo. Yeah. An An bhfuil? comhlacht anois, ní an tír. Tá sé tá sé mar laoch i measc na máithreacha. Yeah, tá sé ar an mbus agus tá gach éinne ag rá, oh mo Dhia, Peter Andre, agus tá seisean ag rá, oh yeah, tá sé dochreidte, bhí mé, féach ar an margadh seo a fuair mé inniu i Iceland, um, bhfuil tú ag lorg Dear. cuid den pizza Oh, seo a fuair mé. wow. Mysterious Girl. Sin an amhrán. Yeah. Yeah, yeah. Níor thug sé ages don cuimhneach air sin. Caithfidh tú an amhrán sin a chur ar do ar do chlár ar do chlár. Ar mo chlár. An tseachtain seo chugainn. So Yeah. bí ag bí ag éisteacht an Maidin Beag an tseachtain seo chugainn mar bheidh My mysterious Mysterious Girl. An íomhá a thug isteach a chloigeann chun in ná just like an a na abs sin an méid. Agus agus a gruaig bhí sé Yeah. chomh fada Yeah. sin. Yeah. Agus Brylcreemed. Yeah, cosúil le Ross Geller. Yeah. Oh. Like, yeah. Go díreach, go díreach. Sin an stíl gruaige a bhí ann sna nóchaidí, an overlap. An cuimhin Yeah. an overlap. Cén Nó stíl overlap? Get Is that undercut. an gel? undercut. Bhí uh, step chomh maith. Bhí step, uh, yeah. Steps na Céard is nóchaidí? cad é? Yeah, bhí steps agamsa. Bhí step step, agat? yeah, Yeah. bhí. Cén céard is stíl overlap? So- Is that an iomarca gel Yeah, atá ann? no, no, ní an iomarca gel. Bhí sé cosúil le step, so bhí rachaidh tú isteach chuig an gruaigeadóir agus Yeah. cuirfidh sé saghas gheobhaidh sé razor nó rud éigin agus Yeah. just gearrfaidh sé do ghruaig mar sin le step Mhm. agus bheadh gruaig fhada ort. So just bhí an gruaig ag Right. stopadh. So Ansin- gruaig fada agus Sin. rachaidh. Oh. Ansin leis an Sé overlap, shaved, chuaigh dul tú suas faoin isteach- ghruaig. chuaigh siad tape like faoin ngruaig. Yeah. So bhí gruaig fhada agat ach Yeah. ní raibh like bhí tú in ann é a chur mar sin agus ní raibh aon rud. Tá sé deacair seo Bhí sé ar mhíniú. Yeah. nós cuirtíní. Yeah, bhí sé nós Curtain. sin Cuirtíní gruaige. Agus bhí sé deacair nuair a bhí tú ag fháil an bearradh gruaige sin mar bhí like pins acu so bheadh tú ag suí ansin agus bheadh like leath de do ghruaig suas mar An sin. raibh ceann agat? Yeah, bhí. An raibh? Yeah, bhí. Le gruaig fada. An bhfuil aon Yeah. pictiúr agat? Tá pictiúr agam, bhí sé an-fhada Raibh mar duine ag an am, yeah, níl sé agam ar Facebook faraor. Caithfidh Yeah, roinnt ag an am scríbhinní bhí a an imreoir imreoir soccer Ryan Giggs agus bhí an Raibh sé go siúl? Yeah. yeah, bhí an stíl gruaige sin aige so bhí bhí mé ar fad ar scoil. Agus Be- bhí Beckham like bhí an gruaig Bhí gach- Yeah, bhí Ar dtús, Gach yeah, yeah. hairstyle. Yeah, Yeah. tá sé. So yeah. gach éinne ar scoil bhí mé ag lorg sin agus seisean an t-aon duine cáiliúil le stíl gruaige a bhí mé in ann saghas cruthú dom féin mar os rud é an stíl cineál gruaige atá agam. So bhí tú ag Maith thú, Cian. Yeah, so sin an rud ach bhí Stíl sé an gruaige. like Chaith tú an-chuid ama sa like ag cur an gel ar do ghruaig agus Tógann agus sé ag am, agus ag tógann sé luí am. ar do like sula théann tú amach chuig disco just ag déanamh cinnte nach raibh sé ar fud na háite just ag luí ar Ní raibh disco. Ní raibh straighteners. Ní chuig Coppers, faraor ní raibh cead isteach agam chuig Coppers nuair a bhí mé 11 bliain, tá mé ag caint faoi like um disco i Scout Hall nó like mar sin. Ah. Nó Oh club right. rugby nó club CLG. Yeah. Sweet. Sin an nós a bhí ann. Yeah, ní raibh cead a'msa dhul amach Ní raibh cead a'msa chomh maith. Ní raibh? No, ní raibh, ar chor ar bith. Cén fáth? Yeah. Bhí Go dtí an imní Cathair ar mo Mór. chuid muintir go ndéanfainn damáiste. Go ndéanfá damáiste, nach go ndéanfaí damáiste duit. No, bhí siad, bhí siad, bhí Cineál páiste bhí faitíos orthu go bpiocfainn suas le drochdhaoine. Cos Right. imíonn drochdhaoine ag discos agus sin an ní. Ok, is is mise an drochdhuine then. Ag 11 bliain. Táim ag rá Daoine cosúil le tá Tí leis an ghruaig. Fan amach ó mo choinne. Rud éigin ceart leis an scealp, tá líon sé. B'fhéidir go mbeidh rud eicínt uaidh. Yeah, agus yeah, so sin é. Bhí an t-ádh dearg ort nach freastal ar na Sin a na tharla. discos Ná seo. ceart. Cuir glaoch ar do thuistí tar éis an chláir seo. Abair leo, Dad, Mom, Go go raibh raibh míle maith agaibh. Tuigim anois. Buíoch. Agus mé ag breathnú siar, tuigim anois. Tá na haircuts feicthe agam. Anois, dáiríre, sé craiceáilte. Sin é. Roinnt daoine i dteagmháil linn ar Twitter. Go raibh míle maith agat le gach éinne atá ag déanamh ath-tweetáil nó ag rá gur maith leo an stuff atá á rá againn. Tá Neil nó Niall Ó Braonáin ansin. Aon thuairimí ar stocaí? What? Cén cineál Bí stocaí? bí níos Ó, Tá sé sé agus tú ag labhairt mar gheall ar na bróga dul isteach sna Ó, sin an, sna yeah, clubanna. tá an ceart agat. An bhfuil an ceart agam ansin? Niall nó Neil, níl 'fhios agam cad. Nuair nuair a bheadh tú ag dul isteach sna clubanna sna nóchaidí agus bhí Yeah. ort na bróga a chaitheamh. Yeah. Right? Huh. Ach seans dá gcaithfeá stocaí bána. Tá an traidisiún sin Tá an traidisiún sin fós i fós ann. bhfeidhm. Na Yeah. stocaí a chur thar na brógaí nó rud éigin mar No, no, sin? dá No, mbeadh just stocaí bána yeah. agat. Ní raibh cead Ah agat. no, sin drochdhuine amach Ní is raibh amach. cead. Is Yeah, no, I mean, cineál Michael Cineál Michael Jackson, yeah, yeah. yeah, no, Yeah, well, yeah, no. Cén fáth nach raibh cead? Is, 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 is gurrier a bheadh ionat. Yeah. Dá mbeadh stocaí bána ort agus Tú ag caitheamh brógaí dubha. Yeah. Wow. Sílim gurb in an smaoineamh a bhí taobh thiar. Sin riail eile. Mar riail eile. Ok, lads. Bhí skinheads ag an am, bhí siad ag caitheamh like Doc Martens le stocaí bán agus rudaí, you Yeah. know, so Agus Oh, na braces. yeah. yeah. Yeah, agus bheadh na, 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 na jeans b'fhéidir An orlach méid níos rialacha orlach though. níos Yeah, níos, eh, bhí. níos faide suas ón eh, ón cos Cén agus cén bhí dath stocaí cén Oh, an bána. raibh like measuring tape agat? Ruler beag in Yeah, yeah. Yeah. Um, yeah, so uh, rud eile, seans go bhfuil Niall nó Neil, níl 'fhios agam, N-I-A-L-L, Niall. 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 Deireann sé Niall. Niall ach tá tá mé tar éis bualadh daoine deireann siad Neil. So Niall An nó Gaelach é seo. Niall. Neil Neil Ó Braonáin. Um, chuir sé an ceist aon thuairimí ar stocaí. Rud eile a rinne mé féin ag an club seo chomh maith i nGaillimh ach níor oibrigh sé. Seachain anois. Um, Cad a ná tharlaíonn in fuair mé áit? na stocaí agus má tá stocaí nach raibh bán, you know, stocaí dubh nó pé rud a bhí ann, chuir tú iad ar thar um, na brógaí a bhí ort. Na bróga. Na Thar na cons, na bróga. bróga Thar na reatha. brógaí. So, like, dá mba rud é go raibh siad mór go leor. Oh, So, bhí thuigim siad, mar bhí anois. sé Yeah. dorcha ag an am, so dá mba rud é go raibh tú ag siúl isteach, ní thugaí an Ní bouncer, fheiceann ní Yeah, fheiceann faoi siad é. deara, yeah. Deara go Just raibh. ag breathnú síos ar do chuid cosa ag goil, cad sa diabhal sin? So, Bhí sin ag stopadh. Clearly tá sé glan as a mheabhair. Just lig leis. Isteach. yeah, so seans gurb é sin an, an rud atá i gceist, nó an rud faoi stocaí bán, come on. Neil Niall, téir ar ais i dteagmháil linn. Cad go díreach Cad a go bhí ar díreach intinn agat ansin? Ó, cá bhfuil muid ag dul le na stocaí seo? Sin é. Déan soiléiriú ar scéal na stocaí Le do agus thoil, déan muid ar plé Twitter. A air. chodladh? Yeah. Gan daoine stocaí ag dul a chodladh? Dul a chodladh. Caithim stocaí ag dul a chodladh. Oh, Go leor daoine cinn sin. cinn Ah, no, móra ní agus stocaí a chaitheamh. No, Yeah, ní see, tá go leor daoine ní maith leo é. Táim allais agus gach rud. Yeah. Yeah. Stoca fluffy. Buíochas le Gaeilge, All right, Stocaí Yeah, just yeah. Just kind of like Stocaí Minka. codlata. Gaeilge Locha Riach, uh, maith sibh. Hey! Go deas é sin, ó ó am go chéile. An réamhullmhúchán a chur isteach sa cheann seo. Bhí, bhuel, féach ar seo, tá píosa páipéir anseo, gá, sin nótaí agus taighde a bhí déanta ag Pádraig roimh ré. Um, Caith sé Cheannaigh an mise lá ar roinnt, fad. roinnt milseán le gach éinne chomh maith. Um, Tá cead agaibh ar a laghad píosa amháin den seacláid sin a thógaint. Um, agus chomh maith leis sin tá post-it agam ar mo dheasc agus bhí mé tar éis roinnt nótaí a ghlacadh air chomh maith. Okay, ar post-it. Ar post-it. Méid na nótaí, it's like abairt amháin. Focal amháin. Um, rud, You're bhí mar an urraíocht seo a sheachaint. Yeah. B'fhéidir an sort masking tape a chur timpeall Is breá linn gach cineál seacláid nó gach cineál Yeah. bia. Níl muidne ag moladh rud amháin thar aon rud eile. Cothrom na Féinne do gach uile chineál Sin é. Bhíomar díreach chun labhairt mar gheall ar an agóid a bhí ar siúl inniu ag Aontas Oh, na yeah, bhí Mac mé Léinn ann. mar bhí Kate ann. Chonaic mé na busanna timpeall na háite ach níor thuigeas go raibh Bhí agóid ar siúl. atmaisféar Cad a bhí i gceist leis dochreidte. ó thaobh an An raibh tú ann? agóide? Yeah, but bhí just rinne mé agallamh le duine Oh, a raibh right. ann, so yeah, Cad é tá an sé agóid? suimiúil. Ok, so bhí an agóid ag Cad a bhí sibh ag Ba agóid ceart dúinn mar faoi? tá sibh ag éisteacht le Raidió na Life 106.4 FM, seo Comhrá 14 ar SnaG.ie. Mar gheall ar agóid. Anois, agóidíocht. Cén fáth bhfuil tú chomh feargach, Kate? Cad atá ag cur isteach ort? Ní raibh mé ann, just bhí like am saor agam, bhí mé like meh, as well. Oh, No, i ndáiríre. Tá sé cosúil le párás le deireadh na seascaidí anseo. Bhí sé láidir mar sin. No, tá tá siad ag iarraidh níos mó seirbhísí trí Ghaeilge a fháil do mac léinn agus na táille fán mar atá siad faoi láthair, so gan aon breise airgid a chur ar an Ok, so gearradh ar an deontas atá ar Yeah, fáil. yeah, yeah, bhí siad ju- chun a bheith macánta, bhí siad just ag ag screadaíl ar ar an stáitse faoin um, like, go leor speeches déanta acu uh, agus beidh sé le cloisteáil ag ar Fios Feasa anocht ag ag Iontach. Is dócha is dócha go an rud is deacra más rud é go bhfuil tú ag freastal ar an ollscoil i mBaile Átha Cliath, níl áit ar bith le cónaí. Yeah, well, Yeah. cuma más sa Go leor de na choláiste nó yeah. munar coláiste tú, níl áit ar bith le aon duine cónaí ach Yeah, tá sé yeah. an-dian ar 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 An an- an tharla sé sin just an bliain seo nó an raibh sé i gcónaí deacair chun Le áit bliain go a leith, le bliain I go leith, gcónaí tá deacair siad ach ag imithe. éirí níos níos measa. Yeah. Gach uile bliain. Ach Yeah. is cuimhin liomsa dul chuig an coláiste 1995 Bhí mé agus féin. 1995 chuaigh mise suas chuig Dún Dealgan chun dul chuig an coláiste Oh yeah. agus d'íocamar €21 in aghaidh na seachtaine agus bhí daoine i mBaile Átha Cliath ag gearán faoi cé chomh dian is a raibh sé orthu mar bhí céatadán ollmhór den grant a tugadh dóibh ag an am, thug siad díreach trasna é i gcomhair cíos. Cíos, yeah. Yeah. Wow. Tá sé chomh deacair. I mean, agus féachann tú ar roinnt de na háiteanna a bhí ar fáil do dhaltaí, anseo i mBaile Átha Cliath. Now, tá sé go dona ar fud na tíre. Ach go háirithe i mBaile Átha Cliath. Yeah. Chuala mé sé sin. Agus an costas atá air, like. Costas ollmhór. Is bedsits an-chuid dóibh. Fuaireadar réidh le bedsits agus anois tá siad ag rá gur chóir dúinn iad a thabhairt ar ais. Yeah, tá siad ag iarraidh an méid, an, ag iarraidh iad a laghdú. Yeah. You know, an oiread sin cuartú tithíocht, tá an oiread sin daoine ag cuartú tithíocht, siad ag iarraidh iad a laghdú. Yeah. Tá siad an-bheag. Tá siad beag an-bheag. An rud is measa. Ní fhéadfá an clár seo a dhéanamh istigh i bedsit. An rud is measa le Bhuel, ba cheart dúinn é a rá, bhí Laura Gaynor istigh linn ar an Aoine ag déanamh a meangadh beag. Bhí sise ag cónaí i brú óga le déanaí mar ní raibh sí in ann teacht ar áit le cónaí agus í ag freastal ar an ollscoil i nDún Laoghaire. Ach Bhí sí now, bhí scéal ar Daft agus, bhuel, ní ar Daft ach, agus níl an locht ar Daft anseo, ach bhí scéal ar líne mar gheall ar na háiteanna atá fógraithe ar Daft agus deireann daoine, oh, féach ar an áit álainn seo agus siúlann tú isteach agus tá leaba in aice leis an staighre. Yeah. Agus i ndáiríre agus like níl aon fuinneoga nó rud eicínt mar Tá sin. sí just like istigh sa Nó tá spás ag, halla. yeah, nó is tá spás ag cúinne i seomra. Agus tá duine eile Cineál Harry Potter. Yeah. An rud is, so sin ceist, an rud is measa. Yeah. Bhí sé tar éis. I mo chloigeannsa an chaoi a oibríonn sé sin amach ná, you know, tá ceathrar ceaptha a bheith istigh sa teach, bogadh ceathrar isteach, and then nuair a imeos an an estate agent, chéad rud eile, beidh 12 dhuine istigh ann. Yeah, yeah, yeah. Agus beidh just leabaí chuile áit. Yeah. Tá sé. Más leabaí atá i gceist. Más leabaí atá i gceist, yeah. An rud is, an rud is Well, thar barr teilifís agus rudaí mar sin. B'fhéidir go mbeadh níos mó airgead caite ar Bavaria agus rudaí ná ar a gcíos. I don't think gur gá do dhaoine an bob sin a dhéanamh a thuilleadh mar go bhfuil sé sin déanta ag na tiarnaí talún ar aon nós. It's kind of like, seo gnáthsheomra, tá ceithre leaba istigh ann. Go hálainn ar fad. Plán iomlán. Yeah, tá sé ag tarlú ach an rud is measa. Tá plán timpeall na cúinne. Tóg anois é. Anois é. Comhluadar. Tabhair an t-airgead don Páistí. Yeah, an rud is measa uair amháin bhí mé ag breathnú ar áit le cara liom agus shiúil mé isteach sa phríomhsheomra agus bhí gach rud go hiontach faoin árasán seo. Bhí in aice le, bhí sé in aice le The Barge, raibh a fhios agat an teach tábhairne, bhí mé ag breathnú ar mo shaol sóisialta ag rá oh seo é anois. Yeah. Agus ansin shiúil mé, bhí mé like cá bhfuil an cith? Mar bhí an leithreas ann. So shiúil mé isteach chuig an príomhsheomra. Bhí an cith ann ach díreach ann, like bhí an cith ann gan cuirtín nó aon rud mar sin. No. Sa seomra agus like ní raibh cuirtín air i ndáiríre. So dá mba rud é go raibh tú ag roinnt árasán le cara leat nó duine eile gach maidin. Bíonn tú ag dúiseacht sa leaba agus tá cara leat ann agus cith a bheith acu. So sin an t-aon. Tá tú ag breathnú ar na buntáistí. Yeah, bhí díreach bhí mé díreach chun a rá, tá mé le leaid óg agus ag breathnú ar sin le do chuid muintir, tá tú just i do chloigeann rá, ó bhí mé cónaí le cailíní, bheadh sé seo, bheadh sé seo alright. You know, téann tú chuig na tent houses fancy seo in óstán, you know, Yeah, yeah. agus ní híonn fear agus tá siad ina suí ann agus tá siad sa folcadán agus tá teilifís timpeall na háite agus bar agus guthán. Tá sé kind of cosúil leis sin. Penthouse beag. Do dhinnéar a bheith agat, tá tú istigh sa chith, tá an guthán, tá an teilifís díreach ann, tá tú i mbun comhrá, leath den am, you know, sábháilte agat sula mbuaileann tú amach ag Coppers. B'fhéidir nach n-oibreodh sé anois. Caithfidh tú Cos, an you know, tá muid ag leat íoc, tá muid ag íoc ar uisce anois. Yeah, yeah. So, you know, má tá teilifís agus Yeah, chuile shórt yeah, leat le yeah. taobh aici, Tá mé b'fhéidir go gcaithfeá dhul do chloig Location, istigh. location, location ar siúl, tá tú caillte. Sin ceapadh cúig Cén nóiméad. fáth, cén cén fáth, yeah, sin fíor. A chairde, tá muid tar éis freagra a fháil ó Niall Ó Braonáin. Oh, Niall. yeah, Niall. Fair play, Niall. Bhí mé ag bhí mé ag iarraidh sibh a bheith ag caint faoi rud random, ha ha, tá brón orm. Ach rud amháin eile, an bhfaca sibh daoine roimhe ag caitheamh stocaí ag snámh? Like, Bhuel, na cinn bhána. na cinn atá. Arís, go mór sna Cén nóchaidí cinn? agus na hochtóidí. Cén fáth? Cén cinn? Verrucas. Yeah, bhí Yeah. bhí mé bhí orm iad Verrucas. iad sin a. Verrucas. Oh, bhí cinn speisialta, yeah, bhí Yeah, orthu iad a siad cheannach. like- Yeah, yeah, it's Déileáil it's leis, ach an stocaí. Yeah, caithfidh cosúil siad. le stocaí. Is dócha nach nach stocaí é ceart é. Seans go bhfuil muid ceart arís. Bhí? Bhí go bhfuil Niall, cibé áit a bhfuil Niall faoi láthair timpeall na Ina tíre, caint faoi tá Verrucas. linn snámha timpeall air Yeah. agus tá just nós acu Yeah. ó thaobh b'fhéidir hygiene de. Yeah, yeah. Bheith An caitheamh bhfuil siad stocaí. fós i bhfeidhm? Bhfuil Is féidir leat na Verrucas cinn, thóg mé m'iníon atá anois Cén 9 fáth mhí go go raibh a céad snámh aici Tá ar mé ag an iarraidh dá taighde a dhéanamh ar an fear seo. Ceapaim go raibh na Yeah. áiteachaí sin chomh báite le ceimiceáin anois go raibh, you know, go raibh chuile áit ann, nó. Bhuel, b'fhéidir gurb é sin fáth eile. Ach yeah, bíonn siad fós ar díol. Tá Niall, is dócha go bhfuil sé thar a bheith tógtha le Raidió na Life. Tá mé ag iarraidh mo dhinnéar a dhéanamh ach níl mé in ann bogadh ó mo ríomhaire glúine. Ah, Niall. Haischlib glued alta. Suimiúil. Dá mbeadh sé siúd dúbláilte leis sin, bheadh sé in ann dul isteach sa cith. Ó, san árasán nua sin sa gCic. Cuir faoi na táille uisce. Tá sé cosúil le IKEA's do bedsits nó rud éigin mar sin, Well, tá gach rud ar ag an- brú isteach ansin. Ar an ábhar sin, tá tusa ag moladh go mbeadh an cith seo ann, ach tá táillí uisce ann, so bhfuil aon moltaí agat do duine a bhfuil ag iarraidh. Athchúrsáil uisce. Yeah, yeah, conas go féidir. No, Is féidir ní mise ag dul athchúrsáil, but baileoidh mé uisce, you know, baileoidh Uisce mé fearthainne. báisteach. Yeah. Yeah, Uisce yeah, fearthainne, I yeah. mean, yeah, tá tá deiseanna ann anois go mbeadh muid in ann Tá sé b'fhéidir gainne ag cur báistí anois, just. Tá. Yeah. Go dtí. Bucket. Cé taobh amuigh? Seas amach. Ok, A ach bheith ann le nádúr. Rud gur féidir leat a dhéanamh chomh maith má tá cónaí ort cois farraige, is féidir leat rith ar an trá ansin agus bheith ag léimt timpeall le agus cur gaineamh ort. Bhuel, téigh isteach san uisce ar dtús Gaineamh báire, ort? ansin Yeah. cuir gaineamh ort féin agus ansin léim ar ais isteach san uisce agus glanann sé sin thú. So ciallaíonn gaineamh, b'in cineál Exfoliation. exfoliation go Yeah. cineál eicínt? Oh. Gaineamh, like, b'fhéidir ar Trá an Dreoilín ar an gCeathrú Rua, tá Oh sé níos yeah, fearr yeah. fós. Yeah. Ach yeah, so má tá tú in, ar, do chónaí i Binn Éadair nó Cluain Tarbh, tá trá ansin ar Chluain, Yeah, Cluain yeah, tá. Tarbh. Well, Tá. so téigh ann, caithfidh tú bheith fliuch ar dtús báire, ansin léim timpeall, luí ar an ngaineamh agus tá sé ar, ort ansin agus ansin léim ar ais isteach Cén agus fáth a bhfuil gaineamh So, riachtanach? fan second. In áit gallarach a úsáid, tá tú ag iarraidh gaineamh a úsáid. Bhuel, déanann sé, caithfidh sé bheith gaineamh mar tá tú ag siúl isteach sa bhfarraige agus déanann sé damáiste má tá aon rud eile ort. So caithfidh tú, Oh. caithfidh tú Ah, bheith, right. Nach bhfuil tú in ann cineál gallarach nádúrtha a b'fhéidir é má tá tú in ann Feamainn. teacht ar. Feamainn. Feamainn. Yeah. Má tá tú in ann teacht ar sin, sin, Na rudaí iontacha eile gur féidir a dhéanamh le feamainn. sin rud eile gur féidir leat déanamh. Uair a chloig eile a dhéanamh mar gheall ar feamainn agus na rudaí gur féidir a dhéanamh le feamainn. Ceart Bhí go sé leor. smaoineamh ar feamainn go minic. Well, Timpeall orainn, Hmm? clár nua Raidió Yeah. na Life. Clár nua so. Um, Ach d'fhéadfá d'fhéadfá a rinne. Now, it- is cinnte, d'oibreodh sé sin b'fhéidir agus tú thiar. Ó, tá muid i dtrioblóid. Gaillimh, Ó, ach céard ag a dúirt sin Niall? ráite, Ah, Tá ár chairde i Raidió na Gaeltachta, Cormac ag 5, Mhm. díreach Yeah. thíos an bóthar i mBaile Átha Cliath 4. Yeah. Tá Raidió na Life i mbun Comhrá 14 faoi láthair. Ach beidh Cormac ag 5 ag glacadh ceannas air go luath anois. Oh yeah! D'fhéadfadh Leid. Tóg leat an comhrá sin mar gheall ar feamainn. Beidh Déan sé sin. in ann leanacht Yeah, leis yeah, sin yeah. ar uair eile. Yeah. Sin é. Tá luach, tá luach airgid sa bhfeamainn. Amuigh like, ansin so. i nGaeltacht Dhúnach Broc. Dúnach Broc. Tá Gael- Is dóigh go bhfuil Gaeltacht beag acu. Mar a shiúlann tú isteach go Dúnach Broc tá desk Ryan Tubridy ann agus ansin lean tú ort agus deireann tá fógra ann deir sé an Ghaeltacht agus tá ceathrar acu ann. Yeah, d'fhéadfadh muid feamainn Chonamara a dhíol i mBleá Cliath ar b'fhéidir úsáid scór euro in aghaidh mála beag. Yeah. Sin é. Yeah, D'fhéadfadh tú é sin a chur So d'fhéadfadh D'fhéadfadh tú féin a ghlanadh leis sin. Yeah. Tá sé go maith do chraiceann. Tá. Tá. Sin é Is féidir, like, d'fhéadfadh tú an rud sin ar trá a dhéanamh i nGaillimh. Ach tá mé ag smaoineamh ar Dollymount agus bheith rolláil timpeall ar an ngaineamh in Cén fáth? Cad a bhfuil cearr leis? Níl aon rud cearr leis ach d'fhéadfadh, like, I mean. Ní hé an trá is deise ar domhan, yeah. Ní hé. Bhuel, caithfidh tú é a dhéanamh. An rud is fearr le dhéanamh riamh má tá tuirseach ort nó má tá tú ag iarraidh bheith ag mothú beagán níos fearr ná téigh isteach, léim isteach. Rinne mé seo, bhí mé ag fanacht ar Bhóthar na Trá uair amháin ag Gradam Cumarsáide Oireachtas na Gaeilge agus bhí mé beagáinín tuirseach so chuaigh mé ag snámh. Cén fáth? Chuaigh mé ag snámh ar an trá in aice linn ansin agus tá sé go hiontach. Yeah, mothaíonn tú i bhfad níos fearr ina dhiaidh sin. Mar Rinne just tá sé mé chomh fuar sin. Má bhíonn cloigeann tinn ort? Yeah, Oh yeah. rith mé isteach ann agus caithfidh tú, yeah, caithfidh tú é a dhéanamh uair amháin i do shaol, nó gach lá. Bhuel, tá Rinne mise é. tá tá uncail ag mo bhean chéile amuigh ansin i Laytown agus théadh sé gach uile Contae na lá, Mí. yeah, Contae na Mí, théadh sé gach uile lá síos chuig an trá, dhéanfadh sé rith beag agus snámh sa bhfarraige agus tá sé breá Nach dúisíonn sé Yeah, tá sé tú fós ciceáil suas? leis. Yeah, mar bíonn sé chomh fuar sin agus just bíonn saghas roinnt adrenaline i gceist mar caithfidh tú rith isteach agus ní féidir leat just siúl agus é a dhéanamh Oh, go rinne mall mé mar é, rinne mé é caithfidh tú é a in dhéanamh Ireland. yeah go Bíonn sé minic go agus bíonn sé go maith duit. So tá mé ag déanamh é sin gach maidin anois in ionad cith. Sábháil sé airgead. Sábháil sé airgead. Agus am. Agus am. Agus má tá tú ag iarraidh bheith i gceannas ar an trá tú féin, déan é nocht agus ní bheidh duine ar bith in aice leat agus tá an trá ar Just fad. rith thart. Yeah, so sin, sin é. Um, is dócha go bhfuil an t-am ag druidim linn. Tá 5 nóiméad fágtha againn. Oh, yeah. Bhfuil aon rud eile le phlé againn? An raibh aon cheann de na hábhair a thógamar isteach actually pléite againn? Well, yeah, Tá- Mars. Mars. Yeah, Mars. Mars. Yeah, Agóidíocht. Mars. Agóidíocht. Agóidíocht. Um, Na nóchaidí. Na nóchaidí. Na nóchaidí. Coppers. Sin é. Coppers. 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 Stocaí. Ní Sin an ceist. An Gramíle. féidir linn ceist a chur ar Raidió na Gaeltachta mar tá siadsan i gceannas ar an chéad uair a chloig eile, tuigim go bhfuil Cormac Ó hEadhra i gceannas. An mbíonn, nuair atá cóisir Nollag á reáchtáil ag Cormac agus Carúl agus Fachtna, an théann siad chuig Coppers? Nó cad é an plean atá acu? Sin an ceist. Más féidir leo muid a chur ar an eolas. Oh. Agus an ceist atá ann, má tá cóisir Nollag againn féin, an gá dúinn mar sin Dul chuig Coppers? Dul in iomaíocht le Raidió na Raidió na agus Saghas taighde. Caithfidh Yeah, muid no, tá tí muid ar- tá muid ar taobh amháin den bheár agus siadsan ar an taobh eile. Craoladh beo ó Coppers. Tá mé scanraithe. Oh my god, bhí sé sin go No, ní bheadh. But too late. Bíonn ort bíonn ort léine Bhí an Ben pop-up Sherman linn. a chaitheamh nó tada ag dul isteach go Coppers. Ah, Níl aon Nó stíl. stocaí ar bord. Stocaí, yeah. Is dócha go bhfuil, see thosaigh sé amach le Coppers, bhí daoine ag rá tar éis tamaill, oh tá sé chomh olc sin gur gá dúinn just you know, Yeah. cuairt a thabhairt air uair amháin Yeah. agus agus tá sé beagáinín, you know, Tá tá muid, muid yeah, tá muidne cool ach féach orainn ag breathnú ar Ar na daoine eile. sin. Agus ansin tá na daoine céanna, oh, cárta, oh, is féidir liom an VIP, oh yeah, beidh mé ar ais. Oh, ná bac le Whelans nó Bernard Shaw. No, I'll take le ceol maith. Yeah, they're not Not sure. é, yeah, no. Oh, €10 le haghaidh pionda, yeah, cinnte. Um, Chuala mé gur dhear- gur rinne um, an seomra cótaí like, thar milliún euro i mbliain amháin i gCoppers. Yeah, Dóigh. chuala mé sin. yeah, is dócha. Actually, creidim é sin. €3 do Gone na hacadán. €3. Ní raibh mé riamh ann. Agus Cé mhéad cótaí atá ar na daoine seo? Yeah. Deich. Forty coat. Sin actually má tá In tú ag iarraidh ionad bheith má tá tú ag iarraidh bheith beagáinín dainséarach agus ar an imeall i Yeah. Coppers, ná cuir do chóta istigh ansin, tóg leat é agus cuir i bhfolach áit eicínt é. Níl sé sin ar an imeall. Sin an deireadh you're like, "Níl sé, cá bhfuil sé?" Bhí mé gur rud eicínt. Um, mar tá an scuaine i gcónaí go dona ag deireadh na hoíche. Tá Agus sé tá tú sin ag an iarraidh rith dtarlaíonn sé amach sin i ngach i ngach club. tá sé, tá tú ag iarraidh b'fhéidir taxi a fháil, tá tú ag iarraidh b'fhéidir Bia. Kebab. bia a fháil, Yeah. tá tú ag iarraidh b'fhéidir go bhfuil duine leat agus tá deifir oraibh so caithfidh sibh Tá éalú kebab, yeah. éalú go luath. Níl níl aon Centra nó tada gar go gar go bhfuil a dhéananns chicken fillet rolls ag Níl. 4 a chlog ar maidin. Tá. Bhuel- Bhuel nach nach mbeadh rud éigin ar Sráid Yeah, tá ceann 24 Sráid An Aungier. dhéanann Bhfuil siad Sráid Aungier an taobh Ossoline? eile? Tá Sráid Aungier an taobh eile. Is dócha go bhfuil Tá Abra rud ar Tá tá rud ar Abrakebabra an-ghar do Coppers. Ah, Tá right. ceann amháin agus Oh, ansin okay. tá an Oh, fear sin lena hot Abrakebabra. dogs ar an tsráid. Samhlaigh Ah, cé let's cosúil kind of dul leis ar thuras Abrakebabra Mbaile théis Cliath. Coppers. Agus Zaytoun. Zaytoun. Zaytoun, oh, mo ghlaoch, Mm. yeah. Yeah. N'fheadar, No, tá seo an-bhí ceist. ann, Ag like, ag na bogadh réire. ó na hOssolini go na go dtí na Well, na seo ceist. cibeanna. Peadar Ó Caomhánaigh. Mm. Déan Ossolini arís. Tá sé ag iarraidh go mbeadh ar Ossolini. Ah, tógann na hOssolini nach Ossoline, bhfuil? like. Déan mise Ossoline inniu. Go hálainn, yeah, Ón d'imigh mé Céanna. go dtí Tolteca. Bhí sé go Oh, maith yeah? agus bhí sé mór millteach so Agus tá mé fuair tú fós díol maith. lán. Ok, Ní maith liom Tolteca asailíní. inniu. Ní maith leat asailíní? No, ní maith liom iad. Bhuel, bhí No, mar ní maith Beo, Yeah. ithe le do chuid lámha. No, like, ní cuma liom faoi seo. It's just, just like an iomarca bia ann. Tá siad mór. No, Yeah. má imíonn tú go dtí Pablo Picante's níl siad rómhór. An bhfuil? Tá siad cineál beag. Caithfidh mé mo chuid taighde. Yeah. Is féidir leat bosca a fháil chomh maith gan an bhrí, gan an arán, like an wrap. Gan rís, like. Yeah, no, tá rís ann ach i mbosca so níl Yeah. sé Arán ann, so deir an ábhar atá Déanann sé siad ann. na bougie. So is féidir liom a bheith ladylike nuair atá mé ag Yeah. Sweet, Sweet. sweet. Asailíní. Bhí sé ar Tá Twitter. draíocht éigin ag baint leis an bhfear sin. Is dócha Tá go sé ag bhfuil caint faoi draíocht arís. Tá mé ag Tá Boojum osclaithe i nGaillimh anois. Oh wow. An áit a bhíodh BK Wine Bar. Tá sibh tá tá sibh tá Tá, ar deireadh. yeah. Tá an cultúr Tá muid sibhialta anois. Tá tá. Tá asailíní ann. Oíche Dé hAoine. Asailíní agus bróga ar gach éinne. Bróga, buidéal Buckfast, stocaí bán agus asailíní. Chuala chuala mé an lá cheana go raibh um, bia hipster. Dócha bhí sé mar bia hipster. Yeah. An ceann is déanaí anois ná bhí Peadar ag caint faoi um, An muiceoil strócáilte. Muiceoil strócáilte. Oh, kebab. Right. No, no, is rud nua é. Ach chomh maith leis sin, tá mé ag ceapadh go bhfuil falafels beagáinín Tá faisean. falafels, tá sé. Tá Tá sé siad ar ais arís. Tá, agus tá roinnt áiteanna anois agus like falafel house nó rud éigin. Agus Falafel? Bhí siad bhí siad ann i ngach áit i Williamsburg. i Williamsburg, yeah, so Yeah, áit, cosúil le Starbucks, like. Tá falafels like. Hello. Sin deireadh linn. Yeah, tá sibhse críochnaithe anois. Go raibh míle maith agaibh. Míle, Féin. Slán. Go léir. Is dócha gur gur is féidir linn stop ag caint. Kate, maith thú. Go Ní raibh raibh tú ag súil leis seo in aon chor agus is mór an onóir dúinn a bheith bainteach leat leis an gclár seo leatsa, so maith thú Go raibh arís míle, agus míle cloisfidh muid tú arís an tseachtain seo chugainn. Buailfidh muid As Casla dhá léamh ag Máire de Bhailís. Na cinnlínte nuachta anseo i gCasla dhá léamh ag Máirín Nic Con Iomaire. Dúirt an Tánaiste inniu go bhfuil súil aici go mbeadh pacáiste tithíochta áirithe mar chuid de bhuiséad na seachtaine seo chugainn. Cháin Greenpeace cinneadh Choimisiún na hEorpa cead a thabhairt go dtógfaí stáisiún núicléach in iardheisceart Shasana agus dúirt go bhféadfaí dúshlán dlí a thabhairt don chinneadh. Tá an Páirtí Glas ag impí ar an rialtas seasamh ar son leas na hÉireann sa gcás seo agus a mhíniú céard tá i gceist acu a dhéanamh faoi. Thug an Roinn Comhshaoil le fios go léiríonn tuarascáil ón Institiúid Éireannach um Chosaint Raideolaíoch nach mbeidh aon tionchar suntasach ag an stáisiún núicléach ar an tír seo ná ar thimpeallacht mara na tíre. Gheall an rialtas go dtabharfaí ar ais meicníochtaí dlí a bhaineann le socrú rátaí páí faoin earrach seo chugainn. Dúirt an Banc Domhanda go bhféadfadh tionchar tubaisteach a bheith ag an ngalar Ebola ar gheilleagar thíortha dheisceart na hAfraice. Rinne fórsaí na Comhghuaillíochta atá faoi cheannas na Stáit Aontaithe tuilleadh ruathair aeir inniu ar mhílisteoirí an Stáit Ioslamaigh a bhfuil an baile Kobane atá ar theorainn na Tuirce agus na Siria faoi léigear acu. Tá na ruathair aeir seo ag cur bac mór ar mhílisteoirí an Stáit Ioslamaigh, dar le trodaithe Coirdíneacha. Agus sin a bhfuil de na nuachta, de na scéalta náisiúnta agus idirnáisiúnta don tráth seo. Príomhscéalta an Tuaiscirt, Tháinig fear 32 bliain d'aois os comhair na Cúirte Dúiche i Leitir Ceanainn inniu agus é cúisithe as damáiste choiriúil a dhéanamh do Halla an Oird Oráistigh i gConmhaigh agus Teach Pobail Preispitéireach i gConmhaigh maidin Dé hAoine. Gabhadh Damien Murray as Admiran Park, Srath an Urláir ag a theach cónaithe Dé Luain agus cuireadh 2 chúis ina choinne maidir le damáiste choiriúil a meastar a chosain thart fá €250,000. Tá fiosrúchán ar bun ag Gardaí i Leitir Ceanainn inniu maidir le heachtra inar ionsaíodh fear 37 bliain d'aois le scian sa bhaile aréir. Gearradh an fear san aghaidh le scian ag Orchard Court in aice le Bóthar an Phoirt. Thóg héileacaptar tarrthála bean ó thráigh Oileán Leatháin, oileán idir Cloch Glas agus Árainn Mhór ar maidin inniu. Thit an bhean, a bhfuil teach saoire aici ar an oileán, ó dhréimire agus í ag ní fuinneogaí ar maidin. Cuireadh siar arís cás cúirte atá an Ghníomhaireacht um Chaomhnú Comhshaoil, an EPA, ag tabhairt i gcoinne Comhairle Contae Dhún na nGall agus Uisce Éireann de bharr nár cuireadh feabhas ar chúrsaí uisce ag 2 fhoinse uisce sa chontae. Scéala báis, Fuair Seosamh Ó Dónaill, Josie Josie, mar ab fhearr aithne air as an Bhráid ag an Caslach, bás in Áras Ghaoth Dobhair inniu. Aistríodh a chorp 'na bhaile tamall gairid ó shin. Sin a bhfuil ón Tuaisceart. Príomhscéalta an Iarthair á léamh ag Marion Ní Shúilleabháin. I gCúirt Chuarda Dhún na nGall inniu, leanadh ar aghaidh leis an gcás atá curtha i leith iascaire as Ros a' Mhíl nach raibh cuntas cruinn tugtha aige ar an lear éisc a chuir sé i dtír. Thug an tOifigeach Sinsearach Cosanta Iascaigh, Patrick McGarvey, atá anois ar pinsean, le fios inniu go raibh réigiún an Iarthair faoina chúram ag an tráth a bhfuil sé curtha i leith Sheáin Uí Fhlatharta as Ros a' Mhíl gur thug sé cuntas míchruinn faoin iasc a bhí dhá chur i dtír aige. Dúirt Patrick McGarvey go raibh fhios aige go raibh difríochtaí sa meáchan éisc a bhí curtha in iúl ag Seán Ó Flatharta ach go raibh glactha le difríocht 20% sa meáchan éisc a bhí ar bord loinge mar gheall ar uisce a bheith mar chuid dhó. Tá na líomhaintí go raibh cuntas míchruinn tugtha aige ar an meáchan éisc a chuir sé i dtír séanta go láidir ag Seán Ó Flatharta. Tá plean sábháilteachta do bhóithrí Mhaigh Eo leagtha amach ag Comhairle Contae Mhaigh Eo do na 7 mbliana seo amach romhainn. Tá an scannán An Bronntanas ainmnithe leis an bhfód a sheas ar son na hÉireann don scannán is fearr nach bhfuil i mBéarla ag Gradaim na nOscar i Hollywood Mheiriceá. Beidh gearrliosta le déanamh roimh mhí Feabhra seo chugainn do na scannáin ar fad as áiteachaí ar fud an domhain a bheas ainmnithe sa rannóg chéanna seo. Na scéalta báis agus socruithe sochraide. Fuair Pat Foy as an nGreallach, An tSráid, Co. Mhaigh Eo, bás tobann i gClinic na Gaillimhe inné. Mac leis é John Foy, atá i Roth an Chrúiscín Láin sa Spidéal. Beidh sé dhá thórramh i dTeach Tórraimh Clarke i mBéal Easa i gContae Mhaigh Eo ón 5 go dtí leathuair théis a 7 tráthnóna amáireach. Beidh Bert McEvilly as an gCluain Mhór, Ros Cathail, dhá thórramh in Ionad an Aiséirí, Maigh Cuilinn ó leathuair théis a 5 go dtí an 7 a chlog tráthnóna inniu. Tabharfar a chorp ansin ag Séipéal Chaladh na Muc. Agus beidh Winnie an tSeoige as an Rinn, An Cheathrú Rua, bean Chóilín Mhaidhlín Seoige, dhá tórramh i dTeach Tórraimh Uí Loideáin ar an gCeathrú Rua ón 6 go dtí an 8 a chlog tráthnóna inniu. Sin a bhfuil ón iarthar faoi láthair. Príomhscéalta an Deiscirt Bhí Tá fear seacht mbliana fichead dulta ar a thriail sa Phríomh-Chúirt Choiriúil i dTrá Lí agus é cúisithe i ndúnmharú a máthar agus a iníon ina dtigh cónaithe i gCill Orglan i mí an Mheithimh 2013. Phléadáil Aurimas Andruska ón Liotuáin le seoladh i gCill Orglan neamhchiontach i ndúnmharú Jolanta Lubien, bean seacht mbliana fichead agus a hiníon Enrica, ocht mbliana d'aois, ach a rinneadh é a dhíchúiseamh sa Phríomh-Chúirt Choiriúil i dTrá Lí inniu. Meastar go leanfaidh an cás ar feadh míosa nó níos sia agus go gcloisfear ó chéad éigin finné sa chás. Bhí titim suas le 15% go dtí deireadh mhí Lúnasa ar líon na dturasóirí a thug cuairt ar Oileán Cléire i mbliana i gcomparáid le 2013. Tá €4,800 ceadaithe ag an Aire Stáit do Ghnóthaí Gaeltachta Joe McHugh, Teachta Dála d'Oidhreacht Chorca Dhuibhne, mar chabhair chun Club Obair Bhaile a reáchtáil i bPobalscoil Chorca Dhuibhne sa Daingean don scoilbhliain atá amach romhainn. Tá fógra stádas buí maidir le titim throm báistí i bhfeidhm go fóill ag Oifig na hAimsire dos na contaetha Gaeltachta anseo ó dheas. Meastar go bhféadfadh idir 20 agus 40 milliméadar báistí titim i gCiarraí, i gCorcaigh agus Port Láirge agus an baol ann go bhféadfadh suas le 50 milliméadar báistí titim in áiteanna i gCiarraí agus iarthar Chorcaí as so go dtí tráthnóna déanach. Tá Tom Moriarty, fear singil seacht mbliana agus trí fichid ó Bhaile Coinín, na Gleannta, an Daingean, tar éis bháis. Beidh sé á thórramh i dTigh Tórraimh Uí Chonchúir sa Daingean óna 4 go dtí na 7 a chlog tráthnóna amáireach, tráth a n-aistreofar a chorp ansan go dtí Sáipéal Mhuire ar an mbaile. Agus socruithe sochraide Josie Brosnan, bean shingil, blianta le cois deich mbliana agus trí fichid ó Bhun Calaidh, Sráid na Trá, an Daingean. Tá sí á tórramh i dTigh Tórraimh Uí Chonchúir sa Daingean as so go dtí na leathuair tar éis a 5 tráthnóna agus aistreofar a corp ansan go dtí Sáipéal Mhuire sa Daingean. Tar éis Aifreann 12 amáireach. Cuirfear í i dTeampall Bhaile an Mhuilinn agus b'in agaibh príomhscéalta an deiscirt. Go raibh maith agat Áine, Tuar na haimsire fanfaidh cuid mhaith áiteachaí breá tirim anocht ach titfidh múraíl scaipthe le cósta. Beidh sé sách gaofar agus tá paistí ceo geallta lár tíre. Idir cheithre chéim agus seacht gcéim Celsius a bheidh sa teocht. Amáireach glanann an ceo i dtús na maidne. Tá tréimhsí maithe gréine agus múraíl scaipthe geallta ar feadh an lae. Beidh mhúraíl trom ar uairibh. Séidfidh gaoth lag aniar go aniar aduaidh agus thart ar cheithre chéim déag Celsius a bheas an teocht. Agus sin ár gcionn ó na seomraí nuachta go dtí'n sé. Tá tú ag éisteacht le Cormac ag a 5. Tá go deimhin, is bhur gcéad fáilte ar ais is ó! Sin é an chéad bhotún inniu, an chéad bhotún ar SnaG ponc IE ar Raidió na Gaeltachta ag an teicneoir fuaime fuaime Andrew Kane! Agus tá muid ag glacadh páirt tráthnóna i gcuriarracht Chonradh na Gaeilge ar a dtugtar Comhrá 14 agus tá aíonna speisialta liom anseo sa stiúideo, bhuel tá beirt as triúr anseo liom sa stiúideo cheana féin, tá an tOllamh Alan Titley ar a bhealach deirtear liom ach dála scéil tá sibh in ann breathnú orainn freisin ar an suíomh snag.ie mar chuid den churiarracht seo, comhrá leanúnach i nGaeilge ar feadh seachtaine agus mar a deir mé roimh na nuachta tá muide anseo ar feadh uair a chloig ag glacadh seilbh ar an gcomhrá sin. Anois na haíonna atá liom, an Dr Ciarán Mac a' Bhaird, a fheiceann sibh díreach os bhur gcomhair ansin ar an gceamara, léachtóir gnó agus bainistíochta as Fiontar in Ollscoil Chathair Átha Cliath. Taobh leis siúd tá Bláthnaid Ní Chofaigh agus an craoltóir, ar craoltóir í sa teach seo, RTÉ, agus ar a bhealach tá Alan Titley, deirtear linn go bhfuil sé ar a bhealach, Alan Titley, Ollamh Emeritus le Gaeilge i gColáiste na hOllscoile i gCorcaigh, ach níl 'fhios a'm an scaoilfidh muid isteach é anois mar go bhfuil sé mall. Is dóigh go gcaithfidh muid agus curiarracht ar bun againn. Tá muid chun neart rudaí a phlé tráthnóna, cúrsaí buiséid, súil a chaitheamh ar na meáin i nGaeilge agus beidh Norita Ní Chartúir linn as Casta cé nach mbeidh sí mall. Agus tá Alan Titley anseo! Alan, croch láimh ar an gceamara ansin. Tá muid, tá muid ar an gceamara. Tá muid ar teilifís freisin. Bhí, bhí, amhras orainn Alan an scaoilfeadh muid isteach thú ar chor ar bith agus thú mall ach tá sé anseo anois agus feiceann sibh féin é. Beidh muid ag caint faoi Roy Keane freisin níos deireanaí agus bealaí sa mbuiséad leis an nGaeilge a chur chun cinn ach tosóidh mé le tosóidh mé leis an bhfear sa lár anseo, Íosa Críost sa lár. Céard a dhéanfas muid sa mbuiséad nó céard leis a bhfuil tú ag súil sa mbuiséad? Gheobhaidh muid an píosa dáiríre amach as an mbealach ar dtús báire. Bhuel, is dócha go bhfuil gach duine ag tnúth go mór leis an bhuiséad seo mar is é seo an chéad bhliain ó 2007, is dócha, nó 2008, nach mbeidh beartais daonna nó ciorruithe in caiteachas rialtais sa bhuiséad seo. Bhíomar ag ceapadh go mbeadh, go ngearrfadh an rialtas suas le €2 bhilliún sa cháináisnéis ach de réir dealraimh ní gá dóibh é sin a dhéanamh anois. Cén figiúr meas tú a bheas ann? Is dócha nach, tá, ní, b'fhéidir nach ngearrfaidh siad tada, mar gheall ar go bhfuil ráta fáis don, don bhliain seo chugainn ag, go mbeidh sé ag timpeall 5% agus mar gheall ar sin go mbeidh muid ag tuilleamh níos mó cánach agus nach mbeidh orainn an 2 bhilliún a thógáil amach as an ngeilleagar. Ok, bhuel sin é an deá-nuacht, abair. Anois a Bhláthnaid, an bhfuil tusa ag súil go ndéanfaidh siad rud éigin faoi cháin ioncaim agus go laghdóidh siad an t-ualach ioncaim atá le híoc, Bhuel, nach raibh, nár thug Enda le fios go ndéanfadh, bhuel thug sé nod beag, nár thug, go laghdódh sé an 50, 52% thar 3 bliana. So go ndéanfadh sé sin difríocht, níl 'fhios a'm an bhfuil sé sin ag dul a tarlú. An ndéanfaidh sé mórán difríocht, meas tú? Níl 'fhios a'm, breathnaigh, ceapaimse ó thaobh, bhuel, ó thaobh máithreachas dhe agus gasúir a bheith agus tógáil gasúir, má tá tógáil níos mó ná beirt ghasúr sa tír seo, go bhfóire Dia ort, má níl an córas leagtha amach le. Cén fáth sin? Mar beidh go leor daoine ag éisteacht leat agus déarfaidh siad, tá an ceart ag Bláthnaid. Cén fáth? Bhfuil tú ag caint ar chúram leanaí? Bhuel, cúram leanaí, sin rud amháin. Buíochas le Dia, tá mise cineál imithe ó thaobh caiteachas cúram leanaí mé féin, ach níl sé i bhfad ó shin go raibh mise ag íoc €500 sa tseachtain ar cúram leanaí. Freisin an córas úsáide liúntais leanaí freisin, chaill mise an ceann ar mo mo ghasúr is sine anois coicís ó shin mar go raibh sí 18 mbliana. Anois níl 'fhios a'm cá raibh mé le ceithre bliana agus ba cheart go mbeadh fios a'm go raibh sé sin Seach an dochtúir, an dochtúir mé dearmad gur bhuail mé bhuail mé isteach sa Sin ionsaí, bhfuil fhios a'd. No ní hea, sin breathnaigh, sin sin láchaín, láchaín leis an dochtúir. Cén chaoi ar thug tú buille dhó is muid ag caint faoi chúrsaí cánach? Bhuel, no, sin, bhuel, sin bhí mé cuimhin mar chuir sé an dá shúil suas san aer ag cineál a rá, cén chaoi nach bhfuil siad sin Bláthnaid. Bhuel, tharla sé thart ar cheithre bliana ó shin má bhí, má, nuair a, nuair a tháinig, abair, mac nó daoine ag aois 18 mbliana agus iad fós, cheap mise go mbeidís fós, fós sa mheánscoil, go gcoinneoinn é. Ach níl sé mar sin. Cailleann tú é agus tá níos mó costaisí air sin ná bhí orthu bliain ó shin. Agus Alan, sin sin pointe amháin nach ea? Tá daoine ar ar mheán-ioncam, daoine freisin ar ioncam an-ard ag rá, féach, tá muid ag íoc go leor le sé nó seacht mbliana, caithfidh muid cuid den airgead a fháil ar ais. Ach ar bhealach, an é sin an bealach is ciallmhaire? Má tá aon airgead ann le caitheamh, leis an airgead sin a chaitheamh. Bhuel, tá liosta mór fada agamsa de nithe gur mhaith leo go ndéanfaidís, más dá mba mhaith le cuid acu an Oideachas liosta agus amach. sláinte. Bhí an comhrá Bhuel, seo siad againn bhí, anuraidh. bhí, ach is dóigh liom gur cheart an cháin ioncaim a ghearradh b'fhéidir 50% do chách, ospidéal i ngach baile do níos mó ná 5,000 duine, aerfort i nDurlas Éile, Baile Shéamais Daoibh, Buiríos a' Lé, tá máinliacht phlaisteach do dhaoine a bhfuil sé ag teastáil uathu, Yeah. you know, Sin ceannach é an éigeantach fáth, sin leabhar, é an ranganna fáth, Alan. garraíodóireachta do dhaoine Sin é an fáth nach nach polaiteoir thú. Ach le fírinne, sé rud atá ann, ag an am seo den bhliain bíonn fonn ormsa dul a chodladh. ar fad ar fad. Mar is dóigh liom go bhfuil sé leamh, gur rud amaideach ar go leor, so ba cheart go ndéanfaí na ceartúcháin, na coigeartuithe seo i rith na bliana ar fad. Agus ar deireadh thiar, ní raibh tuairim dá laghad ag lucht eacnamaíochta go raibh an tubaiste ag tarlú, go raibh, cén fáth gur tharla sé, níl sé mínithe acu agus dá bhrí sin bheadh sé chomh maith acu bheith ag féachaint isteach i ngrúdal an chupáin tae agus fhios a bheith againn cad tá ar siúl i gcuntais Dé na Glóire. Agus dá bhrí sin, ós rud é ná fuil tuairim dá laghad cad iad na difríochtaí beaga, tá rud simplí amháin, ba cheart níos mó airgid a chur isteach i lámhaibh na ndaoine a dhéanfaidh é a chaitheamh. Tá sé chomh simplí leis sin. Na daoine saibhre. Bhuel, ní hea, na daoine, ní hea, na daoine bochta, na daoine ná fuil sé acu. Ansan déanfar airgead a chaitheamh. Tá sé ana-shimplí. Féachaimse ar thír na hÉireann mar tá aigne réasúnta simplí agam. Cuimhním air mar, mar bhaile beag. Agus dá bhrí sin, tá baile beag ansan agat, tá daoine sa tithe móra thuas ar an sliabh, más maith leat, agus tá gnáthdhaoine thíos ar ar an mbóthar. Agus mura bhfuil airgead ag an múinteoir, mura bhfuil airgead ag an díoltóir muice, mura bhfuil airgead ag an duine atá ag scuabadh na sráide, ní raghaidh an duine sin isteach chun go ndéanfaí a chuid gruaige a chóiriú, ní raghaidh sé isteach sa siopa áitiúil. Dá bhrí sin, is scaipeadh agus dáileadh airgid an t-aon rud amháin atá ag teastáil. Ach ní hé sin. Conas a dhéanfar é sin? Níl fhios agam, ach caithfear a dhéanamh. Ní hé sin a bheas ag tarlú, a Chiaráin. Tá siad ag caint ar dhaoine ar mheán-ioncam, ní daoine ar ar íseal-ioncam. Bhuel, tá an-chuid faoi chaibidil acu. Tá siad, táthar ag cur amach an-chuid scéalta. Mar shampla, tá siad ag rá go bhfuil siad chun an ráta cánach is airde a laghdú, an ráta cánach ag 41%. Táthar ag rá go bhfuil siad chun na bandaí cánach a leathnú ionas nach n-íocfaidh daoine ar na tuarastail is ísle an muirear sóisialach, an muirear uilíoch sóisialach chomh ag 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 tuarastal ag tuarastal íseal. Agus tá an ceart iomlán ag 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 Alan sa mhéid a dúirt sé. Tusa an chéad duine a dúirt é sin le tamall fada. Tá go maith, sé ar ardaigh sé a shúil ormsa. An rud atá ann ná níor ardaigh mé mo shúil. D'ardaigh sé a shúil. An rud atá ann ná imríonn muid an cluiche seo gach 12 mhí agus is cluiche atá ann agus bíonn sé ar fud na meán agus céard a bhéas ann agus an mbeidh 2 cent breis ar paicéad toitíní nó nó cé mhéad a bheas ar an pionta. Tá sé de cheart ag an rialtas nó rialtas ar bith plean 3 nó 5 bliana a leagan amach agus agus leanúint leis don tréimhse sin agus tá an chuma ar an scéal go mb'fhéidir go ndéanfaidh na páirtithe rialtais é an an babhta seo. Ní ar mhaithe le pleanáil eacnamaíochta nó aon rud mar sin ná ach is cleas don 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 olltoghchán atá ag teacht. Ach tá roghanna againn don chéad uair in 3 nó 4 bliana agus braitheann sé anois Nuair atá tú ag iarraidh, mar a dúirt Alan ansin, caithfidh tú airgead a thabhairt do dhaoine chun, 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 chun eh, Airgead a chaitheamh. airgead a chaitheamh agus chun go mbeidh gníomhaíocht sa gheilleagar againn. Ach, ach, tá cúpla bealach é sin a dhéanamh. Eh, tá iolróir ann. Ok, so, so má thugann tú airgead dúinne chun é a chaitheamh ó thaobh tomhaltas dhe, caithfidh muid é, gnóthóidh an rialtas cánach agus beidh, beidh iolróir de shaghas eicínt ann. Ach má infheistíonn tú an airgead. Sé sin a rá, má chaitheanns tú é ar infreastruchtúr, agus ba í seo an rud ba ba mheasa le trí nó ceithre bliana anuas, ná go raibh an méid infheistíocht san infreastruchtúr, bhí sé chomh íseal sin, tá sé ag leibhéal an-an-íseal. So, mar shampla, tá tá plean ag an Institiúid Taighde Eacnamaíochta agus Sóisialta agus deir siadsan go bhfuilimid níos fearr as mar shampla, an t-airgead breise seo a infheistiú in tógáil tithe do dhaoine nach bhfuil tithe acu seachas é a chur inár bpócaí chun é a chaitheamh. Tá tusa ag caint faoi infheistíocht. Bhí tusa, a Bhláthnaid, ag caint faoi bhreis cúnamh a thabhairt do thuismitheoirí ar fud. Tá duine eile anseo ag aontú leat, Fergus, deir sé, tá an ceart ag Bláthnaid, tá an saol craiceáilte do thuismitheoirí atá ag obair, caithfear faoiseamh éigin a thabhairt dúinn. Anois tá chuile dhuine dhá rá sin. Ach sa deireadh thiar thall, má bhreathnaíonn tú ar na cuntais, tá easnamh €7 billiún fós ag an rialtas, tá fiachais 200 billiún ab ea nó níos mó Cormac, ag an má stát. choinníonn tú ort ag tarraingt freisin, cén fáth an t-am seo den bhliain? Seo, maraíonn sé seo mise, tá na gasúir ar ais ag scoil, tá an oiread na 1,000 billiún le n-íoc, tá siad le n-íoc ag deireadh mí Meán Fómhair. Níl a leithéid de rud ann níos mó, bhfuil fhios a'd. Bhfuil fhios a'd, bhíodh cheana, féadfaidh tú cuid dhó a íoc anois, cuid dhó a íoc théis na Nollag. Tá sé sin imithe. Fiú amháin le cuid de na clubanna spóirt, tá sé sin uilig imithe. Ach an pointe, tá billí, tá billí teas ag goil a theacht isteach théis an tseachtain seo, an tseachtain seo tá sé faighte níos fuaire. Tá rudaí ag éirí chomh, tá sé chomh daor agus anois tá siad ag baint airgid as an uisce ró. Aréir bhí mé, bhí mé ag fáil gloine uisce do mo mhac 11 bliain. Mamaí, seo féin, cé mhéad cent ólta a'd? Yeah. Tá mise, oh, mhaighdean. Tá sé fíor. Ach tá sé fíor, ach tá tú ag rá, céard is féidir linn a dhéanamh? B'fhéidir gur cheart dóibh, agus tá rud amháin ráite ag Alan, agus b'fhéidir go raibh sé níos mar sé leath-mhagadh, ach tá an ceart ag Alan. Bhfuil 's a'd, is iad siúd, abair, atá scuabanna seo, iad siúd atá ar income níos ísle, cheart aire a thabhairt dóibh. Tá 'fhios a'm go raibh Joan Burton, níl 's a'm an bhfuil sí ag dul as sin, bhí sí ag caint ar má tá tú ag dul ar ais ag obair, bhfuil 's a'd, go gcoinneodh tú cuid de na, cuid de na, na híocaíochtaí breise sin a bhí a'd nuair a bhí tú ar an dól, go gcoinneodh cuid acu sin ar feadh tréimhse áirid. Sin rud an-tábhachtach. Má tá bean léi féin agus páiste aici agus í ag iarraidh dhul ar ais ag obair, caithfidh tú cúnamh a thabhairt di ar a laghad ar feadh bliana le dhul ar ais ag obair mar caithfidh sí íoc as rudaí, caithfidh sí íoc as cúram leanaí. Ach an pointe atá mé a dhéanamh ná is cinnte go bhfuil sé crua ar thuismitheoirí agus mar a dúirt mé, níl an córas seo agus níl an tír seo, níl an struchtúr ann le níos mó ná beirt ghasúr a bheith agat agus sin é. 5 1 5 5 3 má tá sibh ag iarraidh dhul i dteagmháil linn agus as na Sé Chontae nó Tuaisceart Éireann, dála an scéil, 8 0 8 8 9 agus RnaG roimh an teachtaireacht, Alan. Cad é an locht atá ar na fiacha móra so atá ar dhaoine? Bhíos ag féachaint ar fhigiúirí le déanaí, rud nach dual dom a dhéanamh, caithfidh mé a rá, agus thugas fé ndeara an tír is mó ar domhan a bhfuil fiacha caipitil agus fiacha stáit acu ná na Stáit Aontaithe, Meiriceá, agus an tarna ceann ná an tSín, nó b'fhéidir vice versa, an dá thír is rafaire agus is cumhachtaí tionscalaíochta ar domhan, agus iad ag réabadh leo. Ansan d'fhéach mé ar fhigiúirí maidir leis an Danmhairg, ceann de na tíortha is fearr leasa shóisialaigh ar domhan ar fad, agus fiacha teaghlaigh níos mó acu ná mar atá ag tír eile ar bith ar domhan. Dá bhrí sin, tá gach éinne i bhfiacha, cad is fiú dúinne a bheith ró-chráite nó admhaím ná tuigim, ná tuigim faic faoi seo. Sí an cheist mhór ná, cé hiad na daoine a bhfuil an t-airgead acu orainn? Canathaobh, cé hiad na daoine Na margaí, nach ea? Ach cé hiad na margaí? Cuirim an cheist seo agus ní bhfuaireas freagra le 5 mbliana, cé hiad na margaí Cá bhfuair siad an t-airgead? Má tá an t-airgead ag daoine atá ina suí in aice le ríomhairí, ag útamáil agus ag brú cnaipí, níor thuill siad an t-airgead ach Daoine an oiread cosúil leis an daoine mianadóir. cosúil leis an Dr Ciarán Mac Ó hAird atá in aice leat. Cé hiad na daoine, Chiaráin, a bhfuil an t-airgead acu? Ná Ciarán, tosaigh tochas. No, bhí mé ag tabhairt an clúdach litreach donn amach d'Alan anseo. No, an fáth gur féidir le na Stáit Aontaithe agus an tSeapáin na fiacha ollmhóra sin a bheith acu ná go bhfuil siad in ann a gcuid airgid féin a phriontáil. Agus tá, má bhreathnaíonn tú ar airgeadra na Stát Aontaithe, an dollar, tá siad tar éis, tá díluacháil tar éis teacht air, díluacháil, níl an figiúr beacht i bhfad mo chloigeann Ach is cuma leo faoi sin. Is cuma leo faoi sin, mar gur le infheisteoirí eile an-chuid de bannaí nó fiacha de chuid an Stát Aontaithe. Mar shampla, má cheannaíonn rialtas na Síne 100 milliún dollar i mbannaí Meiriceánacha agus má leanann Meiriceá ar aghaidh ag priontáil a gcuid airgid, nuair a thagann rialtas na Síne ar ais chun a gcuid airgid a fháil ar ais, ní bhfaighidh siad 100 milliún, b'fhéidir go bhfaighidh siad 60 nó 70 milliún dollar. Is é sin an fáth gur féidir lena Ach tá fadhb ollmhór sa tSeapáin, mar shampla, mar tá fiachais mar céatadán den olltáirgeadh intíre thar 200% ag an dtráth seo. Agus muna bhfuil ráta fáis agat chun é a aisíoc, tá tú i bponc sa ghnáthshlí. Ach an deacracht dúinne in Éirinn ná mar tá muid mar chuid d'airgeadra an Aontais Eorpaigh. Mar Agus sin, níl smacht againn air. Níl smacht againn air, níl smacht againn ar rátaí úis. Roinnt de na teachtaireachtaí atá ag na. Leis an Eoraip níos mó airgid a phriontáil. Agus é sin a scaipeadh. Ach ní fheileann sé sin don Ghearmáin, is dóigh. Ní fheileann sé sin don Ghearmáin. Agus sin é bun agus barr. Alan, b'fhéidir gur cheart dúinn a rá, is cuma linn anois. Calor oraibh, coinneoidh muid orainn. Bhuel, B'fhéidir go dteastaíonn a leithéid. B'fhéidir nach n-oibreodh sé sin. Níor freagraíodh an cheist dheacair a chuireas, cé hiad na margaí agus cá bhfuair siad an t-airgead. Bhuel, tá Agus sin canathaobh ar go bhfuil an bealach. t-airgead Tá sin. ag daoine áirithe agus ná fuil an t-airgead ag daoine atá ag obair chomh dian is ceist shaonta í, ceist shimplí. Bhuel, tá Ach sin ag canathaobh Ciarán nach gur bhfuil mar cé hiad na seo margaí. atá an Tá tá sin gur bancanna móra millteacha Gearmánacha cuid acu, nach ea? Bancanna móra millteacha infheistíochta Francacha cuid acu. Yeah, Daoine cá ar bhfuair siad san an t-airgead? daoine ar nós Warren Buffett. Mise Cá agus bhfuair tusa siad an agus t-airgead? drioball na muice ag cur ár gcuid coigiltis isteach Cuireann ann. muid dandy. Sin, sin é an pointe. Yeah. Dá bhrí sin ba cheart an t-airgead a bhaint dóibh Yeah, agus a thabhairt ar ais well, go dtí na daoine. ok, bhuel níl 's a'm an n-aontódh gach duine leat. 5 1 5 5 3 agus 8 0 8 8 9 Sinéad Ní Dhomhnaill, deir sí, An-deas go deo Bláthnaid Rua a chloisteáil ar an raidió agus í i mbun cainte ar an gclár ar Raidió na Gaeltachta mar chuid de Comhrá 14. Deir John Ó Loideáin, Aisteach Cormac a fheiceáil ar an teilí, mar a deirtear, ag sruthú beo ar SNAG ponc ie. Bhfuil sé a rá go bhfuil mise aisteach nó bhfuil sé aisteach go bhfuil mé ar yeah, chuile sheans. Cáit, deir sí. An Chomhairle Áitiúil ag caitheamh airgid mhór ag tabhairt bóthair agus cosáin nua dhúinn faoi láthair. Bhí an bóthar go dona baiste amháin ach ní raibh géarghá leis an gcuid is mó den réabadh nó na cosáin. Agus tiocfaidh Uisce Éireann i gceann cúpla seachtain chun é a réabadh arís. Agus ag an am céanna tá tithe sóisialta folamh ag an gComhairle nach bhfuil ach roinnt deisiúcháin de dhíth orthu. Tá sé craiceáilte ar fad. Tá go leor leor daoine míshásta faoi Uisce Éireann agus na táillí ach sa deireadh thiar thall Tá sibhse ar fad meánaicmeach, tá sibhse ar fad, b'fhéidir, tuisceanach. An aont, cé mhéad duine agaibh a aontaíonn, croch, an páirt ar an gceamara, an páirt ar an gceamara, cé mhéad duine a aontaíonn gur chóir go mbeadh táillí uisce ann ar dtús? Ciarán. Ceapaim go mba chóir go Ciarán, sin an mbeadh, méid! ceapaim go mbeadh, go mba chóir go mbeadh táillí uisce ann, is acmhainn í, caithfear í a sholáthar, caithfear í a ghlanadh, ní aontaím le fluoride a chur ann ach, ach sin rud eicínt eile, ach, ach caithfear í a ghlanadh, caithfear í a sholáthar agus cosnaíonn sé sin airgead. Agus tá mé lán sásta íoc as. Anois, é sin ráite, tá mé lán sásta íoc as, tá mé lán sásta airgead a shábháil, ach ag an am céanna teastaíonn uaim go bhfuil siad chun na píobaí a dheisiú, nach mbeidh uisce ag stealladh amach. Chonaic mé ceann inniu inar inar cuireadh cuireadh méadar uisce áit eicínt ar Bhóthar Mhullach Íde, ceapaim, agus tá tá rud éigin cosúil le 4 lítear gach 20 nóiméad ag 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 stealladh as agus níor dheisigh Agus tá siad sé é sin go fóill. craiceáilte. Ach tá tusa mí níl tusa sásta leis an Ná táillí. níl. Bí cúramach anois agus craoltóir le RTÉ thú. Céard a Tá tú rinne mé sampla mícheart thabhairt. mar nach raibh mé sásta go Cé cé go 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 an íocann pearsanta an ní íocann tú iad? Ní tá iad íoctha fós a'm. Níl ná ag aon duine. Agus níl na foirmeacha líonta amach ach Ach an i oiread mí a'm. Eanáir, meas tú? Gheobhaidh tú an PPS? Níl 's a'm. Níl 'fhios a'm. Fág liom é. Tá seisear sa teach s'a'inne agus tá vóta ag triúr againn. So feicfidh muid. Yeah, ach cén fáth a bhfuil tú míshásta fúthu? Mar ceapaim go bhfuil sé an, go bhfuil sé an-daor. Ceapaim go bhfuil sé an-daor, ceapaim arís, níl mé ag fáil, bhfuil 's a'd, níl mé ag fáil aon, cén chaoi a ndéarfaidh mé, aon cineál, níl mé ag rá cosaint, b'fhéidir nach cosaint, but níl mé ag fáil aon chabhair breise. Yeah. Eh, agus breathnaigh, níl aon seans ar bith go bhfágfaidh ceathrar acu sin teach s'a'inne nó go mbeidh siad críochnaithe san ollscoil. Yeah. Idir iad a bheathú is iad a chur ag coláiste agus hé bith céard eile. Agus ní mise ag caint go bhfuil siad leisciúil, beidh, le cúnamh Dé, beidh jabannaí páirtaimseartha acu. Ach ná bí ag rá liomsa nach mbeidh ceathrar déagóirí ag tóigeáil cith ina phóca nó gan mé a rá, ó breathnaigh, fan thusa anois, ná, ná lig an t-uisce sin as an bholga sin, cuirfidh mé an leaid eile isteach, cuirfidh mé an ceann eile isteach. Ó, suarach, sin í. Ach, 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 dá gcuirfeadh tú an ceist ar duine, an bhfuil tú sásta íoc as Sky TV, mar shampla? Ach sin Nó, rogha, nó, nó an bhfuil sin tú sa, rogha. ach, ach. Gabh mo leithscéal, sin rogha. Tá tú sásta nó níl tú sásta. Níl mé in ann fáil réidh leis an Ní hé. teilifís maidin amárach, breathnaigh orm. Ach rud amháin, níl mé in ann, níl mé in ann maireachtáil gan uisce. Ní féidir maireachtáil gan uisce. Ach tá daoine sásta Níl íoc aon as Sky rogha TV ann. agus níl siad sásta But íoc as sin an uisce. rogha, sin Ní, ní, compord. ní, tá, is, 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 is rud i meon Éireannaí é, b'fhéidir. Ah, Nach breathnaigh. bhfuil muid sásta íoc as, as, as seirbhís brúscair. Níl Bhí, Alan, níl Alan ag aontú a leat. Chormaic, bhí, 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 bhí an, bhí an chonspóid seo againn maidir le brúscar agus ní raibh daoine sásta táillí brúscair a íoc. Céard a dhéanann muid? go bhfuilimid chomh salach go dteastaíonn uainn go n-íocfaidh duine éigin eile nó go nglanfaidh daoine eile suas inár Tá sé níos simplí ná sin, ar seisean leis an aigne shimplí arís. Sé sin le rá, is dóigh liomsa, ní aontaímse le príobháidiú bailiú brúscair, ní aontaím le príobháidiú an uisce ach an oiread. Ba cheart go n-íocfaí cáin ioncaim nó rátaí a bheadh réasúnta ard, níl rud ar bith agam ina gcoinne sin, na daoine gur féidir leo íoc astu san, ach go dtiocfadh sé as ciste lárnach agus ná beadh an príobháidiú de réir a chéile seo á Ach dhéanamh níl ar sé gach príobháidithe. uile rud. Bhuel, tá sé leathphríobháidithe agus tá's againn cad a tharlóidh, beidh sé príobháidithe ar ball, sé an fáth go bhfuil sé á dhéanamh ná go mbeidh sé príobháidithe agus Níl fhios agus againn é raghaidh sin. sé in airde agus in airde, Ah, mar a breathnaítear tharla go in mbeidh aon áit ar fud na hEorpa agus ar fud an domhain mhóir, inar deineadh príobháidiú os íseal agus ar chúla téarmaí mar atá á dhéanamh anso. Sin é, agus tiocfaidh mé ar ais i gceann cúpla bliain agus beidh an comhrá céanna againn agus beidh an Sin ceart agam. bagairt. Ba cheart, bhuel, is ea, Tá leis. bagraí ag Ach, Alan ach, Titley. Tá sé ar an gceamara, Alan. Má sin dhéanann go tusa tada liom, maith. tá sé ar an gceamara. Sé sin le rá. Mallacht Titley. Táimse ag rá gur cheart gur seirbhísí poiblí iad so agus go n-íocfaimis astu trí rátaí nó trí cháin ioncaim. Sin an méid. Bheadh an rud i bhfad níos simplí dá ndéanfaí mar sin ach arís tá an dímhaoirsiú seo á dhéanamh ar gach aon saghas acmhainní agus an saol ag éirí níos casta agus rudaí ag titim as a chéile, Bí rud a cúramach. tharlaíonn. Breathnaigh céard atá tú a dhéanamh leis na héisteoirí. Mike Ravi, deir sé, gá práinneach againn le réabhlóid ó bhun go barr. Sin mar gheall ar do chuid cainte, is dóigh. Téacs eile a deir, Tá mé ag baint an-sult as a bheith ag féachaint ar an gclár ar an scáileán inniu. An-jab, a deir an t-éisteoir sin. Deir Edel, An é clár teilifíse. an chéad chéim eile dhaoib. Bheadh sé go hiontach sibh a fheiceáil go laethúil, a deir sí. Bhuel, tá muid le feiceáil ar SNAG.ie agus tá muid ann mar chuid den uair a chloig seo, mar chuid de Chomhrá 14 agus comhrá leanúnach atá eagraithe ag Conradh na Gaeilge. Curiarracht domhanda, b'fhéidir. Anois tá comórtas againn tráthnóna. Tá mé ag iarraidh glór aitheanta a léamh as an script áirithe seo dhom. Seo comórtas do dhaoine ar théacs 5 1 5 5 3 as na Sé Chontae nó Tuaisceart Éireann 8 0 8 8 9 agus R na G roimh an teachtaireacht agus ar an ríomhphost freisin, cormac 5 ag rte.ie. Anois, céard é an duais? Cé scríobh seo? Cé scríobh seo? Léigh mo léiritheoir. Ó, Gaeilge na Mumhan ag an feall. Comórtas. Bua deireadh seachtaine do bheirt ag an Castlemartyr Resort in Oirthear Chorcaí. Chomh maith le dhá oíche lóistín san óstán chúig réalt seo, bainfidh an buaiteoir agus aoi eile sult as bricfeasta blasta chuile mhaidin agus dinnéar amháin sa bhialann Bell Tower a bhfuil duais A Rosette, ab ea? Fachtna, sea. Buaite aige. Nascann an Castlemartyr Resort teach de chuid na seachtú haoise déag. Ó, seo é, seo é do léiritheoir, alright. Breathnaigh, is áit álainn é, bhí mé ann, tá sé go hálainn. Seo í an cheist. Céard is ainm do bhanríon na siamsaíochta ar Cormac 5 5? Tosaigh le freagra! Coinnigh ort. Caithfidh tú rogha a thabhairt. Bhí Sinéad Ní Uallacháin nó Heather Humphreys. Ó, chaith sí Gaeilge a bheith aici, so caith sí go bhí! Cé féin? Sinéad Ní Cuir Uallacháin. téacs le d'ainm agus do sheoladh chugainn anois ag 5 1 5 5 3 nó ón Tuaisceart ag 8 0 8 8 9 agus na litreacha R N A G agus tús ag tús na teachtaireachta. Bhfuil sé sin ceart? Ah. Fógrófar an buaiteoir ar an gclár Dé hAoine. Nach dearg ar Bhfuil pró í? dearg ag cur isteach Tá, yeah. Cuir téacs chugam. Just tabhair dom d'ainm anois, tá sé ceart go leor. Ach gabh i leith, tá mé ag iarraidh, sula n-imíonn muid ón mbuiséad, agus os rud é go bhfuil muid ag déanamh comhrá 14, mbeadh aon mholadh faoi leith agaibh don bhuiséad nó go ginearálta thar timpeall air chun an Ghaeilge a chur chun cinn? A Bhláthnaid, bhfuil tada a ritheann leat? Bhfuil aon bhealach ann, agus tá 1,000 bealach triáilte, ach bhfuil aon bhealach ann nach bhfuil déanta fós nó a bhféadfaí níos mó leas a bhaint as le le teanga na Gaeilge a chur chun cinn go ginearálta? Is rud an-bhunúsach, rud simplí arís, Alan, mé féin is tú féin. Rud an-simplí, tháinig mé trasna air i rith na seachtaine. Ó thaobh, nuair atá tú ag déanamh rud ar bith a bhaineanns leis na na roinn stáit, bhfuil fhios a'd ó thaobh aistriúcháin dhe agus bhfuil fhios a'd má tá tú ag cuartú bileog i nGaeilge nó ag iarraidh go ndéanfá athghuthú ar rud eicínt i nGaeilge, ó níl an buiséad ann sin, níl an buiséad ann sin, níl an buiséad ann sin. Ceapaimse gur cheart dóibh an buiséad sin gan a bheith ag baint airgead as an mbuiséad sin nó a rá má dhéanann tú i nGaeilge gheobhaidh tú luach áirid bainte dhó seo nó cineál bealach deontaisí a tharraingt isteach mar ní déarfaidh mé cé iad féin mar bhí mé ag déanamh athghuthú ar rud eicínt i rith na seachtaine agus bhí iontas, an oiread iontas orm ag tíocht as roinn áirid nach raibh Gaeilge acu ar rudaí áirid, agus nach raibh a leithéid de na bileogaí. So ceapaim go meallfadh sé sin daoine agus freisin gur cheart go mbeadh chuile scoil sa tír atá ag iarraidh rud eicínt ón, nuair atá siad ag fáil bileogaí eolais, go mbeidís á n-iarraidh dhátheangach. Go mbeidh, go mbeadh an dá theanga, go mbeadh Ach Béarla déarfadh is go leor Gaeilge. daoine gur cur amú airgid a bheadh ansin. Cén chaoi a bíonn cur amú airgid? Nach bhfuil Gaeilge le foghlaim sna scoileanna? Nach gcaithfidh siad téarmaíocht a fhoghlaim fiú amháin más Béarlóirí iad? Yeah, ach cén cineál stuff atá i gceist Nuair a thagann nuair a thagann eolas amach agat, mar Ón shampla, stát, ab ea? ón stát, go mbeadh Ach chuile shórt. mbeadh daoine ag rá, tá sé seo tur, tá sé leadránach, nach mbeadh siad in ann. Is cuma, Sé an nach chéad rud a déarfaidís, nach mbeidís in ann rud éigin níos fearr ná seo a thabhairt chugainn. Nach ea? Nach ea, cén fáth, bhuel ní thuigim cén fáth a bhfuil tú ag rá, bhuel ní thuigim do cheist, céard tá tú ag rá, nach fiú é, nach fiú an t-airgead a chaitheamh? Go mbeadh daoine ag rá, tar éis do chuid anró, nach bhfuil sé seo leadránach. Ah, sé chomh maith ag rá nach fiú Raidió na Gaeltachta féin ach mar sin. Ní dhéarfainn a leithéid. Ah, stop. Ach Ní ní dhéarfainn ní dhéarfainn é. a leithéid sin tráthnóna os rud é go bhfuil tú féin ar an Á, gclár. go raibh maith. Ach a Chiaráin, bhfuil aon mholadh agat féin Ní dóigh liom gurb é airgead an rud is tábhachtaí ó thaobh ó thaobh an Ghaeilge de. Yeah, meallann sé daoine ach nuair atá an t-airgead caite, b'fhéidir go n-imíonn daoine. Ceapaim gur é toil na ndaoine agus go gcaithfidh muid í a labhairt, go gcaithfidh go gcaithfidh muid diúltú an Bhéarla a labhairt. Ó thaobh an cháináisnéis de, tá géarghá le lárionad Gaeilge i mBaile Átha Cliath. Níl aon, abair, abair, áit, foirgneamh. Bhfuil tú ag caint ar teach tábhairne nó caife No, nó? no, tá, tá, tá teach tábhairne ann cheana féin is dócha, tá, tá an, tá an áit ar Shráid Club an Fhearchair Chonradh, yeah. againn. Ach no, no, áit, lárionad na Gaeilge, a mbeadh gach duine in ann í a úsáid, ní, ní, ní go mbeadh siad ag, ag dream amháin nó eagraíocht amháin, agus go mbeadh áit ar nós siopa caife ann ach go mbeadh tú in ann. Gach saghas rud a fháil ann, ó rangannaí go. Ach an bhfuil tú ag caint mar sin ar leithéidí Chonradh na Gaeilge, Gael Linn, na heagraíochtaí éagsúla ar fad, ar fad a chur in aon eagras amháin agus go mbeadh sé mar. Ní chuirfinn iad ar fad in aon fhoirgneamh amháin mar tá foirgintí acu agus agus bheadh an iomarca achrann, ó is linne seo, is linne sin. Ach céard faoi sin mar smaoineamh? Abair, Mar bhí an Banc Ceannais mar atá, bhí sé le le dáileadh agus bhí daoine ag caint ar leabharlann poiblí a dhéanamh de. Cé faoi dá mbeadh an banc, foirgneamh an Bhainc Ceannais ann go go phobal na Gaeilge? Mar lárionad Gaeilge. Ní tharlódh sé go brách. Nuair a thagann turasóirí chuig an chathair agus go bhfuil tú ag iarraidh, abair, blaiseadh den Ghaeilge a thabhairt dóibh, níl aon áit le dul. Níl aon áit le dul. Agus d'fhéadfadh Alan dul isteach agus morgáiste agus beagán Gaeilge a labhairt ag an am céanna. Smaoineamh iontach ar fad agatsa, a Chormaic. No, is dóigh liom, ní bhaineann sé go hiomlán leis an mbuiséad mar is rud amháin é sin. Ar ndóigh, d'fhéadfaí tosnú ar deireadh a chur leis an gearraíocha siar a bhí ar siúl ar na heagraíochtaí Gaeilge le 5 mbliana anuas agus gan amhras tá's againn go mbeidh tuairisc dot ie ag tosnú amáireach agus cé go bhfuil sin go hiontach agus tá baint bheag éigin agam leis, tá, is rud iontach é agus tá níos mó agus níos mó daoine ag léamh stuif ar líne seachas mar a bhíodh. Ach tá gearradh siar uafásach déanta ar na hirisí Gaeilge sin, freastal ar phobal na Gaeilge, sin rud, rud simplí amháin, sin nár cheart go bhfaigheadh an tUltach bás. Cé gur Muimhneach mé, níor cheart go bhfaigheadh Feasta bás. Ba cheart go mbeadh stuif i gcló ar fáil do phobal agus is de dhroim nó de dheasca go bhfuil gearraíocha siar ar sin go bhfuil baol ann go n-imeoidh siad san as agus nílim ag rá go díreach go dtabharfaí Comhdháil Náisiúnta na Gaeilge thar n-ais mar a bhí sí ach do b'fhéidir ba ghá le rud éigin den tsaghas san. Ach níos fairsinge ná sin, an bhearna is mó a chímse ná go bhfuil oiread san daoine amuigh ansan a bhfuil Gaeilge acu ná bacann le hirisí Gaeilge, ná bacann le Raidió na Gaeltachta ná Teilifís na Gaeilge, cé go mbeidís ag féachaint ar chuid de sin, ach go bhfuil Gaeilge den scoth acu agus go bhfuil easpa ana-mhór eolas mar gheall ar cad tá ar siúl sa Ghaeilge, leabhair Cén Ghaeilge, fáth, meas cláir tú? Ghaeilge, i bpobal an Bhéarla. mar a deirim. Dá bhrí sin, is ceart díriú ar phobal an Bhéarla, ar na nuachtáin mhóra le le rá leo, féach, tá na nithe seo ar siúl agus na daoine san a bhfuil Gaeilge éigin acu, Gaeilge mhaith acu ach go bhfuil sí ligthe i ndearúd acu, iad san a mhealladh isteach arís, fiú i leataobh na slí. Bhí mé bhí mé ag caint le duine eicínt a bhíonn atá ag imirt peile do na Gaeil Óga i mBleá Cliath le gairid agus deir, bhí muid ag caint faoi cé chomh dóchasach nó éadóchasach a bhí seisean faoi thodhchaí na Gaeilge agus deir sé liom cúpla bliain ó shin go mbeadh sé an-dóchasach ar fad. Ach ó thosaigh sé ag imirt peile le foireann lán-Ghaeilge i mBleá Cliath, dúirt sé, faigheann muid an t-uafás maslaí mar gheall ar an nGaeilge, bíonn daoine díspeagúil fúinn agus deir sé ó shoin i leith níl mé chomh dóchasach céanna mar deir sé tá nimh ag daoine áirithe Ó don tá, Ghaeilge. agus chuala mé sin ar an bpáirc peile ar an taobhlíne maidir leis na Gaeil Óga, chuala mé féin é agus tá sé dochreidte. Ach tá sé an-suimiúil, níl 'fhios a'm. Céard a bhí daoine a rá? Ó! Ní féidir é a rá Ní féidir liom a rá, bhfuil a fhios a'd, magadh fúm. Ach breathnaigh, bhfuil a fhios a'd ar taobhlíne go, go, go pháirc peile ar bith, cloisfidh tú go leor maslaí, is uafásach rud é. Ach bhí, níl 'fhios a'm an mbíonn sibh ag breathnú, an mbíonn sibh ar Twitter nó tada, ach bhí, bhí Brendan Courtney ag déanamh pointe inné, bhí sé ag dul síos an bóthar is chuir fear eicínt amach a chloigeann amach an fhuinneog agus deir sé, oh, there he goes again, that faggot, cineál rud. Tá, tá, is cuma, is cuma cén mionlach lena mbaineann tú, Yeah. beidh duine eicínt ag Bíonn daoine piocadh ort. maslach i gcónaí. Beidh siad i gcónaí maslach. Bhfuil a fhios a'd nuair a deireann duine eicínt liomsa, oh, well, buaileadh an oiread orm ag iarraidh Gaeilge a mhúineadh, deirimse, bhuel, thaobh an Dia dhuit a bhí tú in ann fhágáil do dhiaidh. Buaileadh an oiread céanna ormsa a bheith ag iarraidh Béarla a mhúineadh dhom, ach ní raibh mé in ann fhágáil mo dhiaidh. Bhfuil a fhios a'd? Is, is, is cinnte, Is cinnte go bhfuil, go bhfuil míthuiscint fúinn. Agus bíonn, bíonn i gcónaí iontas orm faoi sin, go bhfuil an cineál rud seo, oh you're one of them, bhfuil a fhios a'd, agus beidh sé leath magadh agus leath dáiríre acu agus, agus éisteacht orm, sorry, bhuel nach bhfuil mé chomh cúramach, bhuel ní raibh mé riamh cúramach, b'fhéidir go bhfuil mé níos, tuis, ní thuigim cén fáth go bhfuil an neamhthuiscint seo acu orainn. Tá míthuiscint fúinne mar Ghaeilgeoirí agus ní thuigim céard é féin. Ach ar bhealach anois, B'fhéidir tá, go tá dteastaíonn mothú, ambasadóir uainn, bhuel, b'fhéidir go dteastaíonn b'fhéidir, duine amháin b'fhéidir. nach mbaineann le Gael Linn ná Comhdháil ná Conradh ná RTÉ, ná Áras an Uachtaráin, ná tada, nó Páirtí Glas, nó Fianna Fáil, nó duine. B'fhéidir go dteastaíonn ambasadóir uainn, ambasadóir na Gaeilge. B'fhéidir go cheart dóibh sin a bheith ann. Ach ar bhealach nach bhfuil sé chomh maith le ambasadóir, tá sé chomh tábhachtach go mbeadh ceist na Gaeilge agus aitheantas Gaelach go smior agus go smior i psyche lucht na mBéarla sa tír seo. Nach bhfuil sé sin fíor, a Chiaráin? Mar mura mbeadh, mura mbeadh sé ann, tá neamhaird déanta. Tá an ceart agat go huile is go hiomlán ansin. Ní bheinn chomh Ní bheadh lagbhrí orm ó thaobh an Ghaeilge de. Mar shampla, luaigh tú samplaí ansin na Gaeil Óga. Tháinig na Gaeil Óga amach go go Muireann na Dea-Chomhairle, chuireamar fearadh na fáilte rompu agus agus níor maslaíodh iad. Bhí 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 comórtas acu amach i gCaisleán an Chnocadh roinnt míonna ó shin agus d'éirigh go breá leis agus an-chuid de na réiteoirí ar na páirceanna peile, labhair siad Gaeilge leo. Ach tá an ceart agaibh beirt, ag Alan agus agus Bláthnaid anseo, ag rá caithfidh muid, caithfidh an Ghaeilge a bheith feiceálach agus go bheith lárnach sa Ghalltacht. Caithfidh muid í a labhairt sa Ghalltacht agus agus má dhiúltaíonn muid, like, an rud nádúrtha dúinne, do roinnt againn nuair a théimid sa Ghalltacht ná Béarla a labhairt le daoine mar go gceapann muid nach bhfuil Gaeilge acu. Ach cuireann sé, i gcónaí, cuireann sé gliondar ar mo chroí nuair a labhraím Gaeilge le daoine. Cuid is mó den am, déanann siad iarracht mé a fhreagairt i nGaeilge agus ansin deireann siad liom ní féidir liom leanacht ar aghaidh mar seo ach tá siad sásta an iarracht a dhéanamh. Agus má dhéanann muidne an iarracht, déarfainn go bhfaighidh muid freagra dearfach an chuid is mó den am. Ok, bhuel, cuid de na Ní mo thaithí-sa, mo thaithí-sa ná má má choinníonn tú, má tá triúr i gcomhluadar is má tá má tá Béarlóir amháin ann is má labhrann tú Gaeilge leis an Gaeilgeoir eile, deir na Béarla, oh, bhfuil sibh ag goil a coinneáil, you know, are you gonna continue this, going to coinneáil ar aghaidh leis seo, má tá, tá sé an-mhímhúinte. Tá sé ráite liomsa go minic le, tá sé cloiste go minic agam ó daoine go bhfuil aithne orm agus mé mór leo, Tá sé an-mhímhúinte coinneáil ort Yeah, sin. yeah, tá sé go leor. Tar go lár tíre, a Bhláthnaid. Chaithfear a rá gur baineadh geit asamsa le deich mbliana anuas an méid ciníochais a bhí ann in aghaidh daoine gorma in Éirinn. Cheapas ná tarlódh sé a choíche ná go deo mar bhíomarna buailte síos agus bhí muintir na hAfraice agus muintir na hÁise buailte síos ach cheapas gur thuigeamar é sin. Ach bhí ciníochas riamh ann in aghaidh na Gaeilge agus is ceart an focal ciníochas a thabhairt air mar siad na maslaí céanna a chaith. Anois, ní shílim go bhfuil sé chomh holc sin ach tá sé ann agus cloiseann tú ó am go chéile agus ceann de na freagraí ná níos mó eolais, ní ar an nGaeilge féin, cé go bhfuil sin iontach tábhachtach, eolas mar gheall ar an nGaeilge, an rud is simplí amuigh, gur Gaeilge a labhraíodh sa tír seo ag gach éinne, beagnach, suas go dtí 200 bliain ó shin, rud ná tuigeann daoine, ceapann siad gur rud é a thit anuas ón spéir mar cineál plot diablaí ón rialtas chun pianpháis a chur ar mhalraigh scoile. Sin é, sin, is rud bunúsach é go dtuigfí agus táimse bréan de bheith ag iarraidh a rá go raibh scríbhneoirí in Éirinn roimh Jonathan Swift. Téir isteach go dtí áit ar bith, Irish writers, Jonathan Swift, Brendan Behan, James Joyce, Yeats, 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 Joyce, Yeats, Yeats, agus an tír breac agus daite le scríbhneoirí agus le hamhránaithe agus le ceoltóirí, tá siad ag teacht aníos as poill na tíre agus ní thuigeann daoine é sin. Is eolas, oideachas atá ag teastáil go tiubh ó dhaoine. Ok, bhuel, cuid de na teachtaireachtaí agus muid ag caint ar ar Ghaeilge a labhairt, a Chiaráin, tá teachtaireacht anseo dírithe ar an mbeirt againne, deirtear liom, mar bhí an bheirt agaibhse ag labhairt Béarla lena chéile ar Raidió 1 an oíche cheana ach bhí muid ag caint Gaeilge roimh agus i ndiaidh éisteora. Téacs eile ó dhuine eicínt eile a deir, Measaim féin gur chóir don rialtas an GPO a chur ar fáil dá n-eagraisí Gaeilge ar fad. Náireach gur gnáth-oifig poist atá ann. agus ag déanamh réidh do cheiliúradh 1916. Feachtas, feachtas anois a deir an té sin. Aengus Ó hAlmhain, maidir leis an uisce, an deacracht le dearcadh Alan ná go n-oibríonn costas díreach ar bhrúscar nó uisce le hathrú iompair a spreagadh, a deir sé. Deir Muiris Ó Fiannachta, mímhórálta go dtabharfaí smacht do chomhlacht phríobháideach ar cheann de na bun-nithe atá riachtanach do dhuine le maireachtáil. Agus tá teachtaireacht amháin eile anseo, ó seo, maidir leis an gcomórtas, agus comórtas breá againn, an cheist cé hí banríon na siamsaíochta ar an gclár seo, Sinéad Ní Uallacháin nó Heather Humphreys? Fuair muid, creid é nó ná creid, freagra amháin a deir, Bláthnaid Ní Chofaigh. Anois tá Norita Ní Chartúir. Cuirigí cuirigí oraibh na cluasáin ansin mar tá Norita Ní Chartúir ag fanacht go foighneach linn i gCasla i gCasla mar tá sí chun súil a chaitheamh ar na meáin Ghaeilge agus tá jab an-deacair agat tráthnóna Norita mar tá Alan Titley anseo mar a chloiseann tú sa stiúideo agus tú tar éis súil a chaitheamh ar bhileog san Irish Times áit a bhfuil alt aige féin inniu. Tá, tá. Céard a cheap tú d'alt Alan? Níor léigh mé chor ar bith é. Sin an bealach is fearr le dhul thart air. Goile, sula bpléifidh muid cuid de na haltanna atá roghnaithe, tá tuairisc.ie le theacht amach le seoladh ag leathuair tar éis 5 ab ea nó 5 a chlog amárach. Agus tá tusa ar an gcoiste comhairleach, nach bhfuil? Céard leis a mbeidh muid ag súil, meas tú? Bhuel, níl fhios a'm, níl fhios a'm, a Chormaic, le le freagra gearr a thabhairt ar do cheist, ach tá sé ráite go paiteanta, sílim, ag Seán Tadhg é féin sa bpíosa atá ag an mBileog, agus sé deireann sé, is ann dúinn féin chun scéal ár bpobal féin a insint inár dteanga féin. Agus sin é an plean oibre, sin atá ráite go soiléir acu, agus ón méid tuisceana agus cainte a bhí a'msa leo, agus ní raibh ach cruinniú amháin gur chas muid leo agus gur go raibh deis againn tuairimí a thabhairt dhóibh maidir le todhchaí, b'fhéidir, na seirbhíse. An rud a bhí muid a rá, an dream a bhí i láthair, ná céard ba mhaith linn a fheiceáil, an scagadh nuachta, b'fhéidir, an anailís agus a bheith criticiúil agus freastal, ar ndóigh, bheadh mise a rá i gcónaí, pobal na Gaeltachta agus na Gaeilge. Agus sin é go bunúsach atá ráite ag Seán Tadhg é féin sa bpíosa atá scríofa aige sa mBileog tráthnóna. Yeah, agus tá píosa faoi ar Sheachtain, nach bhfuil? Seacht, an fillteán nó an nuachtán atá sé leis an Independent. Sea, sé an teideal atá ansin ag Katie McGrail ná Ré Úr don Ghaeilge agus tuairisc ann ann amárach. Ag geall le meascán mór rannógaí, rannóg grinn ann, cuirfear fáilte go deimhin roimh an rannóg sin agus tá mé ag ceapadh go raibh réamhphoiblíocht ar cheann de na míreanna sin go mbeidh meascán idir cúrsaí físe agus fuaime ann. Agus luann sí go bhfuil cúigear go lánaimseartha. Níl 'fhios a'm an bhfuil sé sin baileach 100% cruinn ach tá súil a'm go bhfuil sé fíor ach bhí mé den bharúil nach raibh agus is dóigh tiocfaidh tiocfaidh an t-eolas sin ar fad tráthnóna Bhuel beidh amárach. sé againn amárach. Caithfidh mé thart ag an bpainéal. Céard leis a bhfuil tusa ag súil? Céard tá tú a iarraidh ó Tuairisc.ie? Bhuel, dúirt Norita, dúirt sí, seirbhís ar mhuintir na Gaeltachta agus muintir, mhuintir, ar nós mé féin atá tógtha gafa le Gaeilge ach nach bhfuil mé i mo chónaí sa nGaeltacht, go mbeadh an dá, níl, is dóigh go mbeadh sé sách deacair Norita é sin a dhéanamh ach go mbeadh an dá rud i gceist, go mbeadh tú in ann cineál, go mbeadh tuiscint a'inn nó go mbeadh cur síos ar cé chomh deacair is atá nó na rudaí a bhíonns i gceist nuair atá tú ag iarraidh gasúr a thóigeáil is ag pósadh le Béarlóir nó agus freisin céard atá ag tarlú sna ceantracha Gaeltachta. Is dóigh rud, ba mhaith liom rud éicint a fheiceáil atá níos conspóidí ná atá feicthe agam le píosa. Céard atá i gceist leat? Bhuel, ba mhaith liom, ba mhaith liom, cheap mé, ok, bhí go leor cur síos nuair a bhí muid ag caint faoi Dearg le Fearg agus a leithéid sin, níl sé sin i bhfad ó shin, an bhfuil sé cúpla mí ó shin? Ach fós, d'airigh mé, nár airigh, bhfuil 's a'd, d'airigh mé corruair go raibh an Béarlóir a bhí ag scríobh ag an am, nó na hiriseoirí Béarla ag déanamh níos mó cur síos air ná bhí na Gaeilgeoirí atá ag plé leis an iriseoireacht cur síos air agus ba mhaith liom cineál, tá, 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 níl, níl aon dabht faoi ná nuair a bhíonn tú ag caint le daoine, tá, tá daoine oibrithe ach tá, tá siad cineál, tá siad ag spochadh as a chéile arís, tá muid ag caint le chéile, tá muid ag plé rudaí níos An bhfuil tú oscailte, rá áfach gur, níl mé gur, dhá léamh gur sin. chóir go mbeadh Tuairisc.ie níos tablóidí ná mar a bhí aon nuachtán Gaeilge go dtí seo? Tablóidí, conspóidí, mar a chéile focal. Ba mhaith liom, ba mhaith liom go dtuigfidís, ba mhaith liom go, go mbeadh tuiscint ar céard atá ag cur as do dhaoine. Anois, ní gá a bheith olc faoi, ach níl aon dabht faoi ná ba mhaith liom go spreagfaidís muid níos mó. Céard faoi sin, Norita, ar bhealach, Bhuel, ar bith ganntan a bhí ann go dtí Bhuel, seo? déarfainnse, agus dúirt mé go minic ar do chlársa go b'ea, a Chormaic, ganntan uafásach, easpa mór millteach léirmheastóireachta, tá pobal na Gaeilge, b'fhéidir, beag dubh, tá muid róghar dá chéile scaití, bíonn faitíos ar daoine, ar dhaoine rudaí a rá, ach deireann Seán Tadhg arís, Tagann sé leis an nod beag i ndeireadh an ailt atá ansin aige, nach aistriú a bheidh ann ar scéalta atá cloiste roimhe sin agus ní athchúrsáil a bheidh ann. Anois, dúirt mise é seo nuair a chuir tú ceist orm an mbeadh aon choimhlint leasa i gceist, mé ag caint ar mhíreanna na meán agus mé ar an gcoiste. Ní bheidh, mar go fírinneach mar a bhfeicfidh mé sin ag tíocht ríghairid, beidh mise ag rá na rudaí céanna a dúirt mé faoi eagrais, faoi nuachtáin agus faoi dhream eile atá ag soláthar seirbhísí trí Ghaeilge. Ach creidim rud amháin, an fear atá i gceannas, Seán Tadhg Ó Gairbhí, agus ní déanamh gaisce as an bhfear sin é, ach thaispeáin sé riamh, ón gcumas a bhí aige plé le rudaí eile, le Beo agus leis an bpáipéar, go raibh sé in ann sin a dhéanamh, ach an fhaitíos atá ormsa, an mbeidh an acmhainn aige ó thaobh na hiriseoireachta, daoine maithe, daoine le scil agus an mbeidh an t-airgead aige le coinneáil air. Ach níl aon aimhreas i mo chloigeann ná go b'in é an rud is mó atá ina chloigeann, a dhul i ndiaidh na scéalta atá faoi cheilt i bhfalach. Agus na scéalta, mar a dúirt Bláthnaid, in áit a bheith ag caint, Béarlóirí a bheith ag caint faoi cheist na Gaeilge, nach muid féin a ba cheart a bheith ag caint faoin gceist sin agus ag inseacht dóibh céard tá muid a iarraidh. Ní ag éisteacht le daoine eile ag rá linn céard atá ag teastáil uainn. Ach tá sé seo sách neodrach, nach bhfuil? Ní hé go bhfuil, bhfuil siad, bhfuil siad, bhfuil siad ag brath ar airgead ó dream eicínt, is caithfidh siad a bheith cúramach. An mbeidh muid in ann a rá, an mbeidh muid in ann a bheith ag cáineadh an dream a cheart a cháineadh? Bhuel, braitheann sé sin ar an gcineál iriseoirí atá fostaithe is dóigh a Bhláthnaid agus braitheann sé chomh maith, is an-éasca a bheith ag caint taobh thiar den chlaí ach nuair a thagann sé go dtí an pointe go gcuireann t-iriseoir ó Thuairisc.ie glaoch ortsa nó ormsa, bhfuil mise agus tusa ag dul isteach sa sa mbearna bhaol agus an ndéarfaidh muid an rud atá inár gcroí. Tá baint mhór aige sin leis Bhláthnaid. Ní caint ach ní. Fan soicind, an bhfuil Bláthnaid ag caint faoi faoi mhaoiniú, ab ea? Yeah, ó thaobh airgid de, bhfuil siad neodrach, neodrach go maith nó bhfuil siad ag caithfidh siad a bheith cúramach? Bhuel, Tá siad maoinithe ag Foras na Gaeilge, nach bhfuil? Rud freisin, freisin, ná déan dearmad nuair a tharla sé seo domsa an áit go mé féin ag obair ná más ábhar pearsanta agus is pearsanta, tagann sé faoi réim phearsanta an teanga agus an Ghaeilge mar is rud pearsanta, má bhaineann sé le do chreideamh nó do phearsanta nó do theanga, tá sé go chead agat labhairt. Bhuel, is sin an difríocht atá anois, tá 's agam go bhfuil éagsúlacht i seomra nuachta agus a leithéide sin, ach má tá daoine i bpostanna áirid agus má tá Gaeilge acu agus más é Gaeilge, más í an Ghaeilge an chéad teanga, abair, agus ní an darna teanga, tá sé de chead acu labhairt go pearsanta faoin Ghaeilge. Ok, Tá sé bhuel, sin ceadaithe. sin nod anois go Sheán Tadhg agus Ellen. Goile, Norita, tá alt, tá mé, díreoidh mé thú i dtreo an Irish Times anois, ní alt Alan Titley, os rud é go ndeireann tú neamhaird dhó, cé go bhfuil sé thar cionn. Ach tá alt an-spéisiúil ag Breandán Delap, nach bhfuil? Bhí muid ag caint faoin gcaoi a bhfuil a gcaitheann an an stát leis an nGaeilge níos túisce sa gclár, agus tá alt an-spéisiúil, tá sé ag díriú ar an méid atá ráite i bpáirt ag Rónán Ó Domhnaill, an Coimisinéir Teanga nua. Tá, agus tá, tá cáineadh déanta ag Rónán Ó Domhnaill, an Coimisinéir nua, agus caithfidh mé a rá go raibh an-áthas ormsa gur tháinig sé amach luath go maith agus gur dhúirt sé faoin easpa dul chun cinn atá sa státsheirbhís maidir le earcú na ndaoine seo a mbeadh, a bheadh in ann seirbhís trí Ghaeilge a thabhairt. Ach arís, grá mo chroí é Breandán Delap, mar sin é an fáth gur iriseoir den scoth é. Téann sé i ndiaidh an scéil ach leanann sé an scéal i gcónaí. Tá sé seo ag dul siar os cionn bliain ó shin nuair a cuireadh deireadh leis an gcóras a bhí ann gur tugadh pointí do dhaoine agus postanna á dtairiscint agus iad ag brath ar chóras earcaíochta Chormaic Dúradh nach raibh sé cothrom ná féaráilte agus go mbeadh córas nua ann. Bliain chun cinn níl a dhath riamh faic na ngnás déanta. An rud a deireann Breandán ina alt, go bhfuil coiste, éist leis seo anois, caint ar scéim phíolótach sula ndéanfar cinneadh maidir le oifigigh, daoine, dream eicínt a chur ar fáil sa státsheirbhís, sna ranna stáit, a thabharfadh seirbhís dhomsa nó dhuitse thrí Ghaeilge. Agus an focal a d'úsáid sé, cheap mé go raibh mé ag feiceáil rudaí, functioning bilingual. Cad sa diabhal is brí leis sin? Or bilingual i mBéarla nó cuma sa diabhal má tá dhá fhocal agat i nGaeilge. Agus sin an áit a bhfuil an cás, mar atá léirithe, polasaí faoi ionsaí ag Breandán Delap. Agus céard eile is féidir le duine a rá nuair a fheiceas tú scéal mar sin tráthnóna? Céard a cheapann tú dhó sin, Alan? Tá sé scannalach agus tá, ar ndóigh, tá's againn ar fad go bhfuil an stát ag cúlú, go háirithe an státseirbhís, maidir le Gaeilge le fada fada an lá agus d'fhéadfainn go leor scéalta a thabhairt mar gheall air sin. Agus an rud a bhíonn ann ná cuirtear deireadh le rud amháin, ní thagann rud ar bith ina áit. Agus sin an scéal le fada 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 an lá. Agus fiú amháin, chuala mé scéalta, agus b'fhéidir nach bhfuil ann ach ráflaí, b'fhéidir nach bhfuil an ceart go hiomlán acu, ach chuala mé fé dhaoine sa státseirbhís ná fuair ardú céime toisc go raibh Gaeilge acu, de bharr gur theastaigh ón státseirbhís go bhfanfaidís san áit ina raibh siad. Dá bhrí sin, b'fhéidir go bhfuil sé níos measa ná mar a cheapaimid. Agus ba ghá Tarlaíonn sé sin go leor áiteanna. Ach goile, tá píosa, thug tú suntas don méid atá sa Phoblacht freisin. Thug, ach sula gcríochnóidh muid ar sin a Chormaic, ní teach rúta, ag tíocht le pointe Alan ansin, driobaillín deireanach atá ar an alt sin ag Breandán Delap. Sin é go díreach a léiríonn sé. Nuair a bhí ceapúcháin dhá ndéanamh, tugadh dhá, dhá chás ar leith. Chuaigh cás amháin chun cúirte agus socraíodh an cás eile mar gheall, dhá, léiríodh i gceann amháin acu go mbeadh an post faighte ag an mbean sin. Agus. Arís, mar déarfá, sin dhá chás, cé mhéad cás eile a bhí ann go raibh na cáilíochtaí ag na daoine a bhain le Gaeilge agus nach ndeachaigh siad in áit ar bith ach thimpeall i gciorcal. Ok. An píosa sa Phoblacht a luaigh mé, tá seanchóip den Irish Volunteer, inis dom faoi seo. Bhuel, just fógra, fógra mór millteach atá ar an suíomh mar téim thríd ó am go chéile agus cheap mé go raibh sé an-spéisiúil. Os cionn 100 bliain ó shin nó mar sin, beidh chuile eagrán beo thosaigh 7ú lá de mhí Feabhra 1914 suas go dtí an dara lá fichead de Aibreán 1916, díreach roimh Éirí Amach na Cásca. Beidh siad sin ar fáil go digiteach ar chostas €10 a fháil agus chomh maith go mbeidh áis agus fáil ag an bpobal nó aon duine atá á iarraidh, múinteoirí na mic léinn, ar an eolas sin. Agus bheadh sé iontach spéisiúil mar léiriú a bheadh ann ar ar an gceannaireacht, céard a bhí siad a dhéanamh, na himeachtaí móra a tharla ag an am sin agus dream ar bith a bhfuil suim acu sa stair, beidh suim acu na heagráin sin a fháil ar phraghas an-an-an-íseal go deo. Yeah, gan amhras ar bith. Ok, bhuel, fan liom ar feadh soicind mura miste leat, Norita, beidh tú in ann fanacht linn go dtí deireadh an chláir, mar tá, tá scéal faoi leith atá gar do chroí Bhláthnaid Ní Chofaigh. Roy, Roy Keane. Cén fáth a bhfuil tú ag iarraidh labhairt faoi Roy Keane? Ó, sé scéal, sé scéal na seachtaine, nach é? Sé scéal na seachtaine é Roy Keane, sé an scéal is mó a tharla an tseachtain seo. Yeah. Tá sé, bhí sé chuile pháipéar inné, chuile pháipéar An léigh tú an leabhar? Ó, léigh. D'iarr mé ar dhuine eicínt inniu, tá, beidh, beidh mé ag ceiliúradh breithlá anois go gairid agus d'iarr mé ar dhuine eicínt inniu a fháil dom. Ó, beidh. Yeah, Ciarán, léigh tusa an leabhar, meas tú? Ó, tá leadrán orm faoin Breathnaíonn tú scéal féin, seo. breathnaíonn tú cineál cosúil le Roy Keane. Breathnaigh ar an, ar an gceamara ansin leis an bhféasóig atá ort. Tá mé i bhfad níos fearr ag an bpeil Ghaelach. Níl an fhéasóg san aon phioc cosúil le féasóg Roy Keane. Go raibh míle maith agat, Alan. Go raibh míle maith agat. Ah, no, Al-Qaeda nó nó ISIS ní dream Bhuel, fan soicind, breathnaigh ar an téacs seo, breathnaigh ar an téacs seo nó tweet atá ann. Tá Ciarán Mac a' Bhaird agus Alan Titley bocht casta sa treo eile ón gceamara, deir sé. An é go bhfuil Cormac agus Bláthnaid Rua níos dathúla? Ach deir éisteoir eile ar Twitter go bhfuil muid uilig sa stiúideo álainn agus cliste. Sin é an chúis nach ea go bhfuil muide níos dathúla. Yeah, sin é. Tá neart eile ann freisin. Ach goile, bean na léirmheastóireachta, léifidh tusa leabhar Roy Keane, bhfuil spéis ar bith agat ann, Norita? Bhfuil? Tá, tá, tá an-spéis agam ann mar is, sílim gur iontach an fear ach sílim go léargas nua de réir mar atá léite agamsa faighte ar an bhfear agus is fear é go mbeidh muid ag caint faoi go deo na ndeor ó Saipan, cén fáth a ndearna sé céard a rinne sé, an cineál duine atá ann, an gadhair atá aige, an bhean atá aige, a chuid óil, cén fáth nach léifeadh, ach ní hé scéal na seachtaine, sé tuairisc ponc ie scéal na seachtaine. Sin an scéal, sin an scéal lá lá Máire. Níor níor ghá go mbeimis ag caint ar Roy Keane. Féach, is Corcaíoch mé féin, as an gcathair chéanna, aithne mhaith agam ar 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 an saghas duine é. Peileadóir den scoth ab ea é, ach níor bhainisteoir rómhaith é. Tar éis do theip air cúpla uair agus ní dóigh liom go bhfuil na scileanna bainistíochta aige agus ná beidh agus ní hionann na scileanna atá uait mar mar imreoir agus na scileanna atá uait mar bhainisteoir. Agus tá focal, is duine iontach é Roy Keane ar mhíle slí, ar mhíle slí. Ach ina choinne sin, tá focal breá i Béarla Chorcaí atá ar eolas ag an saol mór, langer. Agus uaireanta bíonn sé ina langer chomh maith le bheith ina laoch. Bhuel, tá sé chomh maith, ní haon langer thusa mar tá leabhar nua agat, nach bhfuil? Tá. Tá. Coinnigh ort, inis dhom faoin leabhar nua. Bhuel, is éard atá ann, is úrscéal atá ann mar gheall ar bhean a crochadh mar asarlaí nó mar bhean draíochta ar an séú lá déag de Shamhain 1688 i mBoston, ar choimín Boston, agus bean í ná raibh aici ach Gaeilge nó ar a laghad ar bith a labhair Gaeilge sa triail a bhí aici agus sé an chéad lua atá againn ar an nGaeilge i Meiriceá Thuaidh. Agus is bean í, is léir gur díbríodh as Éirinn í ins na ins na díbeartaí a bhí ann aimsir Chromaill. Chuaigh sí mar sclábhaí, tugtar seirbhísigh orthu, sclábhaithe ab ea iad. Bhí sí ag obair in Barbados, ag obair ins na páirceanna, ag obair ar tobac agus b'fhéidir ina dhiaidh sin ar shiúicre. Agus b'é an nós a bhí ann ná nuair a d'éirigh sí ró-shean, iad a chur go dtí Sasana nó go dtí go dtí Meiriceá. Cén teideal atá air? An Bhean Feasa. An Bhean Feasa. Bhuel, is muid ag druidim leis an Nollaig, nach iontach an bronntanas a bheadh ann do dhaoine. Ceannaítear é. Cúpla teachtaireacht sula gcríochnaíonn muid ar fad. Deir Mike Ravy, Mothaím an ciníochas frith-Ghaeilge anseo i Learpholl i measc mo mhuintire féin, a deir sé, ach deir Seán F. Ó Drisceoil, Tá an cineál maslú a bhfuil an painéal ag caint faoi teoranta go Bhaile Átha Cliath, i mo thuairim. Caithfidh muid, caithfidh go mbaineann sé le cultúr an pale, a deir seisean. Anois, mo bhuíochas. Tá muid beagnach críochnaithe leis an gcomhrá 14 ach mo bhuíochas le Alan Titley, Ciarán Mac an Bhaird, Bláthnaid Ní Chofaigh agus i gCasla Norita Ní Chartúir. Tá sé in am a dhul siar go Casla anois, áit a bhfuil Ciarán Ó Fátharta agus Nuacht Spóirt an lae aige. Míle maith do Chormac Rásaí Carrannaí ar dtús agus dá muintir an tiománaí Francach Jules Bianchi a gortaíodh go dona nuair a bhuail sé i gcoinne feithicil a bhí ag tabhairt carr chun bealaigh don traic rásaíochta sa tSeapáin Dé Domhnaigh seo caite théis a thabhairt le fios go bhfuil damáiste déanta dá inchinn. I ráiteas a d'eisigh siad tráthnóna, deireann siad gur gortú ar a dtugann siad gortú coitianta go maith atá ar intinn agus tharla sé nó de bharr na timpiste. Tá sé fós go han-dona tinn in ospidéal sa tSeapáin, a deir siad. Tá an dream atá i gceannas ar chúrsaí rásaí carrannaí, an FIA, ag iarraidh ar an bhfear a bhí i gceannas ar na rásaí an lá sin, Charlie Whiting, tuairisc Tá sé geall ar go dtiocfaidh críochnaithe so caithfimid a rá le gan ní féidir liom na ceart ar an Um, Gavin, ní féidir liom, n'fheadar an féidir leat mé a chlos, um, ní féidir linn é sibhse a chlos nó sibhse a fheiscint. Uh, bhíos ag déanamh iarracht glaoch ort ansin, más féidir leat do fón a chur ar siúl, sin an-áisiúil ar fad. Ach más féidir leat mé a chlos, má dhéanann tú logáil amach ar an gcuntas agus má théann tú isteach arís, cuirfidh mé cuireadh eile duit chuig an Hangout, b'fhéidir go n-oibreoidh sé sin. Siad leo Craobh na hÉireann 2010. Snap faighte againn ó Rónán Mac Dale, tá seisean ag féachaint ar na glaiseanna na nGardaí. Ok, so táimid thar n-ais in oifig SnaG anois. Táimid ag SnaG ar Clongowes Wood College, teacht isteach agus an múinteoir Gavin. So Gavin, n'fheadar an féidir leat muid a chlos anseo. Tá, is féidir linn sibh a fheiscint go bhfuil tú sa chomhrá ach ní féidir linn an físeán nó aon fuaim a chlos uait. So má théann tú amach arís, má déanann tú logáil amach air agus má thagann tú isteach arís, Rinne mé both sin. Duine iarracht glaoch a chur, más féidir leat do fón a chur ar siúl. Really handy. Cén líon atá le bheith linn? Níl fhios agam. Is dóigh liom go meascán idir féin agus cónaithe iad. Well, yeah, okay. Monty Moon, that's what we do. Yeah, Máistir Cruthúna. Bhí Brendan níos luaithe ag féachaint ar na leabhair atá mo mháthair ar an Gaeilge ar maidin Oh, okay. Oh! Niamh! Físeán againn. Is féidir linn sibh a fheiscint, ní féidir linn sibh a chlos go fóill. An féidir leatsa mé a chlos? Ok, ní féidir linn sibhse a chlos, is féidir linn sibh a fheiscint. Is féidir dul go dtí settings na socruithe agus roghnaigh an mic. In aice leis an, tá sé ar barr an scáileáin, in aice leis an, in aice leis an cnaipe, téigh go dtí an roth, go dtí an roth. Fón dearg agus tá faoin roth record mic settings agus record mic mic agus record mic sin ann an mic a roghnú. Cén roghanna atá agaibh ansin? An bhfuil dhá rogha? Rogha amháin? No? An bhfuil rogha ann do na mic? Dhá rogha, rogha amháin? Aon rogha? An ndearna sé díreach default nó an bhfuil rogha mic? An bhfuil mic agat? An féidir libhse muidne a chloisteáil? Is féidir libh muidne a chloisteáil. Maith. Ní féidir linn sibh a chloisteáil fós. An mhaith leat é a dhéanamh ar an iPad in ionad an ríomhaire, bhfuil an ríomhaire ag obair? Sílim go bhfuil an mic ag obair ach tá sé an-an-an-íseal, tá cuma air nach bhfuil sé ag obair i gceart. Tá rogha eile, más mian leat é a dhéanamh leis an iPad agus Hangouts, Hangouts, an aip le haghaidh Hangouts a íoslódáil. Yeah. Gavin, an féidir leat glaoch orainn ar an bhfón? Yeah, bhfuil sé ar siúl? Rinne mé iarracht glaoch ort. Níl do fón ag bualadh, Gavin, n'fheadar bhfuil uimhir mícheart againn duit. Gavin, féidir leat dul go dtí ar chlé, tá rud éigin darb ainm chat, an dara rud síos ar thaobh na láimhe clé, deireann sé chat, brú sin ar siúl. Sinéad? Ah! Hey! All right, all right. Conas tá sibh? An-mhaith. Níl fhios agam céard a tharla leis an ríomhaire ansin, tá sé sean go leor. Cé hiad seo, cén cén bliain ina bhfuil sibh ansin? Seo é an chéad bhliain go fóill, tá gach bliain ag teacht ar ball. Eddie! Níl mise a bhí ann. An-mhaith an fear Eddie. Sin Gaeilge ceart. Sin Gaeilge an-cheart. Níl sé, ní raibh sé mise, sin droch. Sin droch Ghaeilge Eddie. Tá tú ag foghlaim faoi láthair. Ok, Alan, tá sibh beo ar fud an domhain anois. Tá muid chun sibh a fhágáil agus ligean daoibh, maith go leor? Céard é? Tá muid chun sibh a fhágáil anois agus sibh ag caint. Tá sibh beo ar fud an domhain. Sin iontach, ceart go leor, feicfidh mé ar ball thú. Slán libh. Ceart go leor, so lads, cad a bhí sibh ag labhairt ar? Bhí sibh ag labhairt ar an snámh roimhe seo. An bhfuil snámh agaibh anocht? An féidir linn ag caint? Cad é sin? Nílim cinnte. So an rud atá ag tarlúint anois, tá an bheirt sin, tá siadsan i gceannas air, ceart go leor, so tá siadsan gach uair a chloig téann siad ann le gach duine a logáil isteach. So anois tá siadsan imithe ar feadh uair a chloig eile. Ceart go leor, so ar ais go dtí an comhrá. Céard a bhí sibh ag labhairt ar? Snámh, an bhfuil snámh agaibh anocht? Níl a fhios agam, b'fhéidir go mbeidh. Ní théann tú. Is breá is breá le George. Breá! Bíonn ag imirt leadóg mór. Leadóg mhór. Agus nuair atá sibh, like, céard a dhéanann sibh ag an snámh? It's uair. Oh well, nuair a téann Cuir siad síos an uisce. Faoi an uisce. Tóg amach mé! Alright. Eddie, sin go breá. Ceart go leor. So, I mean, snámh agaibh gach oíche. B'fhéidir. San oíche nó ag a ceathair a chlog. Ag a ceathair a chlog. Agus cé a bhíonn i gceannas air? Na gaps, ab ea? Ah, na gaps, sea. Angus agus Tom agus Teddy Bear agus Jarvis. Agus cé, agus ansin, like, abair liom, so, cé, like, déanann tú snámh timpeall an mbíonn sibh ag pleidhcíocht? Ag pleidhcíocht. An mbíonn tú sa scrum, Eddie, ab ea? Ah, bíonn sé. Bíonn sé. An-mhaith. Agus sin sin iontach. So cé cé bhí sibh ag imirt inniu i gcoinne cé? Temple Carrig agus St Gerard. Agus Temple Carrig. Yeah. Bhí gach cluiche. No, Temple Carrig bhí bhí B's agus C's ag imirt Temple Carrig agus B agus B. A agus C's ag imirt Ag imirt. Gerards agus cén foireann Eddie. Cén foireann ar bhfuil sibh ar fad? Cad? Cén foireann ar bhfuil sibh ar fad? C. Beidh orainn é sin a ghlanadh lads tar éis seo. Ní bheidh Mr. Ní bheidh Mr. Loughlin sásta leis sin. Ach bíonn sibh so cé a bhuaigh inniu? Bhuaigh na A's agus C's agus Chaill na B's agus D's. I want that charger dom. Ó b'fhéidir go mbeidh sé an bhfuil cé mhéad battery atá fágtha? B'fhéidir So tá sibh just ag labhairt, sin é, tá siadsan imithe. Anois. Yeah, so is féidir le aon duine anois ar domhan just log on agus breathnú ar seo. No, tá sibh just ag labhairt libh féin. Sin éasca. An bhfuil éasca lemon No, just ag labhairt lena chéile. Ní bhfaighidh duine seo. Well, cén fáth? Mícheál Adam. Callum, Callum, obair Jimmy atá tú. Anois é. It's death Tá sé race. an-ghreannmhar. Mar níl a lán múinteoirí deasa mar tusa. Ó, look, sin é. Tá tú go hiontach. Bye, An lads. labhraíonn An labhraíonn tú Gaeilge? Lena mháthair. Cad atá tú ag léamh? Sin leabhar faoi chaint, is féidir liom ceisteanna a chur má ritheann amach as ábhar cainte. Tuigeann sibh ábhar cainte rudaí gur féidir An bhfuil labhairt sé sin ag trí seo? ag caimiléireacht. An labhraíonn tú Beagáinín. An labhraíonn tú Gaeilge? Mr. O'Brien, conas a fuair tú do Ghaeilge? Conas go bhfuair mise mo Ghaeilge? Chuaigh mé go meánscoil lán-Ghaeilge. So bhí mé bhí mé i mbunscoil lán bhí mé i mbunscoil lán-Bhéarla agus ansin chuaigh mé go Gaelscoil. Agus ansin chuaigh mé go dtí an coláiste. Chuaigh mé go chuaigh mé go UCD agus rinne mé Eddie tá mé i lár abairte maith fear. Agus rinne mé céim rinne mé céim tuigeann sibh céim? Bhí mé ag staidéar Gaeilge i UCD. An raibh tú ag Coláiste na Rinne? Ní raibh mé ag Coláiste na Rinne. Bhí mé. Bhí. An raibh aithne agat air? Tá yeah tá eolas agam air but ní raibh mé ann. No, an raibh? No, nuair a bhí tú óg. No, nuair a bhí mé Níos óige. ní ní raibh. Agus cé bhí i Coláiste na Rinne? Mise. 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 Go leor agaibh. Agus céard? So bhí sibh ansin don bhliain nó? Don bhliain. Don bhliain, yeah. Agus bhí sé go maith? Ah, bhí sé, bhí sé class. Bhí sé an-mhaith. Can you cur amach anois le go leor Eddie? Tá Mikey tosaithe agat anois. Tá sé tosaithe agat anois. Ní féidir stop a chur leis seo. Féach atá déanta agat Eddie. Eddie, suigh síos over. Suigh síos. Stop. Stop é sin. Ceart go leor, Mikey. Níl sé ceart go leor. Féach ar atá tosaithe agat, Eddie. Is tusa a rinne é. Is werewolf é. Céard é? Is werewolf atá i gceist. Ceart go leor, tá mé chun duine éigin a chur síos ag an halla staidéir. Díreach leis na daoine eile a fháil. So. Déanfaidh mé é muna caithfidh mé don. Yeah, well tá sé beagnach ceathrú, well, no, see, an rud tá mé ag iarraidh a dhéanamh ná má théann tú agus má fhaigheann tú na daoine seo ansin teacht ar ais agus tá sé sé críochnaithe ag tar éis. Okay, agus just abair leo fanacht taobh amuigh agus nuair a thagann nuair a théann sibh amach tiocfaidh siadsan isteach. So an mbeidh mé ag teacht ar ais le haghaidh. Beidh, well níl fhios agam tar éis an tar éis an gáire sin a Mhaidhcí. Má tharlaíonn sé sin arís. Tá mé ag. Mikey Pikey! Sin é. Céard é? Cén fáth? Beidh tú ag hacking mo iPad. Níl mé, níl mé chun. So, I spit. Céard é? Níl níl mé, níl mé, tá an iPad ag fanacht ansin. Tá tá an iPad agam anois Eddie, níl fhios agam céard atá, sin mo iPad Eddie. Níl fhios agam céard atá tú ag labhairt air Eddie, sin mo Mo iPad. agus An féidir caife duit? Yeah. Tá oíche caife uait. Oh yeah, de gach duine. De gach duine. Gach duine anseo. Níl fhios agam, maidir mé le Mr Corcoran faoi sin. Tá oíche caife. Mr Breen, an bhfuil fhios agat an cailín ó you know Bugsup? Sea. Bhí mé ar Bugsup. An raibh? Oh yeah. Ar bhuaigh tú? An bhfuil Bhuaigh mé lá Cén bhfuil tú? T-léine. An féidir linn Uaireadóir. Just abair le féidir tá Ag fanacht. Tá sibh tá sibh ag fanacht go dtí fiche tar éis. Oh sea! Beidh mé ag teacht ar ais. B'fhéidir. Tá brón orm ach tá mé ag Sea. Cén fáth tá mé ag teacht ar ais? Eddie, cos síos. Cé mhéad duine atá ag déanamh é i TY? Ceathrar nó cúigear. Ceathrar. Cé mhéad? Cé mhéad atá ag teastáil? Yeah. Well, níl níl ach beirt ag teastáil i ndáiríre, but you know, seans. Oh, sea. Seans go bhfaighimid níos mó daoine díreach le comhrá Cad níos é seo? éasca. Cad é An bhfuil mórán obair bhaile agaibh? Níl aon lá nó Leath lá inné. Tá essay agam. Tá like tá like dhá tá dhá dhá ach tá dhá lá agam. Tá dhá lá lá agam chun é a chríochnú. Agus an tíreolaíocht agus tá rud a caithfidh mé déanamh i gcomhair tíreolaíocht agus muna muna bhfuil sé déanta i gcomhair Mr Murray. Oh, Mr Murray! Cén céard a tharlóidh? Beidh aiste Aiste ceathair leathanach. Beidh ceann buailte. Seans go bhfuil sé ag breathnú air seo faoi láthair, Tom. Níl tú ar ceamara, féach. Seo é an dara bhliain. Conas tá sibh? Ceart go leor, is féidir libhse léim isteach anseo, tá an chéad bhliain chun fanacht tamall eile, ansin tá sibh chun dul amach. So seo é, tá muid ag, tá iPad in úsáid againn cos tá an ríomhaire an-sean agus níor oibrigh sé. Ceart go leor. Conas tá sibh? Beidh oraibh bogadh suas, buachaillí. Ní féidir liom sibh a fheiceáil, a fheiceáil ar chúl. So beidh oraibh bogadh suas. So bhíomar ag labhairt sular tháinig sibh ar an obair bhaile atá le déanamh ag Tom anocht. B'in an ábhar cainte. Obair bhaile Tom. Céard é, a Jonathan? An scéal, tá, dúirt mé leat, tá an ceathrú, tá an cúigiú bliain ag teacht ag ceathrú chun a seacht. So tá, beidh 40 nóiméad. Sin an cúigiú bliain ag iarraidh éalú ón staidéar. So tá sibh ag glacadh páirte i Curiarracht Domhanda. Bhí fadhbanna teicneolaíochta agam roimhe seo. Ní rabhamar in ann logáil isteach ar an ríomhaire. Céard é? Céard é? Omegle. Céard é Céard é Omegle? Ó, tá sé go han-mhaith. Sir, sir, just videos Omegle, tá sé. Níl mé ag dul breathnú air. Breathnóidh mé air tar éis é seo. An raibh. No, le TY, sir, le TY. Ceart go leor. An, ní, níl sibhse ar camera faoi láthair, ceart go leor. So beidh oraibhse bogadh nuair, nuair a athraíonn sé. An raibh Mister Brennan agus Mister Croke ag imirt snooker taobh amuigh fós? An bhfuil siad fós ag imirt? Tá siad go hana. Tá siad sin le haghaidh 3 uair a chloig. Sea, bhí, bhí mé, bhí mé ag caint agus cheap siad go raibh muid ag scipeáil. Ah, see, níl fhios acu céard atá ag tarlúint. Tá siad i ndomhan an snooker. Agus níl siad go maith in aon. Ah, well, níl, an bhfuil tusa níos fearr ná na múinteoirí? Tá sé an duine is fearr sa bhliain. Ceart go leor an chéad is féidir libhse dul ar ais go dtí an halla staidéir. Eddie, tusa ag dul. Eddie, tú ag dul, tabharfaidh mé an iPad duit tar éis an uair a chloig. Ceart go leor? Agus tóg, tóg an canna leat. No, Eddie, caithfidh mé fhágáil anseo. Eddie, Yeah, well, tiocfaidh mé, tiocfaidh mé ag an halla staidéir agus tabharfaidh mé duit é. Ceart go leor? Agus ansin labhróidh mé le Mr. Corcoran maidir le Eddie, Eddie, canadh. Eddie! Ceart go leor? An-mhaith. So, bhíomar ag labhairt ar go leor rudaí. Sin, caithfidh sibh a bheith sa shot anseo. So déan cinnte go bhfuil sibh ar fad sa shot. Tá sibhse beirt, níl sibh ann. So, is féidir libhse bogadh ar chúl. So, d'fhéadfadh le haon duine, sheol mé ríomhphost go dtí na múinteoirí ar fad agus tá roinnt de na múinteoirí sa bhaile chun breathnú air for píosa. So seans go mbeidh siad ag breathnú air anois. Seans go mbeidh siad ag tweetáil. Níl fhios agam conas an Twitter a úsáid, but an Twitter, níl fhios agam conas é a úsáid. So bhí na buachaillí ag labhairt ar an em cluiche, an raibh cluiche agaibh inniu, cluiche rugbaí? Sea. Bhí? Ní, bhí sé cluiche trialacha. Oh ok, agus cé, i gcoinne cé? No, bhí sé mar daoine sa bhliain sin, an foireann gorm against an foireann dearg. Ok, Agus bhí sé mar like duine ó an Bs agus an duine ó an Cs agus mar tá na imreoirí is fearr tá siad ag dul oh, okay. Crescent. An-mhaith. Agus an raibh sé go maith, an raibh sé deacair? Mm. Sé crua i gceist. Bhí sé cad é an téarma? Bhí sé um, dian is dócha. Bhí sé píosa beag intense. An raibh? An-mhaith. Is breá liomsa an focal sin. Bímse ag screadaíl Tá ag mise traenáil. ar an JCT. An bhfuil tú? Tá sé. Yeah. An-mhaith, maith an fear. Mise, mise JP2. Uimhir a hocht. Uimhir a hocht. An-mhaith, maith an fear. Uimhir a haon. Uimhir a haon. Seans é. Seans go bhfuil sé mar uimhir a haon. Uimhir a naoi. Cé tá mar uimhir a Uimhir a naoi? naoi. Suas an rath. Uimhir a naoi. An-mhaith. An-mhaith. Níl. Céard atá ag tarlúint leis an iPad? So an rud, bhí mé ag úsáid an laptop but ní raibh an mic ag obair, tá an, tá sé seo like sé bliain d'aois. So ní raibh an mic ag obair so fuaireamar an An iPad. bhfuil sé Cé leis an iPad? Is é Eddie an iPad. rolling anois? Yeah so faoi láthair seo muidne ach is féidir le aon duine sa bhaile téigh go dtí SNAG.ie agus is brú féach nó rud éigin agus is stream beo atá ann. Cad? It's a live stream. Tá sé live stream. Yeah, so is stream beo atá ann, so d'fhéadfadh le haon duine, d'fhéadfadh le haon duine bheith ag breathnú air. Tá mé i mo chónaí sa tSín. Tá tú i do chónaí sa tSín? An-mhaith. So tá aon duine Tá mé ag an bualadh féidir bob ar an Yeah. réiteoirí. Cónaí mé ina cardboard box. Bosca car Bosca cardboard. Bosca carclár. Bosca carclár. Carclár Beag. Ana beag. Níl tú níl tú sa camera. Ná. Bog isteach. Níl fhios agam. Níl fhios agam is féidir le aon duine bheith ag breathnú air. An bhfuil tusa anois liomsa? Bhí mé nó tá mé sa bhosca. Tá tú sa bhosca, ab ea? Is aoibhinn liom mo Tá mé bhosca. mín. Is mín mé. Tusa ag labhairt liomsa. An-mhaith. An Tú go bhfuil maith aige. tusa Ah, so ag dul síos staighre, ab ea? liomsa? Buachaillí. Jesus Adam. Say it in Irish. Gabh mo leithscéal. Is féidir libhse beirt ar ais ag an halla staidéir má tá sibh ag iarraidh. Tá mé ag iarraidh Oh, I cannot. brón a rá Halla staidéir. do na daoine Study. a Sea, anois. Sea, slán, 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 Maggie, slán. Maggie, Maggie. Ar ais ag an halla staidéir. Slán ón Maggie. Slán abhaile. Slán! Maggie. Lee. Ceart go leor. Slán abhaile. Slán Maggie. Sin iontach. Sin duine amháin imithe cheana féin. What did you do? Another one Bhí sé. Ceart go leor. Sin an sin an fáth go bhfuil ar fad anseo. Tá mé chun duine éigin a chur suas go dtí an. Nach raibh tae agat nóiméad ó shin? Nach raibh? Well, an bhfuil sin like live anois? Yeah, tá sé beo faoi láthair. Tá Oh. Tá the cover just. Oh. Cad é an Hulk? Sure. Sin class case. Go maith agat. Sin é an Hulk. Cé mhéad an t-léine? An bainisteoir. Yeah, tá mé tá mé leis na JP2 mé Tá féin. sé slick. An bhfuil sí go maith? Mé féin, Mr Rochford agus Mr Carroll i mbun JP2. Is legend ar Hulk. An bhfuil sí an bhfuil sí go maith? JP2. Tá sí go maith. An bhfuil Charlie an bhfuil Charlie O'Mara an Duine is Timór is fearr. Tá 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 Charlie go maith. Go maith. Lads. Cé hé an t-imreoir is fearr? An t-imreoir is fearr. Sé deacair imreoir amháin a phiocadh, tá na backs go maith, tá na forwards go maith. Jack O'Brien. Jack O'Brien. Sean O'Brien. An bhfuil an bhfuil aon Fionn cluiche? Murphy, Charlie O'Mara, Matthew Leonard. Bhfuil aon Tá cluiche siad ar ar fad an go maith. Tá níl cluiche níl cluiche ar an Satharn againn actually. Tá Danny mar bhainisteoir ná ní mar bhainisteoir mar captain. Cén fáth a bheidh a bheidh daoine ag féachaint air seo? Níl fhios agam. Cén fáth nach? Bhí mé ag breathnú air sa rang níos luaithe leis an cúigiú bliain, cúigiú bliain. Ag breathnú air. Agus cén fáth tá sé Twitter? Ar Twitter. Bhuel níl sé tá sé ar Google Hangouts Cén ach fáth bhí mar Danny Dixon bhí daoine ag bhí daoine sa ag tweeting faoi. JP2? An bhfuil aon tweets ar like an page or? Níl fhios agam. Déanfaidh mé check ar an Twitter, níl fhios agam conas é a dhéanamh. Ah no. Sin. Anois. Níl fhios agam cén fáth níor phioc mise is. Beidh cúpla duine ag bogadh ó JP2. Dúirt tú dúirt tú Tá. Níl mór. Á tá grianghraf ag grúpa amháin. Ar an bhfuil a lán tweets Dúirt tú nuair a bhí muid ar A lán tweets ar an bhfón póca. Dúirt tú nuair a bhí muid ar Cárb as dom? Bhí mé chun an cheist sin a chur. Is as Baile Átha Cliath dom. Sea. I ndeisceart Bhaile Átha Cliath. Cónaím i Blanchardstown. An-mhaith. Sir, cá bhfuil tú i do chónaí sa Bhaile Átha Cliath? Tá mé i mBaile Átha Cliath. Níl mé níl mé i mo D4. Bhí mé ag múineadh. Fortress. D6. Bhí mé ag múineadh i Carraig an tSionnaigh i Foxrock an mhí seo caite. Loreto Foxrock. Bhí mé ansin, sea. Cén side cén side ina bhfuil tú? I dtaobh céard? North side west. North north nó south. Ó tá mé ar an deisceart. Ah, deisceart nó nó tuaisceart? Níl mé ar an tuaisceart, tá mé faoin Life. Níl mé ar an tuaisceart. Tú ar an tuaisceart, an-mhaith. Cén region? Tá brón orm. Baile Átha Cliath. Tá tú 18. Foxrock. Ní hea. Ceart go leor, tá mé chun duine éigin a chur suas. Tuaisceart. An rachaidh tú suas go dtí an an staidéar mór suas staighre agus just é sin a thabhairt don duine atá i gceannas agus abair go bhfuil na daoine sin ag teastáil le teacht síos staighre. Ceart go leor? Jack Dowling. Tá Jack Dowling, Jonathan Farrington, Robert Gibbons, Jack O'Sullivan, Paddy White. Ar chead mar daoine difriúil. Mise, mise. Mise. Ceart go leor. Mise. Is cuma. Agus tar ar ais agus an bileog sin ag teastáil arís. Oh, Robert Gibbons is here. Oh, tá sé ag teacht anois, an bhfuil? Robert Gibbons. Tá Robert, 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 na daoine eile. Here, tá an liosta, tabhair an liosta do Robert ansin. Robert. So ní gá duit ní gá duit a dul. So má fhaigheann tú na daoine sin agus má thagann siad ar ais. Yeah, beidh ort rud éigin a dhéanamh faoin nGruaig. Tá do ghruaig, tá do ghruaig class. Siú le Adam. Tá do ghruaig sexy. Má fear sin sin é Tim. Go hálainn. Cén fáth nach bhfuil sé sa halla staidéir? Tá sé legend. Tá tú. Tá sé sa like cooperative study. Tá sé legend. Sir Tim loves you. Look. An bhfuil? Sin an-mhaith. Stop an dearcadh. Nó mar fheidhm é. An-mhaith. Cad é slick as Gaeilge? Cad é? Tá tú. Mean is dócha. Mean is dócha. Well, mean sin. Bhfuil is dócha. Tá tú mean. Tá tú mean. Nó tá tá mo ghruaig mean. Tá mo ghruaig mean. Cad is brí le what did he do as Gaeilge? Céard a rinne sé? Céard a rinne Adam? Bhí sé ag caint as Béarla agus tá sé ag ag eascarnaíocht. Focal dona. Bhí sé ag rá focal. Sa tíreolaíocht, is é Tim is buachaill is fearr liom. Is fearr leat, an ea? Ah, níl Ah, níl sea, aon sea. Níl aon dalta ag cur amach. Níl aon níl aon Tá tú chomh Ní maith liom sladghrá i scoil lán buachaillí. Níl sé deas. Níor mhaith leat céard? Níl ní maith liom sladghrá i scoil lán scoil lán buachaillí. Is maith liom Níl sin cailíní. deas. Ní thuigim. Céard a dúirt sé? Níl níl níor mhaith leat céard? Is maith liom cailíní go An bhfuil an bhfuil Press ag snaidhm-ghrá le Tim? Tá sé Tá sé tá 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 Tim. Is amadán thú. Wait, cad is é cad is é sly? Tá tú cad is é sly? Glic. Glic. Oh! Tá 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 Tim Ryan, you're asking Tá Jack. Tim Leis Roger Glick. Tá Tá fhios agam cad a dúirt tú. Is madra glic é Tim, an ea? Tá Is amadán Cad é Tim anois? An-mhaith. Sorry, sorry. Slán, slán, slán. Labhróidh mé leat amárach. So it's a brother. Slán. Labhróidh mé leat amárach. Slán abhaile. Ar ais go dtí an halla staidéir. Maggie. Beidh sé fada dul ar ais again nóiméad, but slán leat. Imigh. Halla staidéir. Ceart go leor. Tá tú Níl, slán. Slán leat. Halla staidéir. Labhróidh mé leat amárach faoi seo. Slán go Ó, fóill, a an Fred. bhfuil tú in ann a rá don an mhúinteoir scoile nach mbeidh mé ansin mar tá mé ag déanamh Gaeilge? Ag ag Mise freisin. Cén slán. Cén múinteoir atá ag déanamh staidéar anocht? Mr. Mr. Múinteoir Maloney. Oh, Mr. Maloney an-mhaith. Sea, is maith liom Mr. Maloney. An bhfuil sé an bhfuil an múineann sé aon duine agaibh, no? Múineann sé stair don chéim. Ní hea. Níl. Is féidir leo teacht isteach. Ah, Maggie. Is féidir leo teacht isteach. An bhfuil muid críochnaithe agaibh? Tá muid beagnach críochnaithe, sea. Ah, here. Ceart go leor, a bhuachaillí. Cúpla nóiméad níos mó. Níl Paddy White Níos mó cad a bhí ag caint. agus Frankie níor bhfios agam cén áit Is féidir libh suí síos ansin buachaillí, give me nóiméad daoibh. Ceart go leor, so an dara bliain, tá sibh chun dul ar ais anois go dtí an halla staidéir. Ah, Maggie. Dul ar ais go dtí an halla staidéir, ceart go leor? Agus má théann sin muintir na tríú bliain ar na cathaoireacha sin, sin níos éasca. Jack, an bhfuil Jack na cathaoireacha sin, sin níos éasca. Bhfuil ansin just gur féidir leis an camera thú a fheiceáil. I can't see, sir. Slán! Slán, Sin é. Cad é William? Tá sé ceart go leor. I think I'll just be king. William, we can air leat mór chun fire slán. Ceart go leor, so rud ar siúl. Theip ar mo laptop, ní raibh an mic ag obair, somebody Tá fhios agam, tá sé like sé bliain d'aois, is beagnach chomh sean leatsa. An bhfuil seo FaceTime? Níl, níl, tá sé cosúil le FaceTime, is Google Hangouts atá ann. Oh, Google Hangouts, yeah. Sea, so tá sé ar an laptop faoi láthair, or ní ar an laptop, tá sé ar an iPad faoi láthair. Tá muid ar fad, caithfidh caithfidh tú a bheith. Oh, is there an iPad in front of you? Sea, sin é an iPad. Caithfidh tú a bheith san iPad agus caithfidh tú glaoch ar an t-am ar fad, Cameron. So bhí na lads ag labhairt ansin ar, bhí an dá ghrúpa ag labhairt ar chluiche rugbaí a bhí acu inniu agus ní dóigh liom go bhfuil muid chun labhairt mar gheall ar an chluiche idir JP1 agus JP2 inniu. Bhí sé, bhí sé suimiúil. Mar tá ainm C orainn like le haghaidh fáth like. Ní dóigh liom, ní dóigh liom go raibh cluiche dona ag, an, an rud a bhí ann bhí, cineáilín, bhí plean ag JP1 i dtaobh iad a fháil isteach go dtí an lár and then an liathróid a chur amach go tapaidh and rinne siad é go héifeachtach. Yeah. Cos bhí gach duine ar nós poll i ndúpholl, black hole cineáilín. Yeah, so sin an, sin an rud a ndearna siad go maith. Cé sin? Paddy. Paddy! Pádraig. Pádraig. Sin ceart go leor, is é leat sin. Tá muid ag déanamh aghaidh ann. Bhí mé ag staidéar. Bhí tú ag staidéar? Ó, co-op, ab ea? Sea. An-mhaith. So tá, sheol mé ríomhphost go dtí na múinteoirí ar fad, so tá roinnt múinteoirí chun breathnú air seo sa bhaile, so seans go mbeidh siad ag breathnú anois, seans nach mbeidh. Bhí Mr Nugent ag rá go raibh sé chun breathnú air, toisc gur seana-mhúinteoir Gaeilge é. Cá bhfuil an duine? Tá sí. Yeah, cé, cé Lazarus? Fuair mé an liosta sin de Lazarus. Cé hé Lazarus? Sin í an cheist. Níl a fhios agam. Níl a fhios agam. Like, níl a fhios agam. Suimiúil sin. Yeah, tá sé sin fíor. An-mhaith. So tá cúpla nó tá an idirbhliain in ainm is a bheith ag teacht but níl ach ceathrar ón idirbhliain so seans nach dtiocfaidh siad. So níl a fhios agam cad a dhéanfaidh mé. Seans go mbeidh orm fanacht beagáinín níos faide. An bhfuil mórán obair bhaile agaibh anocht? Tá Tá craiceáilte Tá Tá An mbeidh na múinteoirí Gaeilge ag féachaint ar seo nó an mbeidh na múinteoirí go léir? Well, like, dúirt roinnt múinteoirí go raibh siad chun breathnú air, níl fhios agam. Well, tá, tá Well, is as Gaeilge, so physics. so níl, níl Gaeilge ag gach uile múinteoir sa scoil ar an drochuair. Tá obair bhaile fisice agat. Sea, tá. Níl, níl tú sa shot, Paddy, caithfidh tú bogadh isteach. Tá a lán Caithfidh tú bogadh isteach in aice le ceamara anois, níl, níl tú ar an gceamara. Face, níl, níl tú, níl tú fós ar an camera now. Tá bearna idir mé féin agus Tá camera. sé ceart go leor, tá an ceann briste. Sin é. An-mhaith. So, an bhfuil cluiche ag JP1 nó níl? Ag an ar an Aoine? Ar an Satharn, an bhfuil? Tá. I gcoinne? Rockwell. Oh, an bhfuil? Níor fuair mé, oh! Yes, 'cause níor fuair mé an ríomhphost don em. Just an JCT. No, díreach le haghaidh an eh, an Céadaoin. Bhí cluiche, chaill an chéad bhliain go dona i gcoinne Templecarrig. Thug siad léasadh dóibh. Templecarrig. Bhíonn an chéad bhliain i gcónaí, bíonn sé. Yeah. Ní, ní an Is chéad. scoil úrnua é Templecarrig, just thosaigh sé an bhliain seo, tá sé i gCill Mhantáin. agus bhuaigh siad i gcoinne lucht na chéad bhliana. As Cill Mhantáin duit? Is as. Cén áit? Baile Átha Cliath. Cá háit é sin? As Béarla. Tá sé leor. Oh right, sin an Ghaeilge atá ní raibh sin ar eolas agam. An-mhaith. Agus cur Bheadh sé sin an-éasca. An-mhaith. So sin so tá cluiche tá sibh i gcoinne Rockwell. Agus an an ceapann sibh go mbeidh an ceapann sibh go mbeidh an bua agaibh? Bhí mí-ádh oraibh sa chluiche deireanach i gcoinne Terenure. Bhí cúig cúpla, chuaigh cúpla rud bun os cionn daoibh. Sin an fáth gur chaill sibh, sin a deir Mister Kenny liom. Dar ndóigh, bhí mise i mbun bainistíochta ar an foireann buachana ansin, JP2. Yeah, ach bhíomar, ní raibheamar like go hiontach sa sa Dara dara leath. leath. Yeah, well, you know, bhí an réiteoir Kennelly an mar réiteoir, ní dóigh liom go raibh na rialacha ar eolas aige. Rud sin rud éagsúil arís. Sin a bhfuil. Agus tá obair bhaile fisice agat, aon obair bhaile eile agaibh? An bhfuil go leor le déanamh? Mórán seachas an fisic. Bitheolaíocht. Scrúdú amárach. An bhfuil scrúdú agaibh? Cén topaic ar a bhfuil an scrúdú? Just rud éigin i mata. An mata. Thaitin an mata liom ar scoil. Rinne mé é ar an ollscoil chomh maith, ar feadh tréimhse. Bhí sé an-deacair. Cén fáth ní múineann tú é? Ní dhearna mé go leor mata. Caithfidh mé dul ar ais agus cúpla rang breise a dhéanamh le go mbeidh mé in ann é a mhúineadh. Tá sé deacair mar ábhar, is breá liom é. Tá sé go maith. An bhfuil tú fós ag obair le foireann spraoi spraoi i gColáiste na No, well only rinne mé sin, fuair mé glaoch an maidin sin, bhí duine éigin i ndiaidh dul abhaile. So bhí mé ag obair ag Ardteist. Agus chríochnaigh sin ar an Luan fuair mé an glao. An féidir leat teacht sa veain? I was like, yeah, okay. Chuaigh mé síos. So yeah, rinne mé cúpla uair é, but mm, ní a thuilleadh. An bhfuil sibh ag dul ar ais? An raibh aon duine sa Ghaeltacht an bhliain seo caite? Bhí Jack. Cá raibh sibh? Ní raibh tú, cá raibh tú? Coláiste Laoghaire. Cá bhfuil sé sin? Aran Islands. Ó, ar na hOileáin Árann, an-mhaith. Anois, cén t-am é sé? So tá grúpa éigin in ainm is a bheith ag teacht faoi láthair. Tá an ceathrú bliain in ainm anseo, ní fios cá bhfuil an ceathrú bliain. An ceathrar go bhfuil gur féidir Gaeilge a labhairt. Bhfuil an séú bliain ag déanamh? No, tá an séú bliain imithe ar retreat. Oh, yeah. Bhí siad ag iarraidh páirt a ghlacadh ann alright actually, tá siad imithe inniu so ní féidir leo a dhéanamh. So sin sin an fáth. Sin sin. Tá go leor den chúigiú bhliain, tá 15 duine ón gcúigiú bhliain ag glacadh páirte ann. Shínigh gach duine mo rang suas díreach ar mhaithe le staidéar a chailleadh. Ní phiocadh amach na daoine a raibh ag iarraidh a dhéanamh go dáiríre nó? Ah, bhí siad ar fad ansin ag a sé a chlog ag iarraidh teacht isteach. Sin an liosta ar fad. Isteach ag a sé a chlog lena dhéanamh. So ní raibh fhios acu nach raibh siad ag teacht go dtí ceathrú chun. Barry Murphy. Ah yeah. Crowd maith ansin. Sin an cúigiú bliain atá ag teacht. Tá an bhfuil liathróid aige? Céard? Barry Murphy. Liathróid liathróid. Liathróid rugbaí ab ea? Liathróid sacair. Liathróid sacair. Cén fáth? Ag Barry Murphy. Liathróid é. Cén fáth go bhfuil sé aige? Bhí sé ar an BNP agus ghoid sé. Ghoid sé! Troid. Troid mór. Agus cé mhéad ábhar atá á ndéanamh agat? 12 ábhar, ab ea? 10 n-ábhar don teastas sóisearach. 10? Níl mórán, ceapaim go raibh níos mó. Agus an ndéanann aon duine Laidin? Déanann beirt agaibh Laidin. Tá sé sin deacair go leor mar theanga. Agus cé dhéanann Fraincis? Níl. Gearmáinis? An-mhaith. Rinne mise Gearmáinis ar feadh tréimhse. Rinne mé Fraincis ar an ollscoil agus Iodáilis agus. Sin beagáinín now, Cameron, amach as an mbosca mar a deir muid. Cé sin? Cén bhliain? Yeah. Tríú bliain, suimiúil. An-mhaith. So Cén fáth go bhfuil like circle agus Twitter? Níl fhios agam. Hashtag comhrá. Le bheith ionraic, níl fhios agam. Like bhí mé anseo for 5 nóiméad ag iarraidh an laptop a chur ar siúl. So tá mé, tá an teicneolaíocht ag teip orm faoi láthair. Sin an chéad. Tá sí ag iarraidh teacht ar ais isteach. Tá sí, tá sí, as, like, níl fhios agam cén fáth nach bhfuil sí sa halla staidéir. Oh, Ego. Oh, oh, hey. Ar na foireann Gaeilge. Ar an foireann Gaeilge. Ní ní foireann é. Tá fhios agam Gaeilge. Nach láidir. Tá seo mo chathaoir. Do chathaoir. Bhuel, now, ar an drochuair, buachaillí, tá an tríú bliain chun dul ar ais go dtí an halla staidéir now i gceann nóiméad. Bhuel, i gceann nóiméad. Tá Eddie ar ais. Agus Bobby. Agus a Mhící. Agus Mikey. Ceart go leor lads, is féidir libhse dul ar ais go dtí an halla staidéir. Anois. Yeah. An is féidir leis an tríú bliain. Díreach ach féach tá tú ar an camera so bhí tú páirteach. Ní ní féidir liom é sin a fháil amach. Ceart go leor, is féidir leis an tríú bliain. Is féidir leis Agus go raibh míle maith agat buachaillí. Agus tusa. Go raibh maith agat buachaillí. What? Tá tú tá tú ag imeacht. Ah, Cé agam díreach Can I stay with you? Leithscéal. Ní féidir, ní féidir, ní féidir. Go háirithe, go háirithe má tá daoine i mBéarla there. Eh, Ní féidir, caithfidh tú leis an halla staidéir. Céard atá agam anseo? Seo é an idirbhliain. Agus tá roinnt den chéad bhliain chun teacht ar ais. Díreach ar mhaithe le crowd a dhéanamh arís. Now an riail atá i gceist buachaillí ná ná cuir Mikey ag gáire. Tá sé an-dona. Níl tú ar an gceamara Mikey. So caithfidh sibh má théann sibh isteach sa lár ansin, an spás, líon é sin, bogann tú trasna díreach go mbeidh gach duine ar an gceamara. An bhfuil do chuid Gaeilge go maith? Maith fear Eddie. Mo, mo, tá sé maith go leor Eddie. An raibh sé? Ceapann tú? No? Ah, níl sé, tá, tá sé go dona. Sé go dona. Céard faoi do chuid Gaeilge? Tá sé chomh maith le sneachta. Sé chomh maith le sneachta. Ní dhéanann sé sin mórán céille, Eddie. Cad a bhfuil á dhéanamh againn? So tá muid díreach ag labhairt isteach go dtí an camera sin. Well níl deis ag isteach. Tá sé cosúil le Omegle except níl aon like pionós. Níl fhios agam céard é sin anois níl mé riamh ag iarraidh breathnú air. Just caithfidh sé, tá muid just ag labhairt faoi aon rud, aon topic. Bhí muid ag labhairt, chaitheamar go leor ama, an trí gur deireanach bhí sé ag labhairt ar chluichí rugbaí a bhí acu inniu. Oh, bhí sé 7 5 Ar tháinig aon duine suas ón. Níl fhios agam céard é sin, like, níl fhios agam conas é a úsáid. Hangouts. Níl fhios agam, níl fhios agam. Like, seans go. An féidir, an féidir leat, like. Ní, ní féidir ach leis an beirt sin a bhí ag labhairt linn níos luaithe, ní féidir leat an beirt Ceapaim sin. go bhfuil like 5%. Ní dul go dtí agus charger á. Ní, ní féidir liom dul amach as, so ma, seans actually gur ceart duit an charger a fháil Eddie. Just slide down. But no, cos then dúnfaidh sé sin. Agus ansin brisfidh an domhan. Agus beidh na rith Eddie. Ar nós na gaoithe. Níl sé go maith ag rith. Ar nós na gaoithe Eddie. Le luas lasrach agus an doras a dhúnadh go raibh sé sin go hálainn. So díreach ar an labhairt ar aon rud. Aon rud. Cén aon rud. Beidh sibh anseo go dtí 10 chun. So tá fá 10 nóiméad eile. 10 nóiméad. 10 Actually, 7 nóiméad eile really. Díreach ar an caint go dtí 10 chun. Yeah. Caint le aon rud. Aon rud. Aon rud. Céard atá ar d'intinn? Chuaigh an idirbhliain Tusa? go Cnoc Mhuire. An tseachtain seo caite? No, inné. Oh yeah! Conas mar a bhí sé sin? Le John, oh yeah. Bhí sé ceart go leor. An raibh siúlóid mhór i gceist? Bhí stations ón Cross. Stáisiún, stáisiún na Croise, ceapaim. Croise. Bhí 3,000 duine ansin. 3,000 duine? Agus an raibh an turas? Cailíní freisin. Oh! Caithfidh nach bhfeiceann sibh mórán dos na cailíní. Tá Bobby an rugbaí inniu. Bhí sé go hiontach. Nach raibh sé ag na buachaillí? Yeah, bhí sé go hiontach dó. Bhí cailíní ann though. Bhí Ó, an raibh? hockey, yeah. Iontach. Agus cé chomh fada is a raibh an turas go dtí Cnoc Mhuire? Ó, ní. Uair go leith. Agus Ros Comáin. Maigh Eo. No, Maigh Eo, sorry. Maigh Eo, Tá brón orm, tá brón orm. Maigh Eo agus 2 uair go leith, so sin 5 uair ar bus. Nach bhfuil tú, like, níos mó ná. Sé uair. Agus ar stop sibh le bia a fháil nó aon rud? McDonald's. Ach bhí, bhí trí, bhí trí scoil eile ann freisin. An bhfaca tú an rud sin, bhí sé ar an idirlíon, bhí fear agus cheannaigh sé na sceallóga i McDonald's. agus ansin bhain sé plaic as an dhá taobh agus chuir sé ina bhéal é agus chuir sé mar thoitín é. An bhfaca tú sin? Bhí sé ag rá go bhfuil an oiread sin ceimicí istigh i sceallóg McDonald's go bhfuil sé ar nós toitín, is féidir leat, nó níl, dúirt sé nach bhfuil sé go deas, ach gur féidir leat é a chaitheamh. Go hálainn. Sin, sin aisteach, is ithimse go leor McDonald's, is breá liomsa McDonald's. Cén fáth ar trí B'fhearr liom Burger King. Burger King. Is, see, is maith liom, is maith liom na burgair i Burger King ach is fearr liom na sceallóga gach rud eile i McDonald's. Oh, tá na sceallóga like droopy. Ní, ní. An raibh, ar chonaic tú an, ar bhfaca tú an Satisfries sa Burger King? Oh, tá siad go hálainn. Níl, tá siad. Chonaic mé an Céard atá ann arís? Níor satisfied siad mé. Ní raibh siad maith. Níl an charger sin fada go leor. Chuir siad dul ón bhalla go dtí sin, Eddie. Níl aon ach níl aon ceann. Eddie! Níl aon extender. Oh yeah, is féidir cur isteach sa ríomhaire. Actually no, but seans an dúnfaidh sé sin? And then thosaigh sé syncing. Thosaigh sé sé Níl mé ag iarraidh do chuid notes ar fad a fháil. Sin like. An history. Oh, well, well, I'm not, I'm not going to trust you computer. Eddie. A history. Some viruses are going to Eddie, Eddie. An féidir é cur isteach ansin má fear. Rian, conas atá tú? Mé. Agus tú féin, Liam? Tá mé go maith freisin. Jack, conas atá tú? Sin ag obair. Hey, the like really history. Bhí cailíní deas air. An bhfuair tú aon uimhir? Fuair Cathal cúpla uimhir. So bhí muid ag iarraidh uimhir a fháil ón an bhean in Bridge 21 an lá a chuaigh mé. Bhí sí go dona. What cén? Ó sin an cailín a bhí Bhí sé class, bhí na scannáin like an-mhaith ar fad. Tá na scannáin agam anseo Eddie. Ó. Tá an scannán agam ansin. Fuair ceann Eddie ar siúl. Beidh orm breathnú ar lá éigin. Le do thoil. Mikey! Níl cead a bheith ag gáire. Sin an riail. Le do thoil. Ní ní inniu ach b'fhéidir lá éigin eile, which cur d'uimhir thíos ansin buachaillí. Sin fógra go dtí an idirlíon. An-mhaith. Ceart go leor, an bhfaighidh duine éigin an cúigiú bliain sin? Chuir mé sí taobh amuigh. Cá raibh sibhse? Cá raibh sibhse? Eddie. Seo. Tá sin beo an idirlíon chomh maith, so tá sin ceart go leor. No, tá Ó, cén fáth? Ó, cheap mé go raibh sé imithe. Tá sé sin like touchscreen sin. Oh, sin mo iPad. Oh. Eddie! Bhí sé sin an-mhór. An bhfuil tú high? Nuair a thosaigh sé ag gáire. Tá nó seanabhean. Yeah, seanabhean. Thosaigh sé ag gáire sa rang lá amháin. 40 nóiméad imithe. 40 nóiméad. Chaill mé rang iomlán nuair a bhí Mikey ag gáire. Agus thosaigh tú ag caoineadh. Yeah, thosaigh mé ag caoineadh. Bhí sé. Is breá le mo mhúinteoir. Táim an-mhaith sa rang seo. Nach ea? B'fhéidir é, Eddie. Rachaidh sé seo ar an tuairisc an ardmheáin. Bhfuil tusa ag iarraidh rud éigin a bhriseadh anois san leabharlann? An cead againn céad fanacht Ar bhris tú an... Ceart go leor. Ceart go leor, an bhfaigheann an bhfaigheann tú an cúigiú Sin an greannmhar nach bhfuil Eddie. Braitheann sé ar cé cé chomh mór is atá an An bhfuil cead againn fanacht? beag but like by half past ten or so. Sin a bhain. Fire up ar ais. Chuaigh sé go Coláiste na Sin Rinne. é sin. Oh, mise We're very freisin. lucky taobh amuigh. Mise freisin. An bhfuil gráinne ansin? Tá mé sí in aice le mise. Come on, that's Mikey. I will not Coláiste na Rinne. An raibh Mr Brennan agus Mr Crowe fós ag imirt snooker? Ní ach mé. Nuair a tháinig sibh isteach agus bhí siad ansin ar feadh uair a chloig. Imirt ní raibh ní an cluiche críochnaithe. An bhfuil aon leigheas ag an múinteoirí anseo? Ag na múinteoirí. Sin playlist Eddie, yeah? Bíonn muid eh Á, tá sé ní mo iTunes oscailte. Bíonn muid ag obair go dian, Eddie. Ní oibríonn sé. Á, tá rud éigin anseo is dócha. Céard é? Go raibh sin Tá tú ag iarraidh roinnt amhrán maithe, Eddie. Tá tú ag iarraidh roinnt amhrán maithe. Ceapaim go raibh sé like it's like ní raibh fhios agam. Yeah, má thagann an cúigiú bliain isteach mar sin. Yeah, I know. Bhí Á, ar siad dul ar ais ceapaim. It's a fire. Ní raibh fhios agam. Ní fhaca mé, níl a Cheap mé go raibh sí just like Trí. Ní raibh tú in ann an iPad. Bhí an is Seasamh isteach ansin. Nuair a thit tú amach as mo rang go dtí an rang an Ollmhéal. Níl fhios agam cén fáth. It's okay, well, ceart go leor. Ceart go leor, is féidir leis an Is féidir leis an gcéad bhliain agus an idirbhliain ansin dul ar ais go dtí an staidéar. Agus sin an cúigiú bliain. Má thagann sibh suas anseo agus má thógann sibh na cathaoireacha. So ná bris an sreang anois. So beidh sibh anseo anois buachaillí. Fuair leis na pennies. An-mhaith. Beidh sibh anseo anois don 10 nóiméad deireanach. Déan cinnte go bhfuil sibh sa seachtain sin. Sin ar nós Zach Morris. Zach Morris. An bhfaca sibh an clár teilifíse? An bhfuil sibh ró-óg don chlár teilifíse sin? Féach air seo! Ó Seán, conas atá tú? Oh, come on! Iontach buachaillí. Iontach go Tá mé in ainm is é. Iontach suas an staighre. Tá mé in ainm is é. Ed, tar isteach! Tá cúpla beaters i measc an tslua agus cúpla rudaí. Well, is maith an rud é gur chaith mise mo Peter chomh maith. Oh, oh. Ah, lads. Tá mé in ainm is Gaeilge bhean. Tá mé in ainm is grianghraf den ghrúpa a thógáil, but ní. Hashtag comhrá. Chonaic tú an scannán Weekender? Ní fhaca, cén fáth? Sé sin ó sin. Ceapaim go bhfuil sé sin ó Saved by the Bell. Sin Zach Morris, Saved by the Bell. Gavin, as Gaeilge. Agus bhfuil sé duine go mbeidh tú an féidir seo? Sin an fáth sin fáth na meters. Tá mé chun déanamh Scáth, ní scámhóg an. Andrew Níl tú in ann Gaeilge a labhairt, so faigh amach. Ar tháinig tú díreach ar mhaithe le beater a chaitheamh ar an idirlíon, go dtí na múinteoirí ar fad? Sin just coincidence. Seo, féach ar seo. Oh, take it off! Oh my God. Oh my God. Oh my God. Iontach, an-mhaith. As Gaeilge. So seo, tá muid beagnach críochnaithe anois leis an am. So tá 8 nóiméad fágtha againn, so bhí mé anseo le haghaidh uair a chloig. Beagnach. Yeah, tá sé seo beo. So tá an ceamara ansin. Ag féachaint air. Deireadh go bhfuil. Jonathan, an fear. Je parle français. Ní hé sin an fáth go bhfuil An bhfuil sé like a chat room, an bhfuil aon chat room? No, tá muid on it, nó Chat roulette. Sin an ní hea. Cad é hashtag? Bhí, but leis an gcéad bhí. Tá siad imithe. Seans go dtiocfaidh siad ar ais. Comhrá ceardaí. Well, oh, well, daoine. Yeah. Like, now, sin na daoine atá i gceannas air. Bhí siad anseo. It's ar nós Skype ach is féidir le daoine breathnú orm but ní féidir linn breathnú orthu. So níl aon níl aon duine ag ceart go lá. Níl fhios agam. An No. Tá mé thar a bheith Tá cén am ar thosaigh sé seo? Ag a sé. Andrew. Sir, b'mhaith liom just úsáid the second or or second amháin. No, tá mise thar a bheith dall. Tá mise thar a bheith dall. Sir. Cad é? Cad tá déanamh? See, níl tú ar, níl sibh ar an camera. Ed, níl tú ar an camera. Everyone push up a bit. So tá sibh. Oh, camera Sin é. Fós níl tú ar an gcamera, Ed, tá sé ceart go leor. You're blocking the view. Lads, you're blocking the camera. Come on, deep. Oh, Lads, má labhrann sibh Béarla, tá sibh ag dul ar ais, an mbeidh sibh ar detention. Má labhrann sibh sin ar aghaidh, ceart go leor. Sin é. Níl. Sin sin. Ceapaim. Tuigim. Tuigim, má fear. Ceart go leor, so bhí pretty much gach grúpa a bhí anseo, bhí siad ag labhairt ar chluiche rugbaí a bhí acu. Tá cluiche agaibh ar an sa. Tuigim. Bhí cluiche agaibh Soccer. Gymnasium. Wait. Wait. An bhfuil sibh ag dul ag an Níl aon Níl níl Mr. Leahy anseo so ní bheidh an Oh no, ceapaim Mr. Maloney ag déanamh. Oh, an dhéanamh anocht, yeah. Tá mé ag labhairt le Mr. Maloney. Dúirt mé nach raibh aon duine ansin. An bhfuil an ainm ar an liosta? Manam Jack Savage scribbled on it. Níl agus cúig Hey! NEA. Cé sin nach mbeidh sé in ann dul isteach, Jack? Hey! Beag nach críochnaithe. Is maith liom an hata, tá mé ag rá. Bhí bhí mé ag Bhí mé. Bhí mé ag Bhí mé an Níos luaithe. So chaill tú é. Comórtas Peile na Gaeltachta? Ní raibh, chaill mé amach air gach rud. An-mhaith, an fear Zach Morris. An dtéann tú ann? An páistiúil. Tá an tar éis é seo anois tá an comhrá ag dul ag an Fhrainc. An bhfuil Van Dixon bacon? Seans go bhfuil. Seans go bhfuil. Baker Dia dhuit Helen. Seans go bhfuil, seans nach bhfuil. Right, lad, right. Sin go leor. Sin go leor é sin. Sin go leor de sin. Lad. Sin go leor. Right. Sin go leor. An bhfuil mórán abhaile le déanamh agaibh anocht? Agus an obair bhaile Gaeilge sin le bheith istigh. An aiste Gaeilge sin buachaillí. Níl Gaeilge agam. Aiste. Yeah, so tá tá an aiste sin le bheith istigh ar an Aoine, buachaillí, faoin míshláinte. Cén lá a mbeidh na daoine ar dul síos go dtí Gnála? An bhfuil tú ag dul go dtí Gnála Bheo? Ach tá róméad daoine sa rang agus níl níl mé ann. Tá daoine ag fágáil an tseachtain seo. Agus tá muid tá muid ag tá muid tá muid ag tosnú ar dán nua amárach. An dán a mbeidh muid ag tosnú air sin céard tá ann? Colscaradh. An bhfuil sé ag athrú? Níl fhios agam. Just ghlac mé leis go mbeidh duine éigin ag teacht le rá linn go bhfuil críochnaithe, but níl fhios agam. Níl aon duine ag. Oh, oh, oh. A chairde, tá sibh? Sin é Julian de Spáinn ag obair le Conradh na Gaeilge. Seo an 5ú bliain Julian. Tá muid i ndiaidh gach Fair play daoibh. Conas atá tú? Maith libh Gavin mar múinteoir, yeah? Tá mé ag dul go dtí an Fhrainc i gceann cúpla nóiméad. Tá mé just chun an ceangal a dhéanamh isteach, so más cuma libh just labhairt feadh nóiméad nó dhó eile agus tiocfaidh mé ar ais chugaibh. Sin iontach. Fadhb ar bith. Slán go fóill. So tá nóiméad, thart fá nóiméad fágtha againn agus ansin tá an Fhrainc chun teacht beo. So maith sibh, ghlac sibh páirt sa churiarracht domhanda. Bualadh bos dos na buachaillí. Ní go fóill. Tá thart fá nóiméad fágtha so tá siad ag ceangailt anois leis an Fhrainc so tá sé tá muid fós ar siúl go dtí go dtagann sé ar ais. So tá tá Gaeltacht sa Fhrainc. Is tá yeah yeah Gaeltacht. Tá Gaeltacht sa Fhrainc tá ceann i Canada tá ceann san Astráil anois ceapaim but it's like tá baile beag kind of sráidbhaile agus labhraíonn siad ar fad Gaeilge ann. Níl fiú Gaeilge i mBaile Átha Cliath. An is go Ballybrigan. Ballybrigan fiú an yeah. I mBaile Átha Cliath. Bhí siadsan ag iarraidh stádas Gaeltachta a fháil. Ach níl siad. But níor níor fuaireadar an stádas. But tá go leor Gael daoine a labhraíonn Gaeilge ansin. Níl Baile Ghib ní haon Ghaeltacht Chúige Laighean. Contae na Mí. Cén áit i gContae na Mí gur as duit? Cén áit i gContae na Mí gur as duit? Cén áit i gContae na Mí gur as duit? Like ní ach tá sé díreach in aice le Rath Cairn Glas na Mí. Rath Cairn agus an agus Rath Cairn. An bunscoil. Sin ar an Chéile. Cén sin ar an gCéile. Sir, ar caint tú Gaeilge leis na tuismitheoirí? Níl aon Ghaeilge ag mo thuismitheoirí. Tá Gaeilge ag mo dheartháir, tá Gaeilge ag mo sheanathair. Sir, an bhfuil sé beo? An bhfuil sé beo, sir? Yeah, tá. Tá sé beo. Seo. Yeah. Tú go dtí an Dandelion? An rachaidh mé chuig Perth? Oh, oh, tá sé. Níl muid sa Fhrainc ach tá muid ag fanacht ar an Fhrainc so is féidir libhse imeacht though. Rinne sibh an-job, fair play. Ceart go leor! Right lads, amach libh, tá sibh críochnaithe. No, tá muid ag dul ag breathnú ar na daoine sa Fhrainc. No, níl siad ag teanga go fóill, tá sibhse críochnaithe. Mar fear Andrew. Ar aghaidh libh go dtí an gym. Ar aghaidh libh go dtí seomra na meascán. Rinne sibh an éacht. Is gá le ag breathnú ar na daoine sa Fhrainc. Níl siad ceangailte go fóill. Cén t-am a bhfuil siad ceangailte? Yeah, tá agam nach bhfuil tú ar an liosta. Oh, there you go. There we go. Dul beo go dtí an Fhrainc Agus, fair play. Tá siad ag teacht isteach anois, ceapaim. Yeah, rud éigin ag teacht isteach ar an arís. Do mhuintir na Fraince, is féidir linn feiceáil go bhfuil sibh ag teacht isteach, but níl aon fís nó fuaim fós. Ach tá muid arís. Gaeltacht sur Seine agus tá an-obair ar siúl acu ansin agus rinne mé go cuntas Twitter atá acu inniu agus lámh leamh. Conas atá sibh? Maith sibh gur tháinig mé ar leabhar anseo atá a cuireadh i gcló in 1886. Tá sé níos sine ná Conor. Níos sine ná Yeah, a deireann an fear nach bhfuil an duine óg san eagraíocht a thuilleadh. Cén áit é? Oh, Bhí na rudaí ar fad, you know, de ghnáth, na leabhair chomh sean sin. But tá sé spéisiúil like gur tógadh amach é as Leabharlann na hArd-Chraoibhe i 1904. An leabhar? Tá a méar thar an rud ar 1886? Sílim b'fhéidir go bhfuil tú ar an aer cheana féin. No, no, this is just a second. Go gí take me hungry. Oh, shit. Oh, cinnte, sea. Tá sibh tá sibh sa Fhrainc anois. Tá sibh sa Fhrainc. An Fhrainc. An gcuirfidh sibh ar thaobh láimhe clé tá bosca gorm, just brú air sin, it's a group chat an t-ainm atá air. Bosca gorm? Yeah, the group chat. Oh, sea, ok, feicim é. Ah, sea. An bhfuil sibh ábalta muid a chlois? Yeah, tá muid ábalta, tá muid ábalta sibh a chloisteáil anois. So, tá sé ag obair. So, tá muid chun, Slán a rá. tá muid chun slán a rá libh, tá sibhse ag déanamh an chéad uair a chloig eile, agus beidh, ag deireadh an uair a chloig sin, beidh grúpa an Ghrais, an chéad ghrúpa eile ná, iad. Agus is Dún Éideann. Dún Éideann. Dún Éideann, tá muid ag dul go dtí Dún Éideann san Albain i ndiaidh Páras. So fair play daoibh agus go n-éirí libh. Okay. Slán. Slán. Slán anois. Slán anois. Slán anois. Beidh siad ag cur thall go dtí Dún Éideann ar an Seirbhís. Sin ceist ar. Ceapaim gur chóir go mbeadh vóta ag an bhfoireann atá thart. Is muid ceann de na t-aon tíortha ar an domhan nach dtugann an vóta do dhaoine. Bhí go leor cairde agam ó tíortha eile agus bhí an ambasáid nó chuir siad é Nuair a théann tú thar lear agus tú ag dul ó Éire, Éire, tá mé an uaigneach. Mic léinn níos raidiciúil ná Rinne siad oíche Dé hAoine ach oíche Dé Déardaoin. Yeah, so má tá tú Bhí chuir an rialtas nuair bhí Éamon Gilmore ina Aire Gnóthaí Eachtracha rinne sé consultation consultacht Chuir sé chuir sé ceist amach an bhfuil aon ceisteanna ag an diaspora ag An-taitneamh mar chuala mé ar tháinig agus bhí mé ag rá an leis an líomhacán in Éirinn agus níl aon vóta agam agus níl sé sin ceart. Ag líomhacán mar tá árasán agam Bhí sé sin an rud i Meiriceá 200 bliain ó shin. Boston Tea Party, sorry, Paris Tea Party. No, tá siad, tá siad ag éisteacht. Tá sé ag éisteacht. Tá sé beo ar an idirlíon. Tá siad ag éisteacht linn. Tá siad, tá siad ag cur ríomhphoist ar Éamon Gilmore. Tá siad ag éisteacht linn. Sin é. Metro King Metro agus cé ar Metro is cóngarach agus cén bealach is rachaidh an bealach isteach. Tá sé níos Nach bhfuil saol crua againn? Nach bhfuil Tá saol crua againn, Carol. Tá an saol an-mhaith ar fad. Agus tá an bia ceart go leor fosta. An áit is deas ar fud an domhain. Tá sé fliuch anseo. Tá sé fliuch anseo. No, ceapaim, tá sé níos deacra anseo leis na daoine ach má tá duine Éireannach agat tá an saol níos fearr, tá an Ghaelainn níos fearr, tá níos mó cultúr anseo, ceapaim, leis na ealaín agus tá an ealaín, art, agus tá i gcónaí bhí Nuit Blanche againn samhradh agus rud éigin ann. Agus Fête de la Musique, sin an oíche is fearr agus agus Bastille Day, bhí mé ag roimh roimh an oíche sin ar Champ de Mars, bhí mé ag rá ó beidh sé rómhaith. Paul de Pompier. Chuamar go dtí sin, bhí sé sin an oíche is fearr. Chuamar go dtí an 11 Agus bhí siad ag damhsa. Sin agus bhí an teach oscailte agus bhí banna ceoil ann agus bhí an beer ceapaim €3 le haghaidh an bheer agus ní raibh aon vodka ann, sin Tá i gcónaí tá rudaí Bíonn gach ceoltóir mór ag teacht isteach leis. Tá sé níos saor anseo. Tá mé ag iarraidh dul agus éisteacht le Cat Stevens i mí Samhna. Tá sé idir Na ticéid saor, tá sé €75 agus na ticéid daor, tá sé 150. Yeah, sin ag an Tá sé le haghaidh Cat Stevens. An stát Ioslamach. Yeah, yeah, okay, Ceolchoirm a bhí ag Paul McCartney agus Bruce Springsteen i Londain agus bhí siad ródhéanach, bhí siad ag canadh ródhéanach agus stop siad an oíche tar éis sin bhí Bruce Springsteen i mBaile Átha Cliath agus dúirt sé an mbeidh an smaoineamh céanna ag daoine i mBaile Átha Cliath agus dúirt sé no! Agus tháinig amach garda ach éadaí Ag magadh. Ag magadh. Bhfaca tú é Tony Park? Sea, Thomond Park, Áras agus 3 uair i mBaile Átha Cliath. Agus ní raibh mé ní raibh mé fan mór roimh an chéad cheolchoirm ach nuair a chonaic mé é you know uair amháin ó tá tú tá sé ar fheabhas agus i gcónaí 3 nó 4 uair 4 uair agus amhrán tar éis amhrán tar éis amhrán. Tá sé ar fheabhas. Ar fheabhas ar fad. Hey, maith thú Aaron, maith thú Aaron, an-mhaith. Aaron, 0.0. Bhí ceolchoirm aige agus bhí na daoine in aice leis an pháirc, ní raibh siad sásta agus Agus sin Big Tom. Agus is é an rí Big Tom. Níl aon ghá dúinn Garth Brooks bheith againn toisc go bhfuil Big Tom againn. Big Tom. Big Tom. Big Tom. Is mian an mháthair. Cad a chanann sé? Four Country Roads. Country Roads? Tá sé uafásach. Níl mé ag rá go ceol maith. Gabh mo leithscéal, gabh mo leithscéal Tom Moore, gabh mo leithscéal, níl mé ag rá go an-an-cheol é ach níl sé níos measa ná ach tusa Bruce. Bhfuil sé ag caoineadh anois as an job. Tá mé ag dul go dtí Garth Brooks so tóg go bog é. Sin é tá náire orm. Mar a deir So tá tú ag iarraidh chun ceadaireachta na Garth Brooks, tá tú rud mícheart. I gcónaí Tá siad ag dul go dtí an chúirt mar tá na Gardaí ag déanamh rud éigin mar tá ceist, sea, tá ceist faoi na scríobh, scríobh cúpla daoine ón áit in aice an Stadium litir chuig an rialtas nó an Comhairle, Comhairle, sea, agus anois tá na Gardaí léi cúpla lá agus na Gardaí ag déanamh fiosrúchán faoi na litreacha sin mar níl siad cinnte go bhfuil siad daoine. Duine amháin a bhí ag scríobh achan Ach d'fhéadfainn mé mo dhícheall an scríbhneoireacht a athrú ach Séamus, an raibh tusa sásta? leis an gceolchoirm Garth Brooks. Ach cad a measann tú mar gheall ar Garth Brooks? Just abair, níl aon duine. B'fhéidir nach bhfuil, b'fhéidir nach bhfuil aithne ag Séamus. So, Tá sé, eh, cén saghas ceoil é? An é ceol Garth Brooks? Ní éistim mé leis riamh. Cén saghas ceoil é? Ceol difriúil. B'fhéidir go mbeidh sé Is maith liom an ceol ach dúirt sé gur maith liom é sin a chloisteáil nó bhí sé cosúil le fear Gareth Brooks nó Gareth Brooks Gareth i gcónaí. Dúirt sé rud éigin No, no, Bhí an fear go léir eagraithe faoi an ceolchoirm mar bhí an ceolchoirm an rud is rinne mé an turas sin ar dtús agus bhí an fear go léir eagraithe. That's the thing. Agus tá abair go leat agus tá One Direction. Tá sé tá sé an tá ag duine ag lorg tá sé breá sásta. No, Jerry, no, Jerry go So Sorry, Gary, it was like was a bit controversial. So, Well, an rud a chuala mé faoi Daniel ná go bhfuil sé chomh maith le ceathair monarcha sin mé dearg a thugann sé isteach. Oh, Mar tagann na mamaí go léir ó No. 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 I mean, ceolchoirm gach oíche ar an bhliain nó Is mise nó Rúisín Rubber band. Lá agus Scríobh sí as Gaeilge le toise ar an ceol céanna ná Róisín Bhaile Átha ar mharbh sin leagan Go bhfuil leithscéal? No, sin é sin. Tá ar na léige Sin fógmar táimid sa Fhrainc. Seo í banríon an Ach sin Scannán Éireannach agus scannán as Sasana. Dinár. Dinár, dinár. Seo an cúigiú bliain An fiach So Níl aon saol sa teach. An go bhfeicfidh. Príomh-Aire, Watts, an duine a bhí sa damhsa. Monsieur Watts. Damhsa Cónaí athrú. Bhuel listen, bíonn oíche scannánaíochta, tá scannán agam agus ní theastaíonn uaim anocht cén rud atá ann, ach tá roinnt Béarla ann, beagáinín ó am go ham. Ach níl na huirlisí agam agus níl an t-airgead agam chun montage a dhéanamh. Ach bhí sé sin ceart go leor, tá sé go han-mhaith. Tuairim is 40 bomaite. Tá sé suimiúil. Beidh sé sin ok? Ach Sin an Seachtain na Gaeilge i bPáras i mí na Samhna, an chéad seachtain i mí na Samhna. Sea, le haghaidh na GA. Cuireann siad screen mór. Ó, tuigim. Scannán mór. Scannán. Agus seo an chéad uair duit anseo? An chéad uair domsa sin. An chéad uair? Sea, an chéad na blianta sin. Níl a fhios agam an uair atá is Mar tá leoraí ag teacht ar anseo go minic, mar tá cairde Níl an pub seo Ní raibh clú air mar cosúil le sé mar sin. Nuair a bunaíodh an comhrá seo i 2009, tá mé ag déanamh gur san pub sin, cén t-ainm atá air? Ó, tá sé scríofa amach. Tí in aice na Rúnaí. Green Limits. Tá sé mar nótaí. Cén t-ainm atá ar teach, teach, teach. Teach duine éigin. 2009 Cars atá scríofa. Cars, teach Cars. Ní raibh siad go deas sin. Is maith liom an áit seo. An bhfuil sé éasca teacht go dtí an áit seo? An bhfuil sé níos éasca ná Níl, bhí ach bhí mé, bhí mé ag obair. Bhí mé ag obair i ciste eile. Agus bhí cruinniú againn ar a leathuair tar éis a sé. Tá sé mar tá na daoine ag obair agus is dúirt mé liom féin siar i bhfad, tá sé in aice le bhfuil fhios agat cá bhfuil an sean-amharclann náisiúnta, Richelieu, in aice leis an Tá sé ar an chéad metro agus an metro eile in aice le bus. Bhí orm siúl idir sin sé sin agus fuair mé an líne 8. Ní raibh fhios agam go mbeadh Bhuel tá cónaí orm i Montparnasse agus ansin beidh orm an uimhir 6 nó go dtí Anseo. No. Níl ach just tá sé breá sásta rud éigin a rá as Fraincis ok mé a Tá féin anois má tá tá muid sa Fhrainc tá muid sa Fhrainc so mar sin tá fíon againn. Ar an feoil? Ah, glasraí, Glasraí agus pónairí agus rís agus prátaí. Is dish Italian a thugtar air sa An bhfuil an sláinte go maith agat? Gan cáis agus gan uibheacha. Bhuel, agus. Bainne ná. An rud a tharla ná rinne mé scrúdú agus dúirt an scrúdú nach raibh mé in ann an bainne a thógáil. So thosaigh mé ansin. Agus ansin bhain mé triail as gan an feoil agus an sicín agus an bágha. Na rudaí. Más rud é go raibh mé anseo agus mé ag fáil bia, ní bheidh ann ach ispíní haricot vert, pónairí glas agus. Merci, Audrey, si si tu veux dire bonjour. Voici la montre. Bonjour. Bonjour, vous êtes avec qui Ah, ça, c'est les nations irlandaises. Ah, d'accord. L'Irlande, l'Irlande, Níl mé in ann like leath a dhéanamh. Dá mba rud é go raibh mé ag tabhairt moladh do dhuine. Okay, merci beaucoup. Ith feoil dhá uair sa seachtain níos mó. Agus maidir le hiasc? Bhuel, tá tá sé mar an gcéanna. An fadhb leis an iasc faoi láthair ná tá go leor ceimicí ins an farraige. Agus an rud rud eile ná feirmeoireacht iasc. Cheapfá go mbeadh sé go maith ach na iasc a déanann siad feirmeoireacht air, caithfidh siadsan feoil a ithe. So tógann siad níos mó iasc amach ón bhfarraige chun bia a thabhairt do na hiasc atá siad ag déanamh feirmeoireacht faoi. So níl níos lú iascaireacht á dhéanamh de bharr an feirmeoireacht iasc. So ní tá fadhbanna mór. Baint idir feoil agus an iasc. So like tá tá Sláinte sláinte an bradán, nó sláinte sláinte an pláta, sláinte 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 An féidir linn just a rá aon duine atá ag éisteacht? Tá sé Táimid ag faire B'fhéidir ní léifidh ag éisteacht. Táimid sa Fhrainc. Tá sin san aer, is go bhfuil an Táimid sa Gaeltacht sur Seine, mar tá Gaeltacht ann i bPáras. Agus san t-aon Ghaeltacht is dócha sa domhan go bhfuil muid ábalta caint mar gheall ar an bhfíon. Bhfuil an fíon go maith? Now, an bhfuil srón ag an bhfíon? No, an srón ag an bhfíon, an bhfuil cos ag an bhfíon, an bhfuil gúna ag an bhfíon? Mar bhí na Francaigh ag rá mar an bhfuil robe. Ní mór an srón ann. No, est-ce qu'il a du nez? Est-ce qu'il a de la jambe? Il a de la jambe. La jambe? Deir na Francaigh an bhfuil jambe an cos ag an bhfíon. John, John. Ag an deireadh. Ag an deireadh. Súil agam go jambe ag an deireadh. Cúrsaí fíon, bhí sé. Tusa cleachta le cúrsaí fíon? Agus tá an fíon an fíon. Eolas faoi. Caithfidh mé admháil. Ó, cad a measann tú mar gheall ar chúrsaí fíon? Is maith liom fíon a ól sula dtéim amach. Ach Táimidne fós ar na Cad meas tú ar sin? Samhradh, samhradh, bainne na gcamán, sin Ar an fíon. Ar an fíon? An-tapaidh, an-tapaidh. Ní léim fíon in Éirinn. Tá tá trí deisceart Bhaile Átha Cliath tá duine tá dá You know what? B'fhéidir fiú duine eile le An fásann siad Lus lus nó tá tá sé daoine bán tá daoine a dhéanamh. Agus a díle linn. Agus déanann sé. Tá sé deacair Á lófar. Tá daoine ann agus fiú bhí saghas comhdháil idirnáisiúnta le tíortha. B'fhéidir cuireann siad siúcra istigh agus tar éis. B'fhéidir. Cinnte. Idir The Rubber Bandits ag canadh as Gaeilge agus Nílim Fianna cinnte Fáil. faoi sin Ciarán ach Ah. níor chuala mé sin fós. Gheobhaidh mé Cuirfidh sé agus. Bhí siad ag déanamh rap. Cén Ríomhaire agus lífí againn tar éis an chomhrá idirnáisiúnta. Rubber Bandits. So, amhrán amháin as Gaeilge, níor fhoghlaim an amhrán Gaeilge. Tú as Ai, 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 ai. No, tá siad níos measa ná sin. Buachaillí garbh. Well, no, it's rubber bandits, tá siad tá sé garbh, tá sé drochbhéasach agus. Ainm a thabhairt dom agus. An magadh faoi. Beirt mhúinteoirí agus bíonn mála cleas orthu le scaoileadh iad féin. Agus An dtógadh tú leis an Ghaeilge? Bhuel, Jim, agus tá droch-Ghaeilge anseo. Conas atá cúrsaí i gConamara? An bhfuil sin? Tá tusa ag obair nó ag staidéar? Ar Erasmus i mbliana. So sin Bhuel, sé bhfuil mé ag múineadh Béarla i dhá choláiste i bPáras ar feadh sé mhí. Tá mé ag déanamh staidéar ar Fhraincis agus aistriúchán ón Ghaeilge i rang. As Fraincis i nGaeilge? Mar Fraincis ag aistriú ó Bhéarla go Gaeilge tá mé ag déanamh Fraincis. Ag cur an Fraincis go Gaeilge, yeah. Tá maith. Strasbourg agus Tá sé duine An tseachtain seo bhí amach ag féachaint ar na ranganna. Ó, staidéar. Yeah. Agus an bhfuil na Cén aois tá na daltaí? Tá siad idir 11 bliain agus 16. Oh, shit. Oh, Ná bí cairde leo, níl siad ag iarraidh cairde. Is féidir leat miongháire a dhéanamh tar éis sé mhí. Ceann amháin tar éis sé mhí. Ar an áit sin. Fuair mé amach an slí tríd. Níl siad ag lorg cairde. Ní raibh an aois sin ar an scoil. An glúin is óige 18 bliana ina dhiaidh sin ceart go leor ach roimh 18 bliana Is tar éis atá an. Tá siad ag lorg múinteoir, níl siad ag lorg caint. Yeah, aye aye. Ar in Éirinn fíor-fhada sa Fhrainc agus Ceanada. Sé sin anseo Gearmáinis agus ansin Agus do daoine óga, do mac léinn óga agus níos d'aois agus ansin i Nua Eabhrac freisin. Agus ansin nuair a tháinig mé thar n-ais go dtí an tír seo bhain mé taisteal amach le S. Agus Agus mar sin bhí mé in ann Cé nach bhfuil sé go hálainn? Sin Dún Éideann, b'fhéidir. An ea? Oh, sin picture Dún Éideann. Sin Cad é mar atá sibh? Ábhartha lá gach duine? An bhfuil tú ábalta sin nó níos níos an bhfuil sin agaibhse? Á, maith sibh! Beidh lá eile ag an bPaorach. Is fair play daoibh, níl ach tae agus caife againn, so. Alba abú, Alba abú, seo an, seo mar a deir na Francaigh an Auld Alliance. Tá muid anseo. Tá sibh ag Tá siad ag fanacht go le trí le Rí na Fhraince teacht ar an fhéile Tá siad ag fanacht anois 300 bliain. Bhí Ciarán, bhí toghchán ann le déanaí agus Sin botún mór, botún mór uafásach. Neamhspleáchas. Táimid libhse Is san maith ócáid. banríon Is maith sin, mar a dúirt tú, is banríon na Sasana í. Sin é. Is maith liom fosta banríon na Sasana. Ní aon fhadhb agam. Tá sé deas, tá sé ceart go leor. Sasana. Agus a mhaith bhí sí 102 bliain nó rud mar sin. A máthair. A máthair, bhí sé óg, bhí nó bhí sé sean, wow, an-mhaith ar fad. Bhí sí iontach tógtha le gin and tonic a máthair. Sin an rud. Ach sin, sin rud maith go ndearna na Sasanaigh. B'fhéidir leat, b'fhéidir leat nó b'fhéidir go bhfuil beagáinín Agus tá muid ag san sin. Tá muid aon duine a bhfuil ag iarraidh sin againn sa Fhrainc. Bhuel, ceap, níl aon duine agat. Ciarán, ní bhfuil. Tabhair beagáinín fíon don Albany. Níl sé tuillte agamsa. Toisc go dhéan siad an rud mícheart. No, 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 beidh. No, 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 tá muid. Tá muinín agam. Beidh. Mé féin ann? Oh, I hate to talk to duine Tá sé sin glan, duine glan. Is Séamus, sin ainm m'athar. Tá an pingin seo éadrom. Agus tá sé 8 a chlog ansin. Nó go mbeidh sé tá an domhan ar bith ag éisteacht ar comhrá amháin. Ó, nó go mbeidh. Oh no, bhí mar caint rud rud éigin pearsanta. No! So, an comhrá eile. Comhrá eile dó. Ní tá sé Bhí mé ag iarraidh insint duit nuair nach bhfuil bhí tú ag ceannach an bhliain seo. Tá Scannán beag faighte agam agus tá mé ag déanamh go bhfuil sé oiriúnach agus go mbeidh sé an-deas. Ach tá focal Béarla ó am go ham ann. Tríd an bhliain a dhéanamh. Níl na huirlisí agam agus níl an t-airgead agam chun montage a dhéanamh, rud a gearradh suas ina gcipis beaga ina smidiríní. No, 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 tá mé ag magadh, tá mé ag magadh. No, ach tá an Ghaeilge, no, tá mé, tá mé dáiríre, anois, tá an Ghaeilge go han. Ok, tá sin, tá sin ceart. Jenna, bhfuil, bhfuil an Bhfuil ciste bhfuil ceart go leor ansin? agam ar Cinnte. Cinnte, mar tá mé oscailte agus do léigh mé an focal sin áit éigin le déanaí. Ar an chiste. Ar an chiste tá 18. Tá siad ar ais. Ó, tá sibh ar ais. Tá siad ar ais. Ar mhaith libhse gloine fíon? Glasgow nó in Edinburgh? No, Dún Éideann, Dún Éideann, right? Dún Éideann. Ar mhaith libhse buidéal deas fíon? Agus níl ach caife acu. Caife. Á, tug buidéal fíon. Agus sí Is daoine iontach ardnósach sinn ar fad. Ó am go ham. An bhfuil sibh ábalta muid a chloisteáil? An bhfuil sibh ábalta in ann muid a chloisteáil? Ok, maith sin. Conas atá an aimsir in Dún Éideann? Gabh mo leithscéal, bhí muid ar mute. D'iarr na riarthóirí orainn muidne a dhul ar mute. So rinne muid sin. Ó, tá saghas spás ann roimh í. Gabh mo leithscéal, níor chuala muid sibh. Chuir muid an fhuaim, bhuel, mhúch muid. An dtig libh muid a chloisteáil anois? Anois, sea. Sea. Go maith, right. Ok, le lean ar aghaidh leat. Bhuail sé tusa mar an taobh. Lean ar aghaidh. An bhfuil sibh chun leanúint ar aghaidh anois? Gabh mo leithscéal? An bhfuil sibhse ag leanúint ar aghaidh ó seo nó? Sílim go dtiocfadh Julian nó duine mar sin chun an sórt, an malairt, an handover mar a deirtear, a dhéanamh. Hi a chairde, féidir libh mé a chlos? Oh, sin Baile Átha Cliath ag teacht isteach. Sin Bleá Cliath. Tá sibh, seo Sinéad i mBaile Átha Cliath. Baile Átha Cliath. Conas tá sibh? Maith sibh, tá sibh ag déanamh go maith. So, más maith libh leanacht ar aghaidh ar feadh cúpla nóiméad eile agus ansin raghaimid chomh fada le Glasgow. Dún Éideann! Dún Éideann! So tá 5 nóiméad eile fágtha agaibhse i bPáras agus ansin Glasgow. Sin go breá, 5 nóiméad. Ok. Tá gach grúpa ag Ach bhí an aimsir go hálainn ansin go dtí. Tá na feirmeoirí Tá siad sásta. No. Tá siad sásta. Bhí sé róthirim. Bhí No, tá sé ró-tirim, ró-chlasta, ró-fhliuch. So tá so tá téama le gach lá. So é an bhfuil fhios ag gach duine? Right. Mí-nádúrach. Tá gach rud trína chéile. Tá deireadh an domhain ag teacht. Curaidh Domhanda. World Bhuel, tá mise Tá sé i saghas cuan beag. So sin sin cúpla rudaí ó mo Dina. Cois farraige, deas, daoine múinte. Cúrsa níos giorra seo. Hi Paras, an féidir mé a chlos arís? Hello! Bhí sibh ar feitheamh linn! Go raibh míle maith agaibh, bhí sibh iontach, bhí comhrá thar a bheith spéisiúil ar siúl agaibh ansin. Raibh sibh ábalta muid a chloisteáil? Sin an ceist. B'fhéidir, yeah, bhí sibh an-mhaith, so b'fhéidir go bhfuil sibh i Glasgow anois. Dúirt sí anois! So, is féidir libh leanacht leis an gcomhrá ach ní bheidh sibh beo linn a thuilleadh, faraor. Ok, slán! Go raibh maith agaibh. So, a Chiaráin, más maith, más féidir leat just logáil amach a dhéanamh ar an gcuntas Gmail. Logáil amach. Sea, tá sin go breá, déanfaidh muid sin. Is féidir libh just logáil amach as an gcuntas Gmail. Sea, ok, déanfaidh muid sin. Bhí sin ceart. Yeah, so nuair atá sibh críochnaithe, so an raghaidh mé chomh fada le Glasgow. So go raibh míle maith agaibh. Slán. Díobh, tá sibh. Bhí sibh réidh chun dul i mbun cainte? Sinéad, nach ea? Yeah, mise Sinéad. Evan anseo, tá muidne i nDún Éideann. Agus tá sin cosúil le a bheith ag meascán suas Cork, Corcaigh agus agus Áth Cliath. Ní bheidh, níl na daoine anseo, tá mise i mo chónaí in Glasgow, tá mise breá sásta, but tá lucht Dún Éideann, an lucht sin, tá siad ar buile. Tá fíorbhrón orm! Ó, mo mhíle leithscéal, cheap mé go raibh sin i nGlasgow. Ó, tá brón orm. Ní dhéanfaidh mé Dún Éideann. Míle leithscéal, sorry. Ok, lean oraibh mar sin, a Dhún Éideann. Right. Go raibh maith agat. Anois, ní bheidh sibh in ann mé a fheiscint a thuilleadh, but táim fós ag faire, ná bí buartha, so táim just chun mo cheann a mhúchadh. Ceart go leor, yeah, yeah. Sin é, yeah, go raibh maith agat. So tá seo iontach weird mar aréir ag an dtús ní raibh ach mise agus fear eile, just me and another guy, just bhí muid An bhfuil muid ag caint le chéile? Agus then like husband we were like going Hi, hello agus cad é mar atá sibh? Tá mise Evan, tá muid in Glasgow! Agus Bhfuil sibh fós ann? An féidir libh mé a fheiscint? Yeah, tá! Ok, so tá sibhse beo anois. Ok, so táimse chun mo cheann. Right. Agus an rud a bhí ann, bhí muid in. Ar aghaidh libh! Dá mbeadh an seans againn! Agus anois torthaí an giúirí i nDún Éideann. We, we want. Hello! Um, says bhí siad ait, like bhí muid ag sort of caint. Yeah. And then i ndiaidh cúpla soicind bhí tá sin amaideach. So, just lean muid ar aghaidh ag caint. Yeah. Sure. An raibh siad tigh seisean? Tigh tábhairne? Nuair a bhí siadsan ar an stream. Sin i rith an lá during the day sin scoileanna grúpaí scoileanna school groups agus then like agus i rith an oíche you know ón meán oíche midnight go dtí b'fhéidir luath ar maidin early morning bíonn na na hollscoileanna universities so na mic léinn agus Nach bhfuil siad ag dul go Australia nó Oh yeah, yeah, but na Stáit an. Rinne Beijing mór ar rinne Sydney mór agus Well, country rud ar bith, anything, right? But cé an lá ar inné ealaíon, art agus ní raibh na lads in Glasgow ag caint faoi art ealaíon so bhí muid ag caint faoi Sin é. Díospóireacht. Go maith. Bhuel, is mór an trua nach bhfuil Fionntán anseo mar tá sé scríofa anseo, plé nó díospóireacht so plé, discussion nó díospóireacht, debate, a dhéanamh ar chúrsaí reatha, current affairs, conspóideacha, conspóideach is controversial, nó nó ábhar éadrom, so trom, well, heavy, dar liomsa, agus éadrom, do gach duine eile, a roghnú mura bhfuil sibh ag iarraidh a bheith ró-dháiríre. Polaiteoirí áitiúla ag plé ceist ar leith. Local politicians. Gach duine ag caint. Tá grúpa sa Dáil ag glacadh páirt. So sin just ag caint faoi. Rud ar bith atá ag tarlú Yeah, yeah. Well, ar domhan sa lá atá inniu. Well, an nuacht is measa a chuala mé le déanaí ar na mallaibh recently ná ar chuala sibh an scéal faoi Morrissey? I saw something. Um, he had cancer, cancer. Tá sin sin atá ráite aige, yeah. Um, scrapings? Is it Scríobh dúirt sé, yeah. Well, well, Morrissey atá i gceist. Yeah, yeah. Dúirt sé an rud díreach. Dúirt sé bhí ceithre cancer scrapings. Sin sin mar a dúirt sé, sin a dúirt sé, ní dúirt sé rud ar bith eile, dúirt sé I am boss, I am boss. Agus é sin dúirt sé b'fhéidir go bhfuil áthas ar daoine Agus tá mise á rá sin agus agus breá liom mar is tá mise i ndiaidh Morrissey a fháil isteach. Dé. Agus anois tá mé ag smaoineamh is caithfidh mé é a fheiceáil arís. Níl sé ag teacht go Albain. Bhí mé ag smaoineamh tá sé in in Áth Cliath i mí Ach Tá sé €60 faoin ticket. 60? Is dócha go bhfuil but anseo ní bheidh sé mar sin. Ní bheidh sé ní bheidh. Beidh siad iontach. Bí cúramach! Bí cúramach! Is breá liom The Smiths. Morrissey. But Ceann. Well actually bhí iontas an domhain orm mar tá ticéad le fáil fós tá sé sa Point agus áit mhór é sin fós tá ticéidí coinne a bheith i do sheasamh fágtha so bhí an-iontas orm faoi sin. Is dócha tá lucht Morrissey iontach teann anois so caithfimid dul agus a bheith inár shuí ró-ghean chun a bheith ag seasamh agus ag léim ach Bhí déanta suimiúil anois ag Morrissey tá na daoine ann agus a gcuid fás agus an chuif ag na páistí agus an chuif ag an athair b'fhéidir receiving ach nó liath réidh. Ach fós, tá sin sort deas, you know, gan mar bhunaíocht, deas mar bhuí, ach tá fós daoine daonóirí, like inniu duine é den chéad uair, tá sin sort mental, mise ag smaoineamh air sin. Nach bhfuil tú óg? Nach bhfuil tú óg? É sin an rud atá chomh iontach. Ó, nílim chomh óg. Tá súil agam, tá áthas orm go bhfuil tusa sásta leis sin. Níl cuif agamsa. Níl, níl. Tá léine go maith So is nuair a chonaic mé go raibh Nicola, nó Nicola, i nGlasgow ag an deireadh seachtaine. Bhí mé go maith brónach. Bhí mé bhí mé beagnach nuair a nuair a bhí sí sa bhaile, no? Ná bí brónach. Ná bí brónach. Bhí amhránaí Agus tá dúdar á chaill sí mar Tá seo faoi rún anois. Like, ní bhí mé ag teagmháil léi meas ná. I rith Celtic Connection an seachtú lá déag de mhí Eanáir. Seans go mbeidh sí ag teacht go Dún Éideann. Ah, come on. Ah, lads. Dún Éideann? Dún Éideann. Mac seo. Tá brón orm. Is dócha gur b'fhéidir gur ceist uirthi b'fhéidir. Nóilín Ní Cholla. Tá sí i gCuadóir, ar ais i gCuadóir ach bhí bhí obair aici sa Scoil Ghaelach anseo ar feadh 2 bliana nó sin. Yeah, yeah, agus anois tá sí ag obair i gcomhair Conradh na Gaeilge? Foras na Gaeilge agus tá imirceach acu Colmcille. No, níl sé ag obair. Actually, tá seo ait ag caint faoi duine eile agus b'fhéidir. Bhuel, níl, níl sin ag leathnú. Oh no, níl, no, níl, no. Tá sé ag obair le Foras na Gaeilge. Tá sé sin go Evan, go leithscéal anois, an bhfuil mórán de bhunú Dhún na nGall i nGlasgow? An bhfuil mórán de Bhfuil tú ag magadh? Tá sé. Samhlaigh é seo, imagine this, an cluiche leathcheannais, semi-final idir Áth Cliath agus Dún na nGall, mise i dteach tábhairne i lár Glasgow, le T-léine Átha Cliath orm agus bhuel bhí b'fhéidir beirt, beirt leaids eile le geansaí Átha Cliath orthu agus na céadta Conallaigh agus bhuel tá fhios agaibh, bhuel níl fhios agaibh cad é a tharla so bhí muid, bhí muid bleeding hammered, hashtag bleeding hammered. Bhí an tír, bhuel Éirinn, bhí Éirinn uilig sásta le sin seachas Bhí Bhí sé rómhaith. But is é an rud a bhí ann, níor níor tharla sin domhsa, bhí mise ansin agus bhí sé dochreidte bheith i do sheasamh agus tusa like oh no nuair a chuaigh you know fuair siad cúl tá mise like oh agus gach duine eile just well mar is ceart ag dul as a meabhair agus é i ndiaidh an rud d'fhág mé ansin i ndiaidh an rud. Bhí daoine ag rá Alice Tá mé an-sásta. Is fuath liom na Dubs. Tá mise d'iarraidh anseo! Ah, tá fhios agam ach tá sé fíor. Sin b'fhéidir daoine as Gaillimh nó Corcaigh ag cur ag cur geansaí Dún na nGall orthu just go raibh siad Le go in aghaidh Bhaile Átha Cliath. ABAC is dócha. Duine ar bith ach Bhuel, sciorradh i gcomhair na lucht Dún na nGall i Glasgow. Ceantar? Ceantar, gabh mo leithscéal. Bhuel, sa am amháin bhí bhí beagnach bhí Gaeltacht sna Gorbals. De réir mar Yeah, yeah, tá sin, an bhfuil fhios agat, na Gorbals, is ceantar, area i lár Glasgow, bhuel, yeah, tá sé, tá clú agus cáil, it's famous mar áit iontach, bhuel, garbh, garbh, just good, so that's, Agus bocht. garbh, Agus, agus rough, bocht. rough, agus, sin? Agus bocht, yeah, sin é, Agus de réir mar a thuigimse, sna caogaidí Bhí just agus roimhe sin i ndiaidh an Ghorta Mhóir tá na mílte daoine ag teacht as Éirinn go háirithe Dún na nGall agus bhí bhí fear bhuail nó níor bhuail tú le Seán nó níor bhuail sin fear atá i mball den Chonradh i nGlasgow le níos mó ná 60 bliain so bhí seisean ag caint faoi sna caogaidí i ndiaidh an Aifrinn tráthnóna Dé Domhnaigh bhí na céadtaí cainteoirí dúchais as Dún na nGall taobh amuigh den séipéal agus iad ag iad uilig ag caint i nGaeilge. Chun an fhírinne a rá, shíl mise go raibh ar dtús go raibh an Aifreann i nGaeilge, but ní raibh. But bhí siadsan uilig ag caint i nGaeilge. An am sin bhí an Aifreann in Laidin. Ach yeah, so bhí, agus tá fós, tá a lán acu na daoine sin, tá siad ag fáil bás anois, tá siad iontach iontach sean. Tá aithne agam ar fear a tháinig chuig Glasgow sna seachtóidí, the seventies, agus ní raibh mórán Béarla aige agus bhí sé, he didn't have much English in the seventies. Bhí sin crua. Yeah. Tá scéal maith ar na busanna na threoraí. An bhfuil tú eolach ar na busanna roimh na threoraí? Tá siad ag fanacht go na Gorbals gach maidin, maidin hAoine, an smaoineamh. Níl siad ag dul fós sin. Tá. An bhfuil? Bus fíde? Yeah, tá, tá dá, dá bus ag dul, coaches ag dul síos. Agus. Tá, tá. Agus tá siad ag dul síos go dtí an báta aise, an báta Stena agus nuair a bheidh sibh is dócha ag Ayr nó níos níos fhaide síos an rád, an bóthar, like, go mama dlúth rí Éireann. Beidh siad ag dul go gach duine atá ar leith sa bhus agus ag rá, Bhuel, cá bhfuil tusa ag dul? Ó, beidh mise ag dul go Baile Dhún na nGall, beidh mise ag dul go Gaoth Dobhair, beidh mise ag dul go, you know. Agus agus tá siad ag scríobh síos gach áit ansin ag an am sin agus ag tógáil an airgid agus ok agus ag cur fón don taobh eile agus ag rá bhuel tá beirt againn ag dul go go Doire agus tá triúr ag dul síos go Baile Dhún na nGall agus beidh taxis ag teacht bus. Stop service. Tá sé galánta. Just díreach craic go leor, you know, agus Ba mhaith liom film a dhéanamh ar an bhus sin. Sílim tá, tá, tá mé dá iarraidh scannán, film, coinne a thaispeáint faoin muintir Dún na nGall i nGlasgow. I nGlasgow. But lucht amháin agus tugtar na Ulster Scots orthu agus daoine thart ar m'aois-se a bhfuil agus canúint Albain acu ach ní bheidh siad ann bhí in Albain just tá sé just mar gheall go raibh tuismitheoirí s'acu nó granny nó grandpa s'acu go raibh siad ann in Albain agus sin an chanúint acu sin. So úsáideann siad baile, úsáideann siad anseo, yeah. Bhfuil mé an focal Scotties Ulster Scotties and Ulster Scots. Evan, cé mhéad a bhí i láthair sa deireadh ag an gcomhrá inné nó cibé lá i nGlasgow? Aréir? Sea. Just bhí ceathrar againn. So tá níos mó againn anseo inniu. Hashtag náire. Clib, clib. So Bleá Cliath agus Glasgow. Dúirt mé sin aréir, tá mé ag tógáil in éadan an Bhí siad uilig ag rá. Cá raibh tusa i nDún na nGall? Á, go maith. Tá a lán daoine as na, de réir na dtrí pharóiste in i nGlasgow, i ndáiríre, tá sé dochreidte an méid daoine i nGlasgow as Dún na nGall. Jesus Christ. Is dócha i. Bhí an raibh fhios agat gur gur thosaigh an chéad báta luaith steamboat an san domhan idir Béal Feirste agus Glasgow. Bhuel, fuair mé sin amach nuair a bhí mé ag obair i nGlaschú leis na Gaeil i nGlaschú. Bhí mé in san leabharlann Mitchell ag iarraidh píosa beaga ar you know rudaí suimiúil a bheadh ag inse na difear, na dóigh difríochta leis a raibh na Gaeil ag teacht isteach go Glasgow, Glaschú, Glaschú! Bhí siad uilig ag caint faoi an Derry Boat. Yeah, agus bhí fear Teacht leis na bó, the cows ar an. Nuair a bhíonn a rá, you know, oh, tá mise ag dul bunaíocht Átha Cliath ar eitleán is From Is fadó eitleán fós. Just cúis eile. Is bhí sé acu amuigh istigh ar Oileán Thoraí chomh maith. Bhí sé bhí sé sin bhí sé iontach. Níos mó an eola bhí bhí meas ó an samhradh. Mar sin atá anois mar sin Tá m'athair agus máthair mo mhám i gcónaí i nDún na nGall an weekend. Ag an deireadh seachtaine? Ar an deireadh seachtaine. Ina cónaí anseo? Yeah, it's like a holiday home. Oh, oh yeah, They're, they're there all the time. It's like half and half. Agus bhí mé féin agus mo bhean i Dún na nGall for the match, for the final. Oh, Agus I had a flag Ciarraí. Oh, as Ciarraí tusa? The, the, yeah, sea. The colours are the same. White with... No, the, the colours the same. Oh, yeah, tá, tá, The flag, the flag is, Tá mar flag is, agus, Bhí tú, bhí tú faoi bhrú, you were there, it's safe. Yeah, and the chalk is maybe 300 metres as an road. As an obair, yeah. And so chuir mé an flag Ciarraí Bratach Ciarraí. up on a, on a pole. Pole mór, yeah. Afterwards, and nobody, nobody realised. Oh, well, cinnte, yeah, yeah, they listen in here, yeah. The flag is the same. Sin an rud céanna, an rud céanna, exactly. Níl mé níl mé ag iarraidh go mbeidh troid agat. Tóg an rud é. So, Oh, man, yeah, yeah, yeah. Ah, go mbeidh, go mbeidh, cá bhfuil sise? Ar an, ins an airport. Bhí sé ag obair i Indonesia for seachtain. Tá sé. In Indonesia, in Ireland? Jesus. Tá sé ag obair for the government. Rialtas? Rialtas na hAlban? Sea. Sea. Leis prátaí. Agus tá SASA, Science agus Advice for. Oh, right, right. Ag tabhairt cuidiú dóibh? Help? Sea, ag facilitating exports and imports, is sort of, what's that? É sin. Yeah. Trade, trade. Policy around trade for prátaí. Right, right. Cuir Gaeilge air sin, duine ar bith ar domhan. Sin an chaith mé tweet. Bhí mé, bhí, during bump job in, bhí mé chun tweet a chur amach ag rá táimid in Dún Éideann ach fós táimid ag caint faoi Glasgow ach anois tá mé, níl mé chomh bródúil, caithfidh mé a rá bhí mé, bhí, bhí, imní orm raibh níos mó ná tá sé ar fheabhas, tá sé ar fheabhas. Tháinig Bryce. Tá seo níos fearr, níos nádúrtha nuair a bhí briste síos. You know, amanna is Sea, it's a bit more formal, yeah. Yeah. Tá sé sort of. And ins an, ins do chúrsa in the ollscoil, an bhfuil an múinteoir ag labhairt Gaeilge an t-am go leor or? Bhuel, cuir ceist ar Ben ansin, eisean an, eisean an múinteoir. Sílim seisean ag déanamh gach rang. Yeah. Bunrang agus is dócha an meánrang chomh maith, so tá is dócha ag an meánrang ní bheidh ach tá aithne agam ar dhaoine in Manchain, Manchester, agus tá bunrang acu agus Gaeilge amháin acu. Sin an sórt stíl acu, sin an córas system acu mar sin an bealach amháin, sin an rud is fearr. Just agus bíonn siad like sort of like, you know, phone, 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 agus then tá an phone ar an tábla, tá an phone ar an tábla. Níl fhios agam, ní dhearna mise é agus bhí mise ag caint le daoine i mo rangsa i nGlasgow agus ag rá, well, you know, Níl anseo. Is dúirt siad, agus goidé a cheap siad mar rinne mé sin ag tús na ranganna agus dúirt siadsan, bhuel, ní bheidh mise ar ais an chéad seachtain mar so níl fhios agam. De réir mar a thuigimse, nó ag, sílim, déanann siad b'fhéidir uair an chloig agus then b'fhéidir, nó idir níos mó agus then tá 20 bomaite, 20 nóiméad ag an deireadh. chun ceist a chur ar an múinteoir i mBéarla dá mbeadh tú bun os cionn, you know. Tá sé níos fearr duit, tá sé tá sé deacair é a dhéanamh ach tá sé níos fearr duit. Yeah, sin níos. Agus agus iad na scoláirí nó daltaí eile ag labhairt is labhairt Araibise mar mar is féidir linn ar níos fearr mar tá tú ag labhairt an teanga an t-am ar fad. Tá tusa ag déanamh rang Araibis? Tá, tá. Níl mé ag múineadh, tá mé ag Yeah, cos bhí Ben, múin tú le Ben ag an scoil, yeah, sin é, yeah. Tá sin ar bus, cad é mar atá sé? Bhuel, tá sé, tá sé, bhí sé deacair go leor ag an, ag an, ag an dtús mar ach, ach. Fuair mé go go bhfuil an go bhfuil an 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 Ghaeilge an-tábhachtach mar tá tá an-chuid rud suimiúil idir an Araibis agus an Ghaeilge mar gheall ar ar tá níl a fhios agam prepositions sa slí a dhéanann tú le agus mé sa Ghaeilge, dhéanann tú an rud éigin ar an rud céanna san Araibis, cuireann tú preposition agus pronoun le chéile san Araibis agus bíonn an verb ag tús an phrase agus a leithéid. So agus na fuaimeanna freisin, tá an gh agus an rudaí mar sin. Ar chuala tú Des Bishop ag caint faoi sin? Ar an bhfaca tú an clár sin, clár teilifís Des Bishop in The Name of the Father? An bhfaca sibh sin? Tá sé, yeah, tá sé, tá sé. So, tuiscint, you know, déanann sé sórt dúshlán, dúshlán, challenge is dócha, fá choinne cláracha teilifís agus, you know, bhí sé ag dul le, bhuel, chaith sé bliain sa tSín, China, right, like, just clear anois, so, bhuel, yeah, agus is dócha tharla sin i ndiaidh an rud a rinne sé leis an Ghaeilge, chuaigh sé go dtí Gaillimh, Gaeltacht i nGaillimh agus d'fhan sé ansin fá choinne bliain agus like toisc gur tháinig sé go hÉirinn is eisean b'fhéidir ar an gcaoi le ní bhí Agus nó i mbliana agus chaill mé é bhí sé déanta amach. My dad was a great fan. Oh, sea, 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 yeah, yeah, yeah. Ina chónaí, yeah, cónaí in Éirinn. But tháinig sé go Éirinn nuair a bhí sé 14 bliana so ní raibh, ní raibh air Gaeilge a dhéanamh ar scoil so sin é Gaeilge. But an rud a bhí, sin an rud ag an dtús so fríd an sraith series bhí an rud ag an deireadh den bhliain bhí sé chun gig a dhéanamh ag 20 nóiméad i bhfad i iomlán i nGaeilge. But fríd an sraith, an series, bhí sé ag déanamh b'fhéidir níos mó, níos mó i nGaeilge agus bhí sé ag caint, b'fhéidir bhí sé ag caint i mBéarla ach faoi nGaeilge so sin an rud, dúirt sé rud iontach maith an glas card anois tá mé ag féachaint ar Al Jazeera. Is dócha i gConamara b'fhéidir. So bhí sé chun an glas Conamara ó bhí sé bhí sé ag amharc ar Al Jazeera so nuair tá sin caithfidh mé a rá tá sin like Tá sé tá sé greannmhar tá tuilleadh bheith níl níl na cláracha againn agam anseo i Dún Éideann. Tá siad ag mo mham thíos i gCorcaigh ach Al Jazeera Atfal sin é Al Jazeera le haghaidh na Moslimigh mar bíonn bíonn an an teanga níos simplí agus níos moille. Al Jazeera Al Atfal sin é páistí san Araibis. So sin channel. Cinnte agus agus So sin like CBeebies tá sin é Al Jazeera Beebies. Atfal Al Jazeera páistí. Agus an mbíonn an mbíonn caithfidh tá tá brón orm tá mise an-eolach ignorant faoi nach bhfuil nach channel nuachta é Al Jazeera. Channel nuachta é ach So channel nuachta é bhí siad bhuel tá tá cláracha nuachta Well Dora the Explorer Tá bhí le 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 rudaí bhí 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 cláracha Ní bheidh ever bheidh. No níl níl níl. Brón orm. Tá Chuir Gaeilge ar international incident. Bhí cláracha acu Chomh fada. mar gheall ar ainmhithe agus sórt documentary Clár faisnéise. sin faoi ainmhithe agus freisin cláracha faoi sórt focal Araibis agus Fraincis san intinn agam ach an clár Mar eile tá tá cúrsa obstacle nó rud éigin agus tá páistí ann agus is féidir leo caithfidh siad an liathróid dearg a fháil nó rud éigin. Cad é an clár a bhí Keith Chegwin ag déanamh? Cheggers, Cheggers Plays Pop? Chegwin? Cheggers Plays Pop? Tá mise tá mise i bhfad i bhfad níos sine ná gach duine eile anseo. Tá daoine like tá fear fear seanfhear ar an phension áit éigin ar an domhan ag rá Ah, sin é, Cheggers Plays Pop. Go raibh maith agat. Agus níos mó agus tá siad níos cruinne agus so tá sé níos níos éasca. Níl na níl na focail chomh húsáideach dom mar siad iad rudaí mar gheall ar liathróid nó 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 bosca nó bhuel tá ach níl níl ní féidir liom iad a úsáid sa ghnáth nó rud éigin ach nó cad é bhí tá sé dearmad déanta agam air ach rud éigin ar net. Net? Cliste? Net. Mar gheall ar in Araibis agus bhí siad ag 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 athrá agus athrá é agus bhí sé tá sé tá sé tá dearmad déanta agam. Tá sin tá sin ar Éigin nuair atá tú ag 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 féachaint ar chláracha páistí. Al Jazeera bhí. Is agus sí Al Jazeera. An bhfuil an bhfuil fhios agat cad é an míniú de de Al Jazeera? Ó, chuala mé sin. Sin é an oileán. Oileán. Yeah, sin é Al Jazeera an oileán. An oileán. Sin é an ciallaíonn Al Jazeera an oileán. So Al Jazeera agus Jazeera. Cad é an sin? Cén fáth? Oileán. It's oileán. Níl níl tír an bhfuil oileán ag tír Araibis ar bith? Bahrain. Tá. Right. Tá mé ag tráth na gceist quiz Is aoibhinn liom. Oh, it's aoibhinn. Agus ó b'fhéidir den ar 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 foireann difriúil. Cén fáth? Is cuma. Nach sé níos fearr an dá an dá a chur le chéile. Sin é, níl mórán eolas agam faoin saol Araibis. Bhuel sin rud ag cur faoi sin. Rudaí conspóideacha. An bhfuil fhios agat cad é scór? Scór, scór, scór na mná, scór na bpáistí. Bhí an an Cumann Lúthchleas Gael sórt comórtas. Yeah, it's a comórtas cultúrtha, so iománaíocht, rince. Agus beidh sé ar siúl i Glasgow i gceann mí. Caithfidh sibh bheith ann. Well, yeah, tá fhios Is that fair? So thig leat Recitation. So thig leat sin a dhéanamh i nGaeilge nó i mBéarla agus ag ceol ag canadh i nGaeilge. So tá mise chun an scéalaíocht a dhéanamh. Just ba mhaith liom go mbeidh go mbeidh giota beag Gaeilge. Yeah, scéalaíocht. scoil na bpáistí agus scoil na n-óg sé an scoil ar fad as Béarla agus measaim nach bhfuil na na heagraíocht Scór nach bhfuil sé ar intinn acu go mbeadh Béarla atá ann. So scéalaíocht as Béarla or Gaeilge. With na Cathair Chorcaí agus agus Iarthar Chorcaí freisin. Agus an rud so ag caint faoi tráth na gceist quiz tá quiz ag fáil ar an oíche roimh ré. An Dé hAoine? Dé hAoine sin é, yeah. So not níl ní bheidh beidh in Éirinn so dul agus agus an conspóid Nó b'fhéidir an ceann i nGaeilge. No, measaim go bhfuil babhta eile faoin Cumann Lúthchleas Gael ach as Béarla. Níor níor léigh mé uair amháin ach so b'fhéidir. Seo ceist. No, no, seo ceist sórt. Nach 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 measann tú go bhfuil gramadach Sin an bhliain fear atá ag déanamh dochtúireacht. So, like, I mean, níl masla a deir sé. Dá mbeadh ceist, dá mbeadh ceist Araibis agam, rachainn, rachaidh mé chugat. Nó, eh, cad é a dhéarfá beannacht i nGaeilge? Eh, ballad. Grúpa. Ballad, right? Yeah. Grúpa ag tús, right? Yeah. Is ar an chlár oifigiúil de chuid Scór tá Alex. No, no, d'aithnigh mé é cos like bhí an clár gramadach maith agam ach fós bhí mé ag amharc air sin I was like níl mé chun sin níl mé chun sin a chur ar Facebook nó rud ar bith. Like b'fhéidir go bhfuil b'fhéidir go bhfuil séideadh isteach nó rud mar sin. Níl a fhios agam. Ballad sin Sin ar an deireadh. Céard é an spórt? So eh oh. Tá muid ag caint faoi Scór na hAlban. And an bhfuil sé ceart go leor to go to watch? To, Oh, cinnte, yeah, cinnte, yeah, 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 yeah. Cos beidh sé idir sort eh, brón orm go bhfuil sé i mBéarla. Ach fuair mé sin ó duine. B'fhéidir fanfaidh mé sin le An bhfuil an beár oscailte? Bhuel, sin rud, right, tá seo i ndáiríre now. Beidh sé ag teach tábhairne, ach ar an Satharn, so Dé Sathairn, i rith na Agus comórtais. cuid múinteoirí eile freisin ó áiteanna eile in Éirinn. Oh, Dublin! Just like that. Yeah, well, kind of. Tá muid Tá muid dána, níl muid ceaptha bheith air go fóill, so fágfaidh muid sibh le píosa eile, ok? Níl muid in ann a bheith ag caint libh go fóilleach, fágfaidh muid píosa eile sibh, ok? Beidh an beár druidte. Dúnta. So caithfidh sibh, caithfidh sibh éisteacht le páistí óga ag seinm an fhidil and tá mé a rá, na páistí i nGlasgow ar a laghad, tá siad Iontach maith. Níos fearr. Níos fearr! But ar an Aoine ag an quiz, ag an tráth na gceist, beidh an beidh an beár foscailte. Thig leat dul ar foireann Dún Éideann leis an bhean seo. Tá sé, táimid i ndiaidh a fáil amach is Gaeilge ar se. Tráth na gceist Ó sin ceist a bhí agam aréir ag Cruinniú an Domhain. An bhfuil fhios agaibh cad é atá i gceist agus mise a rá Salad Glasgow? Yeah, Salad Glasgow. An dtuigeann sibh? Glasgow salad, an dtuigeann sibh? Duine ar bith? Sin é. Sin é. Agus sin focal a d'fhoghlaim mé inniu, domhan friochta. Domhan friochta, so. So friochta, sin fried, so domhan friochta. Deep fried. Like cosúil le gach rud i nGlasgow. Like pizza, Mars, gach rud. Burgers, gach rud. Muna bhfuil sé ag bogadh, téann sé isteach sa domhan sa domhan friochta. So tá tá babhta mar gheall ar ag 0 as 10 agam ansin. Ní mé is mó an trua b'fhéidir ní nach mbeidh mórán ceisteanna faoi Al Jazeera. Inis Bhí muid ag caint faoi tá Al Jazeera fá choinne páistí. So sí Al Jazeera nó Al Jazeera Feelies. Chuala mé féin go bhfuil Al Jazeera go maith sách anois. Thosaigh iad mar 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 company go maith gasta deo. Is dócha Anois tá an t-airgead ag teacht isteach i Saudi Arabia agus tá siad go maith. Tá bainne againn. So, go raibh míle maith agat as an ag ag hóstáil ag an Consulate na hÉireann anseo. Tá sé iontach iontach cairdiúil. It's been so long. Yeah, tuigim. Tá sibhse ag caint. Chuaigh mise go dtí Chuaigh mise go dtí Contae Dhoire i nGlasgow le cúpla bliain ó shin agus ní ní chuig uair ansin agus bhí mé ag bhí mé ag gáire gáire b'fhéidir cúig soicind i ndiaidh bhí sé giota beag tragic agus bhí agus agus bhí mé just mar Ah, stop. Bhí mé sin na Gaillimh. Ní raibh mé ann ní raibh mé ann le haghaidh tús an scéil. Oh, so bhí sé rud nuair a Thosaigh mise ag dul chuig portaigh mhóra ag Ollscoil Strathclyde i nGlasgow ar dtús, ní raibh mé rud ar bith. Bhí mé ar mhí go leith mí agus sin rud bhí mé sort mallda le gáire agus just bheith just mar sin. So tá siad seo níos mó níos mó. Braitheann sé ort mar gheall ar an áit. So tá Is sin teach fearna. Nach bhfuil sé deas? Sin sin drawing room uimhir 2. Oh, like um, Cad é an obair day to day? Bhí ag labhairt leis an rialtas Albanach so polaitíocht agus gnó agus turasóireacht ag daoine anseo chuig na hÉireann agus an cultúr go minic agus agus daoine Éireannaigh anseo freisin rudaí mar gheall air seo freisin má tá pas ag duine éigin An bhfuil aon grúpa ceoil in Edinburgh? Tá sé níos fearr lasmuigh mar tá Comhaltas Ceoltóirí i nGlaschú agus tá aithne acu ar na ceoltóirí atá Níl fhios agam níl aithne agam ar na ceoltóirí. Is féidir leat an bhfuil tú i do chónaí anseo So an fear sin anseo go mbeadh Forest Road. Forest Road. Yeah. So tá measaim go mbeidh go mbeidh ceol ceol Éireannach ann agus mar dúirt mé Comhaltas Ceoltóirí atá i nGlaschú tá An Éireannach Comhaltas Éireannach. Yeah, yeah. So um, yeah, tá this fraction Comhaltas Ceoltóirí éagsúil. So níl fhios agam cad a dhéanann siad ach séanann siad chuig comhairle nó rud éigin ach So so um cruinniú nó cruinniú mar seo agus ag ag rudaí mar sin beidh beidh Is breá liom an ceol ach níl a lán ceol Éireannach in Dún Éideann. Níl níl measaim tá tá Malone's ach tá tá ag an taobh eile den bhóthar de Malone's tá An Forest Road. Yeah ar ar Forest Road tá tá ceol ann agus gach gach lá measaim agus tá siad Tá ceol Albanach in The Royal Oak agus the other one. Yes, yeah. And there's one other one. Uh, what's it called? Um, but ceol Éireannach has been hard to find. Yeah, tá measaim go bhfuil bhfuil céilí Tá ar an Skype or the Um, Orla, ceol Éireannach, Malone's, an Forest Road. I, I don't know, I don't know Malone's. Um, ceol Albanach in, in, in But níl aon um, grúpa ceol Éireannach i, i Dún Éideann. Oh, cosúil le Comhaltas. Like ceann Like Comhaltas, yeah. Sílim níl níl Comhaltas i nDún Éideann de réir mar a Agus gan a bheith ag magadh, tá sé dochreidte láidir i nGlasgow, tá sé deacair a thuigbheáil, tá na céadta páistí ag foghlaim ceol traidisiúnta. Like, uair amháin, bhí sort cartlann agus shiúil mé isteach i teach tábhairne i nGlasgow agus bhí b'fhéidir 50 páistí ag dochreidte. Tá cinnte go bhfuil neart ceoltóirí, daoine ag ceol, ceol traidisiúnta anseo. Bhí bhí duine a bhí ag teacht anseo, b'fhéidir sular tháinig tusa, bhí aithne ag Deirdre air, fear as Bhí fear ceoltóir as Éirinn i ndiaidh bogadh go Dún Éideann agus bhí seisean ag teacht anseo ansin tá seisiún againn ní fhaca muid é. Cinnte tá sílim is dócha go mbeidh seisiún in Malone's. Céilí ann gach am Dé Máirt. They've ever been. Céilí? Fuair mé ar an idirlíon, b'fhéidir ar ní Bhí an aire na healaíona. Hi cairde, míle míle clos. Jesus. Bhí fonn orm ní Dé, right, sin muid. Hello. Slán. Slán. Ó Glasgow. Slán anois. Right. Ar bhain sibh taitneamh as? Ah, bhain, bhain, bhain. Bhí sé Right, so. iontach, bhí sé ana-dheas bhur gcomhrá a chlos agus míle míle leithscéal go ndúirt mé go raibh sibh i nGlasgow, ní dhéanfaidh mé an botún sin arís go deo. Tá brón orm. Ok, go raibh maith agaibh páirt a ghlacadh Gaillimh anois agus Áras na nGael. Um, so, logáil amach as an gcuntas Gmail le bhur dtoil. An bhfeiceann tú mé, Sinéad? Yeah, it's Hi! Okay, one second now. Iontach man. Bhí sé an Would you, would you, Dia, conas tá sibh? you can't live like Hi! Fáilte roimh Comhrá 14. Ok, lean oraibh, Bobak, táim chun mo cheannsa a mhúchadh. Ceart go leor. Ceart go leor. Go n-éirí libh! Tá sí sin i mBleá Cliath. Agus tá, yeah, ach d'imigh Dún Éideann díreach ina dhiaidh. Ach labhair mise le Ben i dtaobh, Ben, má tá tú ag éisteacht, beidh tú ar Skype deas seo chugainn, Lenny. So tá muid beo anois oh yeah. So tá muid ag teacht beo as Áras na nGael anseo ar Shráid Dominic i Gaillimh. Agus Bhí an-chúramach in Éirinn sin mar bheadh sin. Beidh teagmháil beo so bí cúramach anois pé ar an Éinne eile ag iarraidh braoinín tae? Tá an tae pota nach mór folamh. Spáráil ár gcuid tae anseo don tae. Ó, bhuel, bhíos i bPoblacht. Bhí, bhí, agus bhí, ó, cérbh as Hal, Port an Lorgan, bhí, yeah, bhí cailín, bhí cailín as an Spáinn siar, bhí fear istigh as Glasgow, bhí fear as Coláiste Sciobóg, tá sé sin i bPort Láirge. As an nGearmáin, bhuel tá cónaí Ó, as an Ghearmáin, yeah, bhí sé ann. Bhí seisean ar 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 straoisleabhar nó An Basque Country. Bhuel, ní ní raibh an long beag ach bhí san áit sin. Yeah, bhí. Sin Yeah. Ó, bhí seisean Yeah. Yeah, bhí sí an-an-suimiúil. Agus bhí bhí an tríú duine a bhí anseo, bhí Amanda agus Jonathan anseo. Agus cén cé mhéad daoine atá ag plé? Cad é seo? An CIA? Tá siad ag féachaint ar Obama! Cén seoladh? Cén seoladh? No, cén seoladh? Ó, no, scríobh do SMS. Ó, sorry. Duine amháin iomlán seachadta, duine eile ní ceart soiléir, an dá ann, duine amháin ceart, an eile. How do you settle it? Do it. Anton. Mo dara bhí mé ann mí seo caite bhí mar an Agus níl na briathra agam atá beagáinín foclóir liom fós ó am an Ardteist nuair a cleachtadh é. Bhí mé ann. Bhí mé ann. Áille. Bhí mé ann. Yeah, yeah, yeah. Mhúin sé gach rud. No, yeah. Ní Delamere an fear grinn. An bhfuil No, tú gearr. Ceann mór. Bhí sé Republic of Telly agus an panel agus Bhí sé ann mar léiritheoir. Bíonn sé sa amharclann ó am go ham, I mean, Cúrsa, ní cúrsa béal dorais ach bhí mé i scoil leis agus le nuair bhí mé óg bhí mé an-chairdiúil ag imirt peile le chéile agus dul timpeall ag Oíche Shamhna. Fadó fadó. Oh yeah yeah yeah. Red. Yeah yeah. Ren. Ren boy. Yeah. Oh yeah yeah. Sin comhrá. Muide ann. Tá Ó seo, sin Máire, suí síos. Ó táimid ann. Tá áit i Meiriceá agus That's one of beag. Agus cé mhéad de grúpa Brian abair linn cé mhéad de grúpa a bhfuil tusa le feiceáil ansin? Sin mo lámh ach. Tá sé beagáinín níos moille. Ach seans go sin an. Tá do lámh ann. Yeah. Ó, ná déan sin, bíonn ar an teilifís. Sa gcamán. I cool the kid out. Cosúil le Big Brother. Ba cheart dúinn Tá seomra ba daor. cheart dúinn cathaoireacha ceolmhara a sheinnt agus bogadh timpeall. Ó sea! Sea! Cuir an nasc thuas inniu ar an An raibh sé caint Gaeilge nuair a bhí tú 10 mbliana d'aois freisin? Dúirt sé, thuig muid go raibh nach nach raibh mar Ach ar an bhfíseán beag sin a bhí sé. Go mbeidh inse. Thomas Tipperton. Hanna Lanraig. Chuala mé Is as. Bhí sé go han-mhaith. Oh yeah, oh yeah, os comhair a lán daoine. An ceamara bhí breathnú breathnú ar na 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 bronna just a bheith mé bheith Thank you. Thank the sponsor. Thank you. Is léir go raibh sé ó bhí sé an-bheag go raibh sé thar an chuid. Tá sé cinnte go raibh ar aon Ó, sorry, ní bheadh mórán Gaeilge ach cúpla líne sin. Oh yeah. I mean like both like chicken tíre ó Joe Hanlon, you know. Agus thosaigh na cinnte a dheartháir, oh no, cén duine atá sé ag canadh The West Awake nuair a fuair siad an Joe, Yeah, bhí sé go hiontach. Seosamh Mac Donncha. Yeah. Yeah, bhí sé go hiontach. Ar an snus sin, no. Joe Connolly, Yeah, bhí Joe Connolly mar mar captaen. Yeah, yeah. Mac Donncha. I don't know. Bhí Joe agus John anseo. Bhí Joe agus John anseo ag ól an sean-nós damhsa ar feadh tamaill. An raibh tusa ag dul No. Yeah. Bhí come on, yeah. Tá m'uncail Bhí Joe cairde le Seosamh Mac Donncha. Bhí Joe agus John Connolly anseo ag ól an sean-nós damhsa ar feadh tamaill. Yeah, níor lean siad leis na anseo. Oh no, rinne rinne Joe rinne Joe é rinne mór den Lions Club mar rinne sin. Is fearr Thug sé taispeántas Bhuail mé leis i Dún na Bhilís ag leabhar. Chuir camógaíocht linn an-bhean. Nuair a chaill siad. Dia dhuit. Tá muid ag éisteacht. Tá ceoltaí teastáil uainn. Baineann sé i gceist. Abair. Bhfuil tú ag caint linne anseo i nGaillimh? Nó an ar an bhfón atá tú le duine éigin eile? Tá sin duine éigin ag éisteacht liom. B'fhéidir. Ní gearrtar. Tá muid anseo i nGaillimh ag éisteacht leat. Ó sea, tá an cruach. Ó, ach leat déanta go fada seo. Gach rud ag titim síos. Tá, tá, is féidir dul isteach anseo. Ceann eile an ea? Nó b'fhéidir, an sin an ceann ceart? Tá sé ar an taobh seo. A dúirt tú dhom an, bhfuil sé bhfuil sé sách fada mar is Tá féidir. sé, tá, tá. Tá an torann uilig múchta ar an. Is féidir liom é a phlugáil isteach anseo má tá sé níos sábháilte. No? Ok. Agus bhí tusa in ann mise a chloisteáil ar an rud is gach rud, yeah? Hello Sean. Yeah, mar just ba mhaith liom go mbeadh gach rud i gceart. So tá mo uimhir Tá Peadar what? Oh, gee, which Fág mé rudaí mar ba mhaith liom dul agus giota beag. Tá sí as Béarla. Bhíos i mo chónaí i Afraic, i Kenya agus Sudan, South Sudan. Ag obair le Goal. Bhí mé mar volunteer ar feadh bliain agus ag ansin 3 bliana dhéag sin. Difriúil. John O'Shea. Ní ó Ciarraí é. Sé cineál nó b'fhéidir gur bainisteoir bainc é a athair so bhí sé i gContae Mhaigh Eo agus b'fhéidir i Luimneach agus so actually mar chuir mé ceist air oíche amháin cad as duit? Gan dabht, yeah. Bleá Cliath freisin. Ach ní as Ciarraí é is dóigh. Lasmuigh den taobh. Bhí an-chomhrá san ollscoil, Yes, yeah. Ó tá tá mar sin tá mé i gcónaí i Rinn Mhór agus Tá tú i Rinn Tom Tom Fuchsia Drive. Ó tá fhios agam tá i Melrose Park. Ok ok yeah yeah. Agus nuair a théann tú síos go dtí an an trá an sruthán tá tá feirm thíos ansin freisin agus you know na páirceanna agus yeah it's yeah thíos an tuath yeah yeah. Siopa i Bryan Hill agus ansin an Urban agus nuair a bhí mé faoin tuath. Tá sé ag glacadh agam. Sin é? Bhfeiceann tú? Ah yeah, no, yeah, yeah. Tá tá yeah, tá tá an camera múchta againn agus tá an fuaim múchta againn. Tá leis an saghas um, bhear um, ar bharr an an físeán. Yeah. Tá tá Comhrá atá ar siúl i nGaillimh Tá sé ró tá sé ró tá sé ró mall. Ah, is seo. Bogadh an ríomhaire. So, um, Earnán, um, ar ar mhínigh Breandán cad atá ar siúl againn? Tá tá curaíocht domhanda, world record, ag déanamh an comhrá is faide riamh Gaeilge. Thosaigh sé ar Dé Domhnach seo caite. So agus rachaidh sé, tá súil agam go rachaidh sé ar aghaidh go dtí an Domhnach seo chugainn. So tá grúpaí timpeall an domhain agus tá tá uair nó dhá uair ag gach grúpa. So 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 téann an comhrá ó ghrúpa go dtí grúpa eile, go dtí grúpa eile. So faoi láthair anois is líon le daoine atá i dteach tábhairne i nGaillimh ar an dála agus ag a ag a 10 a chlog tiocfaidh an an físeán chugainn the video agus beidh So an bhfuil do smidín ort? Use that gel An bean chéile. Is trua, táimid beagáinín dorcha sa chúinne seo. Ar feadh uair amháin. Beidh léine ag caint. Le chéile. Is dócha an scéal mór atá againn ná tá na fir sa nGaillimh sna tríochaidí an cluiche ceannais So so beidh an cluiche sin Yeah, yeah. So beidh an cluiche sin ar an naoú lá déag Deireadh Fómhair. Ar an Domhnach. Naoú lá, sin an Domhnach. So Paul, bhfuil tú go maith? An bhfuil tú go maith? Bhí mé Ó na prátaí. Bhí yeah, bhí aimsir deas agaibh. Is that nice weather? Bhí bhí Níl Bhí an t-ádh ag na feirmeoirí, the farmers are lucky. Fan go bhfeicfidh mé now, i gceann 3 seachtain beidh siad ag gearán arís. They'll be complaining again. National Film Championship. Oh, no. An square Ah, yeah. Bhí mé ag léamh faoi. Yeah. Ar mhaith leat dul go dtí an Ghaeltacht? Ar mhaith leat dul go dtí an Ghaeltacht? Would you like to go? Níl, tá sé ag obair anois. So, ag obair anois. Yeah. B'fhéidir an samhradh seo chugainn. Chuaigh mé go dtí an Ghaeltacht an samhradh seo caite just only bliain amháin seachtain amháin seachtain amháin i nGaoth Dobhair an teaghlach agus It's like bhí mé ag foghlaim Gaeilge agus Gaeilge damhsa. Céilí agus Do aon áit ina raibh sibh? Bhí mé ag foghlaim damhsa. Dúirt sé an-mhaith. Yeah. I'm ready for it. Oscaileán agus buidéal bainne agus an scoile. An raibh an raibh an Ghaeltacht? No. Dúirt sé ag snámh agus ag sciáil agus ag Captive audience. Piece of say is not here. It's it's saying experience. Oh no, I don't know. Somebody quirky, or clear, clear. No. Bhí mé sé bhí ní is gom gur tháinig mé ar ais raibh mé ná sásta leis. Ag smaoineamh faoi Scribhann dom sa sa Northern Down No, an soccer B'fhéidir 20 daltaí Iodáilis. Italian, Italian students, 20 Italian students. Yeah, no, Bhíomar amuigh ar oileán, so ní raibh ní raibh aon éilliú againn, we had no escape. Agus go raibh snámhóir maith I gceann 3 seachtain beidh na clog ag athrú Stop 10. So it's not that it's near. Sorry. Ar an bóthar. Ar an bóthar. Is it? Níl aon ábhar eile An work ethic. Sin nuair a tháinig na daoine gorma go dtí ar bhí orm ní raibh mar an ann Is okay cé ó Yeah, it's yeah. Haigh gach duine sa Ghaillimh, an féidir mé a chlos? Hi, go raibh míle maith agaibh. Táimid chun dul ar aghaidh go dtí Cumann Lúthchleas Gael Dún Garbhán anois i bhFine Gall. So go raibh míle maith agat Gaillimh. Ok, slán. Bhí sin iontach. Tá mé in éad libh. Am so má dhéanann tú logáil amach le do thoil. Slán. Agus táimid ag dul ar aghaidh anois go dtí Liam agus Cumann Lúthchleas Gael i bhFine Gall. Dia daoibh, a chairde! An féidir libh mé a chlos? Ó, cá So bhí Cumann Lúthchleas Gael Fine Gall ann, but tá siad imithe anois. An bhfuil tú ag éisteacht Ó. Liam, an féidir leat mé a chlos? Cloisim thú, Sinéad. Yeah, so is féidir liom sibhse a chlos ach ní féidir liom sibh a fheiscint go fóill. Oh yeah, sin sibh. Okay, feicim sibh. Hi! Bhfuil sé ceart go leor? Hi, conas tá sibh? So tá sibh beo ar an aer anois, go n-éirí libh. An gcloiseann tú muid? Is féidir, yeah, is féidir liom sibh a chlos. An gcloiseann tú mé? Tá tú ann? Yeah, yeah, agus tá sibh, tá, is féidir liom sibh a fheiscint agus a chlos, so lean oraibh anois. Ok, go raibh maith agat Sinéad. Slán go tamall. Ok, agus táim just chun mo cheann a mhúchadh, go mbeidh sibh in ann mé a fheiscint. Ok. Níl, níl cinnte. Bhí sé, yeah, bhí sé. Well, ceapaim, ceapaim go bhfuil muid, you know, ó fón ag éinne, is féidir linn, no, ní féidir liom é a dhéanamh ar fón. An féidir leat dul go dtí an suíomh idirlín www.snag.ie, S-N-A-G. Níl sí go. Níl cinnte, níl cinnte. B'fhéidir go bhfuil sé. Tá sé ann. Snag.ie. Sinéad? Níl an Vodafone, níl Vodafone go maith. Níl an Vodafone go maith anseo. Roghnaíonn, yeah, roghnaíonn sé. Tá sé ann. Turn on é dó. So cén time beidh tú amuigh? Timpeall san aer Níl, I don't work for Níl, yeah, so beidh mé ag feabhsú an CT Not CT, but X-ray. Ag obair le Yeah. Gearmáin. Ó, an mbíonn tú sa Ghearmáin go minic? Germany? Yeah. Cé mhéad? Cé mhéad? Well, also UK. Beidh mé Aon áit. In áit. In áit in Éirinn, in ospidéal in Éirinn, beidh mé i gCorcaigh inniu agus i Letterkenny amárach agus maybe i Roghnaíonn sé Only X-ray. Harry Bog. An maith leat é? An maith leat é? Deirtear is maith liom taisteal. Definitely is maith liom taisteal. Bhí in America I'm sorry. Yeah. Yeah. So she she will let. Yeah. Ba mhaith le m'iníon bheith ag staidéar. Bheith ag staidéar in Yeah. Seachtain na Gaeilge, is it? Yeah. It's New York agus Washington agus New Jersey agus agus an East Coast yeah. Agus i gach siopa Yeah. in South Africa. An bhfuil sé fós an bhfuil na éadaí agus mar sin an bhfuil siad saor you know, an bhfuil siad cheap? What's it like? Something. Yeah, giota beag. Yeah, giota beag cheap. Yeah. In Yeah. Yeah, yeah. Oh, Tom. Yeah. Sin an chéad uair first time my kids first time my kids Céad uair, yeah. Céad uair Bhí mo pháistí. Sin taithí deas dóibh, yeah. Ní fheicim An raibh sé níos fearr Best holiday. An saoire is fearr. So, bhí tú ag rá Okay. So, Okay. I'll probably hide the gach duine. Leave on down. Yeah. So Tom, Tommy, Tommy's ag obair, Tommy ag réileadh podcasting. Finnig den éon ort. Super duper on. Yeah, tá saghas time today beag ann. Ag waving. Níos níos moille. Bhí mé suas san NCT. Drochscéal istigh san gharáiste ar Dé Luain, 500 agus a deich Luain. Great distance. Is ceapaim ceapaim now tá tá sean-ghluaisteán ag ag mo bhean chéile agus Tá sean gluaisteán ag na gach bliain téimid tríd an NCT an NCT. De ghnáth teipeann sé ach faigheann tú an liosta cad atá mícheart leis. So ansin is féidir leat gach rud a dhéanamh. Service ann dúinn. Tá sé tábhachtach Bhí mé ag caint le Daniel nuair a bhí mé ann, you know, daoine ó Átha Cliath agus an Nuair a chuaigh mé isteach bhí fear tacsaí ann agus nuair a tháinig sí go dtí an setup dúirt an cailín a bhí ann Cad is ainm duit? Agus dúirt sé Tá gluaisteán réasúnta nua agus Tá as seo amach beidh tú ag gach bliain. €55. Níl ach níl ach cáin breise sin. Agus tá siad anois ag caint go na Gardaí you know féachaint air go dtí seo tá ag siad Sure. Yeah, that's Níl an NCT No, níl. Ceart you know, like go dtí an garáiste service a fháil, you know. Yeah, no, don don sábháil. Yeah. Safety. Sin tax eile mar an uisce. Tá lán cainte anois agus trioblóid leis an water leaks. Bhí mé síos in óstán cúpla mí bhí cairde atá agam bhí sé 7 bliain 72 bliain 72 bliain d'aois agus bhí daoine ann tá sé cosúil leis an phoist caint Agus dúirt duine amháin, Á, sure, an na daoine sin, na experts a bhí ann, 500,000 a bhí ann, duine leis na experts agus dúirt duine eile, Ó, no, bíonn seo chugainn, b'fhéidir, duine amháin, 7,000, 7,000, an aíocht caithfidh tú a chur leis an 7,000 nonsense Seafóideach. Féach seo. An duine is dathúla sa ghrúpa agus tá a dhroim don camera. An duine is dathúla, the previous person, agus tá a dhroim os comhair an camera. Ceap tú, ceap tú. That's a wrong over there. Point on. Something in it. George Clooney's not. Yeah, that's. That's Danny. Back to Yeah, it's new. Fear taxi, taxi. Tiománaí taxi.